มาสวัสดีครับวันนี้มาลองอ่านแบชไปด้วยกันนะรอบด้านบดีอีกรอบครับทำไมกล้องเราจิเทคมันไม่ค่อยจับผมมีปัญหากับการจับภาพหน้าจอมากเลยรอสักครู่นะขอแก้ไขตอนนี้ทุกท่านควรจะเห็นทั้งผมทั้งหน้าเขาดาวนะครับถ้าใครไม่เห็นบอกนะโอเคปกตินะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วด้วยครับน่าจะได้สัก2 รอบนะเวลน้อยไปนิดหนึ่งลืมเปิดไมค์เปล่าไม่ใช่ไหม
วัสดีครับกดสับไว้แล้วอธิบายดีละเอียดมีตัวอย่างขอบคุณมากพี่กรอบมากครับผมอยู่กันไปนานๆนะเจอกันครั้งแรกในสตรีมนะครับมีคำถามอะไรถามก็ไม่ได้ตลอดนะหรือว่ามีฟีดแบ็กอะไรก็บอกเข้ามาในนี้ได้เลยขอบคุณมากคุณโอนิมีทุบแรงไปช่วงไหนช่วงที่ได้แอสเปกทุบแล้วมีช็อคเวฟครับยิ่งได้เร็วยิ่งแรงเร็วตอนนี้นอกจากจะแรงแล้วมันแคบด้วยใช่ไหมพอได้แอสเปกนั้นปุ๊บดาเมจเราจะไกลมากแล้วแรงขึ้นเยอะเลยครับคุณมิราเคิลข่าวมากี่โมงเวลาด้านบนเลยครับนับถอยหลังพอเวลาเหลือศูนย์ปุ๊บทางวิสาจะเริ่มสตรีมแล้วเดี๋ยวเราจะแปลข่าวไปพร้อมๆกันเลยครับจริงๆเหมือนจะเป็นตี 1แต่เหมือนว่าวิสาจะเริ่มเร็วกว่ากำหนดครึ่งชั่วโมงนะครับเวลาไม่ขึ้นอ่ะขอบคุณมากเดี๋ยวผมแก้ให้ก็ว่าอยู่นะครับสักครู่นะคริสเตอร์เล่นไปก่อนนะผมแก้เวลาแป๊บตอนนี้ควรจะขึ้นทั้งเวลาทั้งกล้องนะครับคุณรับดาผมฝากเช็คหน่อยซีซั่น 1ว่าจะเล่นในโครสายซัมมอนถ้าได้ลองเล่นแวะทำคลิปหน่อยนะตอนนี้เล่นสายหนีทุกมันง่ายเกินมันซิมเปิลเกินโอเคได้มีโอกาสได้ทำแน่นอนครับตอนนี้ในโคร100แล้วเนาะสิ่งที่ขวางผมระหว่างในโครสายซัมมอนกับการอัดคลิปอยู่เป็นของบางชิ้นเท่านั้นนะกำลังทยอยหาอยู่นะครับแต่หมีเหลือบิวเดียวไม่ใช่หมีนะครับย่างเหรอตอนนี้ก็ย่างเหรอสิ่งที่ขวางผมอยู่เป็นของเอ๊ะทำไมไม่ขึ้นวะทำไมในจอผมมันขึ้นแป๊บหนึ่งนะสักครู่นะเดี๋ยวตายไม่หลับไม่นอนเลยพักผ่อนแล้วก่อนจะมานะพักไปแล้วตอนนี้คือขึ้นอย่างเดียวถูกปะโอเคงั้นผมปิดโลจิเทคก็ได้เปิดเป็นแคมมาแล้วกันตอนนี้เวลาควรจะขึ้นถูกไหมโอเคน่าจะขึ้นทั้งสองอย่างนะถ้าอะไรยังไม่ขึ้นบอกผมนะถ้าหมีทุกเบื่อนะลองรีเป็นหมาป่าพายุหมาป่าสายฟ้ารอไหมก่อนซีซั่น 1เข้าก่อนเราจะได้ข่าวอันนี้หรือว่าถ้ารอได้ก็จัดไป Libero 49โอเคอันนี้เขาไลฟ์ที่ไหน Twitch ของบริษัทเลยครับเข้าไป Twitch ของ Diablo หรือ Twitch ของบริษัทนี่แหละสักอันหนึ่งจะเห็นหน้าเดียวกับที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เลยคูลดาวน์เต็ม
ลีก็ได้นะครับคุณลิสเตอร์ลีก็ได้ไหนๆก็ได้ไหนละผมว่าเราคงได้เล่นอีกไม่นานสตรีมน่าจะขึ้นละคิดว่า Battle Pass สภาพ10 USD ครับเวอร์ชันเบสิกแบบไม่เร่ง EXP นะ10 USD คุณมาร์คก็ประมาณ350-400 บาทต่อ3เดือนก็ตกเดือนละ150 บาทไปสวัสดีทุกคนทั้งทาง Twitch แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับปกติเราไม่ค่อยได้เจอกันดึกๆแบบนี้เนอะวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับมาดูข่าวซีซั่น1ไปด้วยกันครับ แตกเป็นเม็ดฝนเลยนะครับสนุกจริงๆนะครับวิวนี้พูดเล่นนะผมยังยืนยันว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นโลกนะมันผมอาจจะเลือกสายที่ไม่เหมาะกับผมเลยนะผมรู้สึกว่ามันเคลียร์ไม่สะอาดเลยนะเราเริ่มกี่โมงเวลาไม่ขึ้นอีกแล้วเหรออีก11 นาที45 วิครับเดี๋ยวเริ่มสตรีมของพิศาจจะเริ่มพร้อมเวลาด้านบนเลยครับขออภัยด้วยนะที่ผมไม่ได้แจ้งนะครับขึ้นแล้วเนาะโอเคตอนแรกๆมันไม่ขึ้นผมขออภัยด้วย Lightning Storm ดูอิดหมาป่าสายฟ้าทำไมผมอันติแล้วมันไม่มีสกิลสายฟ้าให้กดตั้งยังไงอันติแล้วไม่มีสกิลสายฟ้าให้กดแปลว่าคุณโอมี่โอเมก้าข้ามขั้นชุดไปครับไปฟังหน้าเครื่องแต่งกายดีๆนะคุณโอมี่ยังไม่มีหมวกคุณลิสเตอร์แท็กไอเทมเพสรอมาให้ผมในแชทหน่อยได้ปะเดี๋ยวผมเปิดให้เขาดูหน่อยตัวเกมตอนนี้คอสกิลกับทีเมทสกิลค่อนข้างฟิกน่าจะมีของเซตเหมือนสามในอนาคตน่าจะมีเข้ามาครับทั้งของเซตเหมือนภาค3รูนเวิร์ดภาค2เซตได้ไหมหรือมันแชร์เทมเพสรอไม่ได้ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรหมวกคุณโอมี่ต้องไปดูหมวกครับบากับโลกใน PVP ใครเก่งกว่าอืมถ้าบาได้เปิดก่อนบาเก่งกว่าครับบาวันช็อตในทุกคลาสครับแต่ถ้าโลกได้เปิดก่อนแล้วซีรัวๆใช้ฮิตแอนด์ลันยิงหนีไปเรื่อยๆบาก็สู้ไม่ได้ครับเขาตามไม่ทันโลกบิวสแต็กนะบิวซีเข้ามากดที่ Twitch มันยังไม่มีนับถอยหลังนะมันนับถอยหลังทีม
เดือนที่แล้วป่ะอันนี้อ้าวเหรอน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละงั้นผมต้องย้อนไปอีกตอนนี้กี่โมงอะ38 38 นาทีเอาใหม่เอาครึ่งชั่วโมงใหม่ผมต้องขออภัยด้วยสรุปบัฟเฟอร์วินลงได้ถึงเทียร์ไหนครับไม่ได้อยู่ดูวันนั้น79 77ประมาณเนี้ยครับแต่ของผมไม่ดีนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไปได้ไกลกว่านั้นอ่าคุณโอมมี่โอเมก้านะครับลิงก์ที่อยู่ในแชทตอนนี้เลยนะลิงก์บิวนะครับดูหมวกดีๆถ้าไม่มีหมวกเนี่ยเวลาเรากดสกิลแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่นับเป็นสกิลหมาผมได้เทเลมิตี้อีกแล้วมั้งนะขอบคุณคุณต้าคุงมากที่บอกผมดูผิดอันเพราะมันบอกมันเริ่มตี 1มันน่าจะตี 1ละวิธีดอกหมวกเทมเพรสรอดีที่สุดคือเล่นสายอื่นเพราะว่ากันมันควรตีแล้วนั่นไม่ถึงสูงมีผลกับของดอกไหมมีครับผมเช่น100 กับ 50เหมือนค่าเมจิกไฟซึ่งไม่มีในสแตทตัวละครของเกมนี้เนี่ยรันสูงมันจะสูงกว่าครับเพราะฉะนั้นโอกาสดรอปของดีๆของ iPower สูงมันเยอะกว่าแต่มันต่างกันไม่มากนะเยอะกว่าไม่มากจนเป็นนัยสำคัญนะครับมากกว่าในทางสถิติว่ามันสูงกว่าแต่ถ้าใช้เวลาลงชั้น100สมมุตินะครึ่งชั่วโมงชั้น50 3 นาทีอย่างเงี้ยลงชั้น50 10 รอบโอกาสได้ของที่อยากได้ดีกว่านะตอนนี้นะเมจิกไฟมันยังไม่ใช่ตัวแปรที่สูงขนาดนั้นคุณเคนเอ็มซีสวัสดีครับมารอฟังขวาบนครับขวาบนบาบิวไหนถึงไหนแมน100บ้างจริงๆเหมือนทั้งโฮท่าทั้งเวอร์วินถึงหมดนะครับถ้าของดีว่างไหมเอาลบไปด้วยเข้าปาร์ตี้มาเลยถ้าเคยอยู่ปาร์ตี้กับผมแล้วเห็นปาร์ตี้ในแชทว่างเห็นปาร์ตี้ในสตรีมว่างถามปุ๊บเข้าได้เลยครับถามก่อนเนาะเพื่อความชัวร์บางทีผมไม่อยากลงคนเยอะเพราะว่ากำลังเทสบิลอยู่แต่ว่าโลกมันโอเคแล้วครับผมไม่เคยปิดปาร์ตี้อยู่แล้วนะกดจอยได้ตลอดเดทมีข่าวจะเพิ่มหินใหม่เข้ามาจริงไหมผมได้ยินมาเหมือนกันครับยังไม่คอนเฟิร์มนะยังไม่คอนเฟิร์มอาจจะหมายถึงจริงแต่ผมยังบอกไม่ได้ก็ได้หรือว่าจริงแต่ผมยังไม่รู้ก็ได้เหมือนกันสายนี้เรียกว่าอะไรสายนี้เรียกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเรียกมันว่าบิวเอลซ่าครับผมคิดขึ้นมา
คิดขึ้นมาอ่ะผมลืมโอนหัวให้ใช่ไหมเนี่ยหรือถูกแล้วเดี๋ยวผมเอาซอไปเวลปาร์ตี้ผมตั้งหมดแล้วนะครับดึกๆคนมันน้อยนะถ้าเป็นไลฟ์สตรีมกลางวันอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าต้องช่วยกันเวลปาร์ตี้แต่ว่าดึกๆนี้คนมันไม่เยอะนะครับตามสะดวกเลยแต่เฉพาะเวลาผมสตรีมนะเวลาผมออฟไลน์ยังไงรบกวนอย่ากดจอยตี้มานะครับบางทีมันมีคนอื่นอยู่แล้วผมเปิดอัตโนมัติเดี๋ยวจะเข้าใจว่าผมรับเข้าแล้วเต็มบางทีตี้มันเต็มนะก็สตรีมนี่ตามสะดวกเลยครับนอกจากผมจะบอกว่าขอเข้าตี้ผมนะผมดีแล้วไม่สตรีมไม่ยุ่งนะเวลาส่วนตัวขอบคุณมากครับใจผมก่อนรีไม่ได้รีแล้วผมรีแล้วคุณลิสเตอร์จอยผมได้เลยจบรอบนี้กลับนะครับ สวัสดีครับโอท่าของแม็กโดหรือล็อบเดียวกันอืมผมว่าถ้าจะทำบิวตามล็อบต้องดูเขาอธิบายบิวให้ดีนะครับ ของแม็กโดดูจะพื้นฐานกว่านะครับ เข้าถึงง่ายกว่า แต่ถ้าดูล็อบอยู่แล้วทำตามล็อบได้ครับผมเห็นส่วนตัวนะเราฟังแล้วซีซั่นตื่นเต้นนอนไม่หลับคุณไอซ์สวัสดีอีกรอบเอาไปทำงานไหวก็พอทำไมจริงไม่เข้าเลยวะอย่างยิ่งไม่เข้าเลยครับมีอะไรเปลี่ยนไปได้ไหมหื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 มโอเค ทุกคนคราวนี้นาฬิกาจริงละ นาฬิกาก่อนหน้านี้ของปลอมนะครับ เอาไว้หลอกคนดู อันนี้นาฬิกาจริง ขอไปพูดกันตรงๆเลยนะขอบคุณครับ มารอดูไลฟ์ด้วยนะ ปกติดูย้อนหลังขอบคุณมากเลยครับ คุณฮอลกราสโกนะครับเหมือนบิวเพนเหมาะกับทางแคบๆห้องเล็กๆนะมอนกระจายเคลียร์ยากใช่เราต้องดูว่าบิวแต่ละบิวออกแบบมาเพื่อทำอะไรนะโลก
บิวนี้นะครับอันนี้ผมต้องบอกว่าผมได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ผมตายรัวๆเนี่ยครับตายแบบรัวมากอะเพราะว่าผมเล่นปกติ3บิวก่อนหน้านี้มี Fortify ทั้งหมดนะแล้วผมชอบเล่นตัวละครที่ทนได้นิดหน่อยพอผมมาเล่นโลมเนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยความที่สกิลเพลย์ผมไม่ดีแล้วแหละสเต็ปผมไม่ดี ผมตายบ่อยมากผมเลยอยากหาบิวสักบิวที่เล่นโลกแล้วผมจะไม่เกรงมากสบายใจกับการเล่นและตายน้อยได้นะครับมันเลยออกมาเป็นรูปแบบนี้นะใช้การซีแก้ปัญหานะครับนะทั้งรองเท้าแล้วก็แอสเปกต่างๆแล้วก็อิมบูเมนต์ของโลกนะครับอย่างจะเห็นได้ว่าผมเลือกอิมบูเมนต์ที่เบาที่สุดใน3อันนะครับก็คือ Poison Shadow แล้วก็โคส่วนตัวผมคิดว่าโคเบาที่สุดนะครับแต่ผมเลือกใช้เป็นโคเพราะว่าการซีศัตรูก็เหมือนการไม่รับดาเมจที่ศัตรูตัวนั้นจะทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นแอสเปกในการทำดาเมจเราก็จะไปทางที่ศัตรูติดซีแล้วเพราะฉะนั้นเวลาสู้กับบอสเนี่ยดาเมจมันจะต่ำมากนะจนกว่าบอสจะติดสแต็กเกอร์เราจะแทบไม่มีดาเมจเลยวิธีให้สแต็กดีขึ้นนะครับคือเอาหน้าเข้าไปแนบนะซึ่งอาจจะดูไม่เหมาะกับบิวธนูใช่ไหมครับแบบเอ้ยเราบิวธนูทำไมเราเอาหน้าเข้าไปแนบบิวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเป็นบิวตีไก่บิวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเป็นบิวตีไก่แต่ว่าพอศัตรูติดสแต็กแล้วดาเมจดีขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับนี่คือวิธีเล่นบิวนี้เนาะเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับทุกคนไม่ได้เหมาะกับทุกคนแน่นอนนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างเหมาะกับผมกับนั้นแป๊บนึงนะครับโลกเราใกล้จะเข้ามาสู่ทางจุดจบเลเวล100แล้วนะครับเราจะได้เริ่มคลาสสุดท้าย Sorcerer แล้วก็ปิดบทสรุปซีซั่น0นะครับกับบิวไกด์ต่างๆที่ผมพอจะทำได้ก่อนที่เกมจะเริ่มจริงๆในซีซั่น1ซึ่งเราจะรู้กันแล้วว่ามันจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะควิด Max Life ควิดเ e ลมิตี้52% Movement เกราะ Improvement Cooldown อยากได้แรง Improvement มากกว่าเห็นทั่วไปเขาเล่น Dash Shadow Step เลยโดดไปโดดมามึนหัวหน่อยเป็นผมเองด้วยแหละที่รู้สึกว่าตัวเองใช้ Dash ไม่ค่อยคุ้มส่วนตัวนะระหว่างรอเวลรีวิวกับรอไลฟ์สตรีมผมรู้สึกว่าผมใช้ Dash ไม่ค่อยคุ้มก็เลยคิดว่าถ้ามีเราไม่ได้ใช้ไม่มีเลยก็น่าจะไม่ต่างกันผมว่าหนึ่งในบิวที่ดีที่สุดที่เราจะเล่นได้คือบิวที่มันเข้ากับเราเนาะแล้วก็ไม่มีบิวไหนจะเข้ากับผมได้มากกว่าบิวที่ผมนั่งดูว่าอยากได้อะไรบ้างเองละแน่นอนนี่ไม่ใช่บิวโลกที่ดีที่สุดในเกมไม่ใกล้เคียงเลยด้วยนะครับแต่ว่าเป็นบิวที่ผมเล่นแล้วสบายค่อนข้างสบายหัวนะครับไม่ต้องคิดว่าแบบสเต็ปของบิวคืออะไรเพราะว่ามันมีแค่นี้แหละแล้วก็บิวยังพัฒนาได้อีกขั้นใหญ่ๆนะก่อนที่จะไปถึงปลายบิวเพราะฉะนั้นดาเมจที่เห็นเพิ่มได้อีกความถึกเพิ่มได้อีกโดยรวมดูดี Crit Slow Injure Armor ไม่ค่อย
ถามหน่อยครับผมเล่นหมีใส่ทุกพื้นรู้สึกเล่นแล้วรำคาญสปิริตหมดตลอดวิธีแก้ไหมคนอื่นเป็นผมเป็นวิธีเล่นหมีเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับวิธีเล่นโลคอมโบนะคือเราทุบรัวๆด้วยสกิลขวาไม่ได้นะเราต้องสลับไปใช้สกิลซ้ายด้วยผมอยากให้คุณทีลองประเมินการรีเจเนเรตสปิริตของตัวเองว่าต้องกดซ้ายกี่ครั้งต่อการกดขวา1 ครั้งสำหรับผมเนี่ยมันอยู่ที่2เพราะฉะนั้นเวลาผมเล่นผมจะเป็นซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายแล้วสปิริตผมพอตลอดแต่ถ้าช่วงแรกของยังไม่ดีอาจจะต้องซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแบบนี้ลองดูบิวโลก็ใช้แต่ชาโดว์ไปแล้ววิ่งเร็วจากดาร์กชารู้สึกว่าโลกหยิบสกิลอะไรที่เราชอบมาผสมกันได้ไม่แย่ใช่ผมว่าความสนุกของโลกอยู่ตรงนี้ด้วยนะอยู่ตรงที่ดูเราเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตตัวเองมากกว่าหลายๆบิวที่หรือหลายๆคลาสที่ผมเคยเล่นมานะแล้วคุณทีลองเอาวิธีสลับตีไปลองใช้ดูนะครับว่าเป็น ถ้าโลกมีโอพีธนูสักสายน่าจะดี ผมว่าธนูน่าจะได้รับการบัฟอย่างต่อเนื่องไปในแพทต่อๆไปเนาะแล้วก็น่าจะเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆพาสซีฟโลกมันรีคูลดาวน์อันติด้วยเร็วใช่ครับ เห็นได้ว่าผมวางทุกม็อบที่ผมสู้เนี่ยผมแทบจะวางเรดแทรปได้ตลอดเลยเนาะเป็นคลาสที่อันติกลับมาเร็วสุดละเท่าที่เคยเล่นมาตอนนี้ดูอีทอร์นาโดหรือบูวากอะไรเดียวกันบูวากครับเพราะมันบัฟมันแรงกว่าในชั้นที่สูงในแมชชั้นที่สูงยิ่งมอนสเตอร์ยิ่งเก่งบูวากยิ่งเก่งสเกลดีมากครับผมพยายามหาแอสเปกอัมบอที่แหวนผมว่ามันดรอปเลนต่างกันแอสเปกอื่นมากๆเล่นมานับดังขอบได้เลยดวงสวยแน่ผมเพิ่งได้อัมบอวันนี้ก่อนสตรีมตอนกลางวันจบตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเพราะว่าจะสลับกับอีกแอสเปกหนึ่งแล้วยังหาสำรองไม่ได้แต่หายากมากครับอัมบอเป็นอัมบรัสนะครับเป็นแอสเปกสุดท้ายที่ผมได้ของโลกเพิ่งได้เหมือนกันไม่เต็มด้วย52%ไม่เคยได้สักครั้งเพิ่งได้เลยปัญหาตอนนี้คือรู้สึกว่าคริสชั่นผมยังต่ำไปหน่อยเห็นหลายๆครั้งเวลาตีบอสมันไม่เคลียร์จริงๆมันควรจะตายไปในคอมโบเดียวตอนมันติดสแต็กแล้วนะแต่มันยาวมาเป็น 2-3 ครั้งเพราะว่าไม่ได้ข้อใช้ผมต่ำแล้วมันชอบไม่คลีฮิตที่เป็นเพนช็อตด้วยไม่เข้าใจว่าทำไมเดี๋ยวผมชุบเร็วกว่าอย่าเกิดนะอ้าวเกิดแล้วผมได้มา4ตอนเวลาอย่างเงี้ยไม่เป็นเอาไปใส่ไปแหวนก่อนผมจะปวดได้58กับ56แต่ของผมคิดจะเล่นลาปิดเพิ่งมา2อันเต็ม4-5มันมา3 8ลาปิดผมมีเวลเต็ม
แต่ผมไม่ได้เล่นอารมณ์เหมือนเกมรู้เนาะยังเล่นไม่ถึงร้อยเลยคุณม้าบอกไม่ทันนะตั้งแต่เล่นมารู้สึกว่าชีพไหนเล่นชิลสุดคุณซาโตชิชิลสุดคงเป็นเนโครอะครับสนุกสุดผมคิดว่าคือดูอิ t ล็อบคือใครพูดถึงกันเยอะล็อบเป็นผู้เล่นเดียโบ3เก่าที่เป็น NPC ไม่ใช่เป็น NPC เป็นสตรีมเมอร์กลุ่มแรกนะครับที่ได้เล่นเกมเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ชื่อดังที่ได้เล่นเกมอะเนาะแล้วน่าจะเป็นคนที่เล่นบาบาเลียนไปไกลที่สุดนะครับในตอนที่ทดลองนะซึ่งทำให้ตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดจริงเนี่ยคนใช้ข้อมูลเขาเป็นเบสเยอะมากนะครับเพราะเขามีประสบการณ์สูงนั่นน่าจะเป็นคำอธิบายร็อกที่ดีที่ผมให้ได้นะครับขออภัยด้วยนะแชททวิชกับแชทยูทูบมันขึ้นแยกกันนะมันจะตอบบางอันช้าหน่อยต้องขออภัยเล่นโลกแต่เปิดวันที่2นี่ถึงวันนี้8-9อะไรคือว่า94ไม่ผมมีปาร์ตี้ไงนะครับมันก็เลยเร็วแล้วก็เวลาเล่นต่อวันเราไม่เท่ากันนะไม่ต้องกังวลเวลาใครเวลเยอะกว่าเราจริงๆเวลาเขาเยอะกว่าแค่นั้นแหละเราเล่นตามเพจเราครับอย่าไปกังวลโอนหัวลืมเย็นวันนี้พี่มาฆ่าผมขออภัยครับทำไมเสียงมันเงียบไปมาแล้วเหรอยังใช่ไหมเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเราอาจจะ100ก็ไม่ใช่ป่ะ100เราอาจจะ95ก่อนสตรีมเริ่มก็ได้นะเหมือนมันรู้อ่ะผมวางเดสจับไว้ตรงนั้นมันเดินหลบมาตรงนี้อ๋อมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้โอเคมันไม่รู้สบายใจแล้ว
ไม่อภัยไม่เป็นไรครับถือว่าผมได้ขอโทษแล้วกันผมทำดีที่สุดแล้วครับมีคนไม่ออกตีพี่วะ11 นาทีเฮ้ยทันอยู่เนี่ยสวัสดีทุกคนใน Twitch และ YouTube อีกรอบนึงนะครับเราใกล้จะรู้ละซีซั่นเริ่มเมื่อไหร่ซีซั่นคืออะไร ซีซั่นราคาเท่าไหร่หลายคนสงสัยนะครับวันนี้เราจะได้คำตอบของทุกคำถามซีซั่นสนุกไหมนะครับซีซั่นมีไว้ทำไมแต่เล่นนะแต่ซีซั่นเริ่มวันไหนเนี่ยนี่น่าจะรู้ไม่รู้มันเอาD4อิ่มก่อนท้อนะบังคับให้คนดูอย่างเงี้ยเหรอโอ้มีเกาะอย่างนี้ก็แย่เลยแล้วดูดเลือดด้วย1 ซีซั่นคิดว่ากี่เดือน3ตื่นเต้นเคลียร์ลีกพักกำลังดีไหม3 เดือนตื่นเต้นอาจจะยังไม่ต้องเล่นก็ได้นะแค่ตื่นเต้นก่อนนะครับอาจจะเล่นเกมอื่นอยู่แต่กำลังหาข้อมูลกำลังตัดสินใจว่าจะเล่นบิวอะไรเคลียร์ลีกเดือนที่2เดือนที่3พักนั่นคือมุมมองผมต่อเกม ARPG ซีซั่นที่ดีมันควรจะ4 เดือนจะดูนานไปหน่อยดูรอลีกต่อไปนานไปหน่อยตื่นเต้นนอนรอซีซั่นใหม่แล้วก็ตื่นเต้นใหม่โอเคแบบนั้นก็ได้สวัสดีครับแปลให้ฟังไหมคุณเฟียฮิสแปลให้ฟังแน่นอนครับถ้าผมแปลออกนะผมอยากถามคนดูว่าอยากเอาแบบไหนอยากฟังเสียงเต็มจบแล้วค่อยคุยกันทีเดียวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแปลกันเองแล้วสรุปจากผมอีกทีนึงหรือแปลรีแอคไปพร้อมๆกับที่ฟังเลยเราจะได้ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับแพทช์อยากดูแบบไหนกันแล้วแต่คนดูไฮไลท์เบรดเซคอนมีไหมครับทำไมผมไม่เจอเลยบิวอะไรจริงๆตัวเลข DPS ที่สูงสุดของโลกน่าจะเป็นเพนช็อตนะครับเอาแปลเป็นจังหวะโอเคน่าจะเป็นเพนช็อตนะผมคิดว่าขึ้นไปได้ประมาณ10 กว่าล้านเลยนะ
แปลก่อนฟังแปลก่อนฟังขอบคุณมากอันนี้ว่าเป็นแผนที่ดีเหมือนกันทำไมผมคิดไม่ได้วะแปลเป็นช่วงๆโอเคได้เป็นมีเพนด้านะโอเคไม่ตลกเนาะไม่ตลกโอเคเราต้องลองเล่นๆดูอะเผื่อแบบบางทีมันตลกไงใครไปรู้ก่อนใช่ไหมแปลเป็นหลินหุ้ยตัวไหนนะที่ตายอะน่าสงสารนะมันอยู่กับมันมานานจนไม่รู้แล้วว่าใครคือใครนะหรือคนอื่นรู้แต่ผมไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่แปลนั่งดูเสร็จแยกย้ายโอเคเอ้ยแบบนี้ก็ดีเฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะผมชอบของคุณมาร์กอะไม่น่าจะทันแล้วนะไม่น่าจะทันจบดันนี้ผมพักก่อนแล้วกันนะคุณลิสเตอร์คุณนัฟฟิงเมื่อก่อนคนเขาดูไปไลฟ์หมีหลับไม่เข้าใจเหมือนกันไลฟ์แพดจะเป็นภาษาเวลาดีโอเคคนดูมีจินตนาการเนาะคนดูเกมนี้มีจินตนาการผมชอบดูไม่มีกรอบนะเป็นคนนิ่มๆฝืนเนาะมุกบางทีมันฝืนเหมือนกันนะผมขอโทษไปที่สำคัญนะสรุปเป็นคลิปอีกรอบแน่นอนทำอยู่แล้วเป็นคลิปเนี่ยทำสำคัญกว่าแปลสำคัญกว่าแปลในไลฟ์อีกไม่ใช่นะครับเป็นคลิปมันน่าจะมีเวลาทบทวนมากกว่าเผื่อบางอย่างมันลืมไปนะบางทีพูดเยอะอาจจะมีแพร่มอาชีพใหม่ก็ได้มีดิวันนี้มีอาชีพใหม่แน่นอนเฮ้ยหลายคนบอกจริงไหมครับใช่ใน Diablo Immortal นะครับคอนเฟิร์มเลยวันนี้มีอาชีพใหม่แต่มันจะคล้ายกันไหมทุกคนคิดว่าไงเฮ้ยอะไรวะวิ่งมาจะตายเอ้ยแต่ว่ามันต้องเป็นอาชีพที่ไม่เคยมีดีสามด้วยนะมันไม่เหมือนกันในส่วนมากใช่ไหมเอ้ยอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเกี่ยวกับโรกก็คือผมรู้สึกดีกับโรกธนูเยอะขึ้นมากเลยคือตอนแรกจินตนาการไว้ว่ามันต้องเป็นความรู้สึกที่แย่มากในการเล่นโรกธนูตอนนี้ผมรู้สึกว่าเออก็โอเครู้ว่าเสียเปรียบมีดยังไงนะครับแต่ก็สนุกดีนะไม่ชอบอย่างเดียวตอนนี้คือความไม่สะอาดของบิวนะครับมันเคลียร์ไม่สะอาดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าดันเจียนมันเป็นดันนี้ด้วยแหละมันมีลูกแมงมุมเกิดหลังจากแม่แมงมุมตายหลังจากสไปเดอร์โฮสตายมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเราเคลียร์แล้วแบบมันเหลือเยอะเราเพิ่งเล่นเนโครเพิ่งเล่นดูอิดมามันเป็นคลาสที่เคลียร์สะอาดมากเลยรู้สึกว่ามันแบบมันไม่เท่ากันเท่าไหร่เคคุณลิสเตอร์ผมพักก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูรอดูข่าวก่อนแต่
แต่เดี๋ยวไปลองเล่น Barrage ไปลองเล่น Rapid Fire เดี๋ยวจะเล่นธนูครบทุกบิลเลยโลกจะมี4บิลนะครับ ก็ทำไมกล้องค้างโอเคโลกจะมี4บิลนะครับไลฟ์ซีซั่น1เกี่ยวกับรายละเอียดแค่คร่าวๆละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะรู้เกี่ยวกับซีซั่น1ครับโลกจะมี4บิลคือ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันไม่สำคัญแล้วใช่ไหมพาร์ทโลกขอเปิดจอพิสัยขึ้นมาก่อนเอาให้หัวผมมันไม่เป็นอุปสรรคแล้วกันนะช่วยเช็คเรื่องเสียงหน่อยนะครับว่าดังไปเบาไปยังไงไหมนะเพราะเดี๋ยวเราต้องฟังเสียงจากสตรีมเนาะไม่อยากให้คนได้ข้อมูลที่บิดเบือนนะครับเพราะฉะนั้นฟังจากเสียงในสตรีมไปด้วยเลยแล้วกันน่าจะมีอาชีพที่ออกเป็นแนวซัพพอร์ตได้บ้างเหรอถ้าอยู่ในตีแล้วตีเก่งขึ้น so offering ปุ๊บใครตีวะเดี๋ยวปรากฏหน้าดันมีเฮลไทน์นรกหน้าดันมีเฮลไทน์เกือบตายอยู่หน้าดันครับผมวันนี้เราน่าจะได้เจอกับล็อฟเฟอร์กูสันนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับหลายคนงงว่าล็อฟเฟอร์กูสันเป็นใครนะครับผมก็งงเหมือนกันแค่เคยได้ยินชื่อไม่รู้จักไม่สนิทกันสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราจะฟังแพทช์อะไรเงี้ยคือสมุด Hello. That's it. That's how you. ต่อไปปะ I'm gonna do that. Hello. I'm gonna do that every เหมือ single นจะเริ่ม time. ด้วยเดียโบมอร์ทัลก่อนเพราะ2คนที่อยู่ตรงกลางเป็น Another Diablo Developer developer from update live Diablo. stream. My name is Adam Fletcher. I am the community director for the Diablo franchise. We've got some wonderful people here. We just have Rod. Yeah, well, Rod. I'm not part of the wonderful crew. I guess. Yeah. He decided to insert himself as of yesterday. So What is the power? Adam Fletcher, If you have คนหน้า power, you should Asia use it whenever possible. And I've ไม่ decided. มีคนที่พูดว่า so Don't you guys have Rod phone here, ไม่ who มี is ไม่ of มี course คนนั้น the ชื่อวายัด general แชน manager of the Diablo Universe. family, universe. Yeah. Exactly. I guess that's the best way. All to say things Diablo. it. Can't use the word franchise. Pierre's not here now. Yeah, exactly. เหมือนว่าเราจะเริ่มด้วยเดียโบมอร์ทัลก่อนนะเพราะว่าคนซ้ายสุดล็อตเฟอร์กูสันกับคนขวาสุดดัมเฟรเชอร์เนี่ยนะครับอันนี้เป็นลีดดีเรคเตอร์ของเดียโบแต่2คนตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นคนเล่าเรื่องเดียโบมอร์ทัลกับลีดยูเอ็กดีไซเนอร์ของ Some เดียโบ Diablo มอร์ทัล Immortal conversations. Also, I do want to mention we're using new fancy mics today. อารมณ์หลักๆก็คือพยายามไทยอินเดียโบมอร์ทัลเข้ามาในคอนเทนต์ D4 เพราะว่าวิวเวอร์มันเยอะกว่าเนอะให้เราเสพคอนเทนต์พวกนี้ Rod ไปด้วย calls him the Janet Jackson mic. Miss Jackson, if you're nasty. Jackson. there It's you because go. I'm older. Rod, but is not wearing one I of refuse. them. It doesn't take a genius to see the size of my head, and the ability to put that little wire around this size of noggin is impossible. แน่นอนว่าตอน So นี้มี therefore, I อุปกรณ์ใหม่ pass. เข้ามาในการ Disappointing. ตีมนะครับ ก็ But คื he อ does ไม have ค์ a really good ลอย impression of Britney Spears. I am not doing it now. Oh. I am ยกเว้น not ล็อต doing โฟกัส it. เพราะ Okay, ว่า maybe we can get it เขาบอก out. ว่าหัว I'll ใหญ่ knock my shirt later. It'll be good. Maybe we can get it out of him during Q&A. Someone asked that question in Twitch chat. We'll make sure to bring that up during สำคัญมากนะ Q&A. ถ้าใครดูอยู่แล้วอยาก There ถาม you go. คำถาม Just อะไร on the สำคัญนะครับเข้าไปใน Twitch พิมพ์คำถามนะถ้าคำถามคุณเนี่ยนะครับได้รับเลือกจากทางทีมงานก็จะตอบคำถามนั้นโดยเฉพาะเลย I want to be able to talk to the community. Yes. This is more of a developer stream, so it's a bit more official. Yes. But one of the things we wanted to recognize too is that, like, as a family of games, we always there's lots of cool stuff happening within in Diablo, and so we want to take. We don't always want to just be focused on just D4. We want anytime there's something big. กำลัง or หาเหตุผล interesting มาอธิ happening บายกับเรา within ว่าทำไม Diablo, we want to be able to มัน talk ถึง about รวม it. D4 กับ D I Immortal can ไว้ด้วยกัน imagine we're going to have a season อารมณ์ประมาณ 29 ว่าเกมตระกูล conversation เดียวกัน for Diablo ไม่ 3 อยาก at จะ some แยก point in the Diablo future. 4อย่างเดียว And so one of the things we're going to look at, one to do today was not just talk about, we are definitely going to talk about season 1 on Diablo 4. And for some reason, Adam has structured this to be as tantric as possible. We'll get there, trust us, but it's going to take a minute. So
But what we really want to look at as well is we want to talk about a little bit. We're going to talk a little bit about what's the preseason before we go into season 1. We're going to talk about Okay. what's going on with D4 today because we actually have some news. เรื่องที่จะ about มาใน today. D4 นะครับนอกจากซีซั่น 1 Another เราจะมาพูดถึง tease, ซี didn't ซั่น mean 0นะตอนนี้กันด้วย And, ว่าสรุปแล้วมันมีอะไรยังไงบ้าง And then we want to talk a little bit about Diablo Immortal because something พล็อต pretty ของงาน incredible วัน is นี้นะครับ happening มัน in จะเหมือนแทน Diablo ทรัม Immortal, รู้จัก which แทน is ทรัมไอ้ลูกก in ลมๆที่มัน nearly ปั a ดไป decade ปัด we're มา having ปัด our ไปปัด first มา new มันจะไม่เป็น D4 หมด Diablo เลย character class is being แล้วก็ revealed. ต่อด้วย Diablo And we Immortal wanted หม to ดเลย reveal it here on this stream. หลักๆเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละเพราะอะไร เพราะถ้ามันเป็น D4 หมดเลยตั้งแต่ต้นคนก็ไม่ฟัง D Immortal ถ้ามันเป็น D Immortal คนก็ไม่ฟังตอนนี้ไปรอฟัง D4 ถูกปะมันจะสลับไปสลับมาเพราะงั้นคำแปลคือเราต้องอยู่กันทั้งสตรีมนะ How can we introduce a new character class without having a kick-ass video to go with it? So, without มาดู further คลาส ado, ใหม่ของ Diablo I'm going Immortal to นะครับ present to you the new Diablo character class coming to Diablo Immortal very, very soon. คลาสใหม่ที่จะเข้ามาใน Diablo Immortal เร็วๆนี้มีวิดีโอเปิดตัวด้วยเรามาดูกันได้ข่าวว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับ blood The dark อะไรสัก darkness อย่าง has always been with us. And humanity is right to fear it. โคตรเท่นะครับ ผมอยากให้ Diablo Immortal เป็นเกมที่ดีมากเลยนะส่วนตัวเสียดายมันไม่เป็นอย่างนั้น The darkness wants to consume you and all you Witcher คอลแลบกับ Diablo ไม่ใช่ mankind claim its power. And wield ใช่ไหม it in อารมณ์ประมาณดัก defiance. ดาร์กหลับๆอะไรสักอย่างภาษาเก่งมากฝึกไง ฟังบ่อยดูบ่อย ฟังบ่อยดูบ่อย Humanity is right to fear the darkness. I am a blood knight, Blood Knight and the darkness fears me. อารมณ์ประมาณเนโครแต่ไม่เน้นซัมมอนสู้ด้วยตัวเองนะถ้าเทียบกับภาค4ที่เราเล่นกันอยู่ Blood Magic มีแปลงร่างคาสเตลเวเนียใช่คาสเตลเวเนียวิเชอร์เดียโบเดียโบอิมมอร์ทัลนิวคลาส Blood Knight นะครับ ปล่อยวันที่ 13 กรกฎาคมเล่นเลยตอนนี้เล่นฟรีแต่เสียเงิน And there we have it. The new class coming to Diablo and Diablo Immortal. It's the Blood Knight. July 13th. That's July like 13th. ใช้คำน่าสนใจมาก A little over a week away. คลาสใหม่ที่จะเข้ามาในแฟรนไชส์เดียโบ Sounds like และ there might have เดีย been โบ some อิมมอร์ทัลทำไมไม่พูดว่า encoding เดียโบอิมมอร์ทัล issues. อย่างเดี Exactly. ยว Yeah, I know that some people are มี talking นัย about สำคัญ there's ว่า a ใน little อนา bit คต of อาจจะ pitching เข้า on มา it ใน and เก so ม forth. อื่น I will say that we actually do have that trailer that will be on a blog on DiabloImmortal.com immediately after the stream. โอเค So วิดีโอ people can นี้ดู actually check ซ้ำ it ได้ out นะครับ on สำหรับใครที่พลาด YouTube, along Blood with all the Knight details that we're ตัว about เทร to ลเลอร์ talk ไป about. เข้าไปดูใน diabloimmortal.com We just like to ได้ get ahead of ourselves, Sure. that's all. But obviously, first new class to the Diablo universe เป็น class ใหม่ in class แรกที่ nearly จะเข้ามา 10 years. the I think Diablo there's a 10 lot of ปี questions in regards to like the story and so forth behind the Blood Knight. Ryan, ขอดู storyline หน่อยเพราะว่าคนซ้ายเนี่ยไร give อัน us a เนี่ย little คน bit ที่ of ใส่หมวก background regarding เป็น the storyteller Blood ของ Knight ของ Yeah, sure. แฟรนไชส์ Diablo So Immortal I think historically, when we released DI, we released it with these sort of 6 very, very familiar, very stalwart ตอนที่เขาปล่อย classes Diablo that all of Immortal us ออกมาเนี่ยเขา love, ปล่อยพร้อม that กับ many of us have been คลาส playing 6 for คลาสซึ่ง decades. คน And คุ้น it's เคย great ผู to ก kind พัน of กันละ indulge in that nostalgia. It's great to get that dopamine hit of playing a classic. คนไม่ได้แบบ But เจอกับคลาสใหม่ after ที่ 6 มัน classes, แหว it ก left อะไร us ขนาดนั้น with the opportunity to do something that felt really หลังจากเกมปล่อยมาระยะเวลาหนึ่ง different. มันมี To โอกาส do a ที่เราจะปล่อย supernatural คลาสออกไปออก class มา that's kind of monstrous. เป็นคลาส that ที่มี does พลัง things วิ that เศษ all other dark classes like พลังเหมือนกับ Necromancer ปีศาจ and the Demon Hunter don't do. And so we're ที่มัน really, ฉีก really ออกไป stoked จาก about ค the ลาส opportunity to ฝั่งดีอย่าง release Demon the Hunter Blood Knight on everybody. ก็คือ Blood Nice, Knight nice. Yeah, I know. Like, obviously, everyone's kind of seeing the Blood Knight and they're thinking, like, is this like vampiric in some sort of way, or like คนดูก็จะมองเห็นว่ามันออกเป็น how does this fit in แนว with แบบ the actual ดู lore ดเลือดไหม within เล่นกับ Right, so เลือด the ยังไง fine บ้าง details are Blood Knights and vampires are intertwined. On Sanctuary, vampires are kind of like สำหรับ living คนที่ไม่รู้นะอัน plagues นี่ผมขออนุญาตปิดเสียง that แป๊บนึงแวมไพร์เนี่ยเป็นคลาสของมอนสเตอร์ที่มีมานานแล้วนะครับใน Diablo Blood Knight กับแวมไพร์เนี่ยคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันพอดี transformation. They start to devolve into what we call thralls, kind of like lesser vampiric แวม beings, ไพร์ใน long Diablo teeth, เนี่ย hunger for มัน blood, เหมือนจะ all that วิวัฒ stuff. นาการย้อนหลัง And ไปเป็นแว Blood มไพร์ที่ Knight ไร้ is a person สติ who, สัมปชัญญะ through means of an ancient แต่ ritual, Blood Knight has เนี่ย that curse of thraldom
arrested ผ่าน inside them, พิธีกรรม frozen โบราณอะไรบางอย่าง essentially in place. แต่สามารถควบ They คุม get พลังนั้น some ได้แต่จะ advantages, ตรอง but แว they ม get ไพ some ร์ชั้น drawbacks ต่ too. ำที่เป็นมอนสเตอร์ที่เราสู้ What do ด้ you วย mean the curse of turning into a thrall is a drawback? in a way? Well, their thraldom is essentially on อย่างที่บอก pause. จุดสำคัญ So ถึงจะไม่ basically เรา what เราดู happens ข่าว Diablo is 4 กัน Blood Knight, also preternaturally strong and fast, แต่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือคำที่อดัมเฟเชอร์คนขวาสุดพูดว่าคลาสนี้เข้ามาใหม่ในแฟรนไชส์ Diablo และ Diablo Immortal ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเข้ามาใน Diablo Immortal เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับเรา แต่เข้ามาในแฟรนไชส์ Diablo แปลว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นคลาสนี้เข้ามามีบทบาทกับภาค 4 หรืออนาคตนานไปมากๆอาจจะเป็นภาค 5 คลาสที่เราเล่นได้ก็ได้ ถึง and ตอนนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรา you know, ใน deep อนาคตไม่แน่ inside their soul, there is an abomination, a monstrous darkness that hungers for violence. And in order to tamp that down, in order to slow their คลาสนี้เนี่ยมีความ transformation ดิบ further, เถื่อน they have to ของ perform ปีศาจ a ritual. ด้วยความที่มัน That มีรากมาจากแวม keeps ไพร์ใช่ไหม it, that you แล้ว saw วิธี in การระ our บายความ cinematic ดิบเถื่อนอ characters ย่างนั้น right ก็ there, คือ the little thing on the Oh, chain. the chain, yeah. Yeah, เอาไป that's ลงกับ basically มอนส their เตอร์ที่เรา life สู้ด้วย force. I So, see. so like, a link to their past. เป็นคลาสที่ไม่ค่อย it's got a memento within of the ศักดิ์ last สิทธิ์ place เท่าไหร่ that they นะ were จะสังเกตได้จากอาวุธที่อยู่ทาง humans. right. ขวามือที่ห And ยิบ so จะ every ลูก morning, แก้ว noon, นะ and night, they're doing ablutions with this thing to hopefully continue to keep the darkness at bay. But, you know, มัน it's ต้องพยายาม a ควบคุมความมืด process. ในตัวเอง The ritual, it's hearsay. You know, it's been passed down for hundreds อย่า of งที่บอก years. เขาเป็นคนเล่าเรื่องนะ And มันก็จะดู for แบบ basically every blood knight, อารมณ์ you know, it cringe may fail เบียว at some กว่า point. All blood knights กว่า are doomed ที่เราต้องการ to one จะ day ฝัง succumb to their แต่ถ้าใคร curse. ชอบ They แนว don't know if รอ that's นะอะไรแบบ one นี้นะ day, 1 year, การจะเล่นคาแรคเตอร์ 1,000 ใหม่มันก็ต้อง Could They be don't know. They don't centuries, eat. right? They're very, very long lived. What they do know, and what they pledge on, is that they're going to use all of the time they have left to push back the darkness, and ultimately for them, since that is such an uncertain question, it's ก็ really นี่ก็ about คือ their อย่างหนึงในเสน่ห์ของ inner Diablo sense นะ of คลาส balance. ไหนที่ Can เข้า I มา do มันก็ดูไม่ enough good หลุดไปจาก to จักร make วาลของ up Diablo สัก for ที the เดียว evil that will เราเห็น rise when I'm คลาส gone? ที่แปลงร่างไปมาสองปีศาจ Yeah, สองเสร็จ I just wanted เรา to ก็ give ไม่รู้สึกว่ามัน a shout out because we had the art up there มันไม่ earlier, เข้ากับจักร and วาล that นี้ art นะ is gorgeous looking. At the same time, they're very pretty. I've been joking about it. I'm like, oh, แต่ look, ผม they're รู้สึก so ว่าผู้ pretty. หญิงสาวมันเหมือนเกมอะไรสักเกมเกมมือถือ I know it's funny ไม่ because แน่ใจ they're very like gorgeous here,อะไร and สัก then อย่าง they เก turn ม into กา the ชาสักเกมหนึ่ง abomination, ที่ which ผ is มเคย really เล่น funny ใน to มือ see. ถือ So it's like a complete like มันดูเหมือน opposite. ออกมาจาก I mean, อั you นเรียว mentioned the อันเรียว abomination. สี่ I อั think นเรี we ยวห้า saw อะไรประมาณนี้ we saw the Blood Knight ไม่รู้ turn เหมือนกันนะ into this ผมไม่ค่อยได้เล่น Diablo Immortal ด้วยก็เลยไม่แน่ใจว่า so ตัว what ละ is คร what คือ actually is going มัน on เป็นแบบนี้หรือเปล่า here? Like this is a I guess Chris will talk eventually about like how an abomination comes to me, but this is basically them tapping into what's inside them to change form. Yeah, they're letting the curse off the leash just a little bit. It's going to grant them extreme power in the short This term. is the Bruce Banner but- Hulk ไอ้ thing. วิธีเปลี่ยนร่างเนี่ยมันเป็นการปล่อยให้คำสาปที่ตัวเองโดนอยู่เข้าครอบงำตัวเองแล้วเราก็ดึงพลังจากมันมาใช้ Right. อารมณ์ประมาณ Awesome. นารูโตะ Well, ดึง I พลัง know จาก with Blood Knight, ก้าวหางออกมาแล้วแปลงร่างเป็น obviously, like กี่หางก็ว่าไป new class. How does it fit, Chris, into the like a gameplay style? Like, what if you're playing at Blood Knight? What can you expect? ถ้าเราจะเล่น Blood the Knight เรา style สามารถ to be, คาดหวังอะไรได้จาก as เกม a เพลย์ person that's actually เพลย์ jumping สไตล์ของ into, คลาสนี้บ้าง Diablo. Yeah, so the Blood Knight is actually a melee hybrid class. Melee meaning hybrid. There's tons of up close combat with Yeah. pole arms. However, they ตู้ have หน้า a ต host รง of shadow and blood แต่ยังไงก็ตามก็มีสกิลระยะไกล manipulate the battlefield in ที่ their สามารถ favor. ครอบง I think ปิว the ก็น่าจะเป็นคน drawback สกิล of ซี Blood ซีแหละ Knights ด้วย might be that จุดอ่อน players ของ that Blood start Knight playing it Blood might Knight ก็คือ feel that their mobility is limited. However, คลาส they นี้ have ค่อน tons ข้าง of legendary มีการเคลื่อนที่ essences ที่ to help จำกัด them improve the ability to close the gap on enemies, as well as life-stealing abilities to help them การ sustain เข้าประ themselves ชิดศั in ตรู lengthy อะไรอย่างเงี้ย combat อาจจะเป็นปัญหาของคลาส So นี้ like in combat more often, close combat, so they're essentially taking more damage, but then they have abilities themselves to actually essentially drain, as we can see, kind of like life from others, essentially replenish their life. แต่ while ซัสเตน they're in น่าจะดี combat. คลาสนี้ซัสเตนน่าจะดี ดูดลง The, ดูดเลือด the kebab attack, as I like to call Yes, it. the skewer. The skewer attack is my favorite thing right now. I was like, so what's happening there? We saw it in the trailer. We see it here as well. Is where basically able to stab an enemy, smash it around like as if on the end of a hammer. So that's you're like, was like it yeah, that's Necro, basically man? how you define it. เหมือนเนโครเมเล่ Pretty awesome. But it actually has a stun as เคลื่อน well, ที่ right? กระ It's จอก not just the attack on the one thing that you skewered. It Sustain actually the- it has an area effect. Yeah, so the Blood Knight
stabs their polearm forward into the closest enemy, then swings overhead the enemy and slams it into the ground, stunning แทง everyone in a ยก small ทุ่ม area. นี่ And คือ there คอ are มโบ also ของบัตรไน legendary essences that let you lunge forward or actually leap. to ถ้าไหนที่เป็น perform เทอม a ส slam. เปซิฟิกของเกมนะครับ ที่ Yeah, แบบ it's awesome. ต้องเล่นเดียโบอิ And มอ then ร์ทัลถึงจะรู้ I ผม know, ก็ไม่สามารถ like, อ of ธิบาย course, ได้นะ with นี่ต้อง every ขออ class ภัย in ด้วย Immortal, they ส่วน all ตัวมีประสบ have การณ์กับเดียโบ different อิมอร์ทัล ultimates อยู่มัน depending on their 12 นา primary ที attack skills and so forth. นี่ Like, คลาส what ใหม่ kind ที่ of, จะเข้าซีซั่น two หนึ่ง different ไม่ใช่ ultimates นี่ can คลาสใหม่ที่จะเข้า you เดียโบ expect อิ with มอร์ทัล the Blood Knight? Yeah, I could talk a bit about the primary attacks. The first is Ravage. They're basically swinging their polearm around in a 3-hit combo. มันแอบแนบคอนเทนต์มา Ultimate, where they แปลกดีใช้หอก become a 5-hit combo with a stun at the ถ้าเป็นหอกเราก็จะนึกถึง New ย้อนกลับ Williams ไปนู่นเลยนะ Polearms, that's- ตั้งแต่ I like. Amazon And Yeah. the other primaryของ attack they have is called Shadow's Edge. It's quite a unique one. It's Diablo the 2 first in Immortal ใช่ไหม where ที่มีหอก the หลังจากนั้นผม in ก็ไม่เห็น melee เลย range, the Blood Knight will do a slash, and for enemies that are further away, they'll actually throw the สำหรับศัตรูที่ใกล้ๆจะใช้การฟัน their ศั legendary ตรูที่ไก essences ล that ๆจะมีวิธีการ will add คว้าง damage หอก over ด้วย time โอ้ or make the dagger ricochet. Nice. So you can essentially, it's good room clear type of abilities, is what I'm hearing. So if you got a ton of mobs in front of you, แปลงร่างแล้วกลายเป็น especially จุดสอง if the daggers are ricocheting and you mentioned piercing and so forth with the ultimate and everything, you can essentially clear out whole rooms with that. So it's awesome to hear. I know, as you mentioned beforehand, เกมนี้มีคนเล่นด้วยเหรอ tons ผมก็ of ว่า legendary essences and everything that are Legendary associated essence to คืออะไร kind ผ of มก็ไม่รู้ modify เหมือนกันนะ skills. ผมไม่เคยเล่น I know, and we're even seeing here, this is like the abomination that we were talking about So beforehand. แต่พาร์ท why ที่ would แปล I ง want ร่าง to ได้ become นี่ an โคตรเท่เลย abomination? นะ What do I get from that? เราไม่เคยเห็น Yeah, so คลาส I'll ที่ talk แปล about งร่าง Abomination ได้ a bit. นอกจาก The way it works is it is a นอกจากดูอินนะ transformative สำหรับ skill เกมค่ายนี้ that นะ ห requires รือมีคลาสไหนที่ผมลืมไป defeating ภาค enemies สาม to มี fill ไหม the bar, much like your ultimate. Right. However, it happens much more often, and it then transforms your entire skill bar into เปลี่ยนสกิลบาร์ a ทั้ new งแถบ primary attack, คุ้นๆเหมือนเกม followed อื่น by ที่เคยเล่นเหมือนกัน specific skills, a blood rush where the Blood Knight actually dashes forward in a ball อย่ามา of ขอใน blood, เนื้อดีสิ and then there's a 3-hit combo แล้วตัวนี้ก็ attack ดีสิก็ต้องมีการปรับสกิลที่ไม่ where เหมือน on กัน the last ใช่ hit ครับ they fly into the air and คลาสเหมือนกันแต่โครงสกิลไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วผมคิดว่าถ้าจะเข้าเดียโบ4นะ Nice. คงไม่เอาคลาสนี้เข้าก่อน I think คงเอา the, คลาสยูนิคอย่าง with this update that's coming Aladdin, out on Amazon the อะไรอย่างเงี้ย 13th เข้า and มา the ก่อน Blood นะ Knight itself, and there are like even other components and that are kind of going to be coming with this actual update. Do you guys have any like additional information on? Well, there's ways to play it, right? Like, Yeah. so the things that's really interesting. Like, I think having a new character class introduced on basically the anniversary of Diablo Immortal is really exciting. Like, it's a great way to ผมเพิ่งรู้ว่าเกมมันครบ celebrate รอบ 1 year that Immortal 1 is ปี out. It's Diablo hard to believe it's Immortal already been a year. It's ก็เลยมี crazy. คลาสใหม่ But so having a new character, but I've been like a whirlwind barbarian for a year now, and loving that. And so now I'm going to obviously. Lord One of the great Ferguson things about Whirlwind Immortal is that you can in, class change. Whirlwind Bar Like, so I can take my ใน Diablo Paragon Immortal 500 ไม่รู้มันเล่นจริงหรือเปล่า barbarian. I know that's not high. Thank you very much. I can take my Paragon สกอร์ 500 Paragon barbarian อยู่ที่ and turn 500 it into a Blood Knight. น่าจะ yes. ไม่ได้เติมหรอก Because there's basically Yes. 3 ways. We have the player who's been playing for a year like myself. Okay. We have the new player, and we have the test driver, right, is the way to think about that. So maybe you can go through that. จะเล่นคลาสใหม่ So, ทำไงบ้าง if you're brand new to Immortal and have never ถ้า played เพิ่งโหลด before, เกมมาใหม่ไม่เคยเล่น you เลย can play the Blood Knight right out of the gate. เริ่มเล่น create a new ปุ๊บเริ่มเล่น character บัตรไหนได้เลย completely free, Free. and start with the main story complete เริ่ม with เนื้อเรื่องใหม่ custom Blood Knight VO lines for all of the main แน่นอน quests. ว่ามุมมองก็จะมา And จาก for มุมมอง players ของ like บัตรไหน Rod who have been แต่ playing ล for ง a ไดอะล็อก while ก็จะเปลี่ยน and want to convert to this class, ถ้าผู้เล่นที่เคยเล่นมา I'm happy to แล้ว say that we've made some major improvements to class change. Strength and intelligence will now convert properly. A huge, สามารถ I know, แปลงคลาสได้ทันที a huge request that a lot of people สแตท have ก็ asked ตามไป for. ด้วย You ส guys- ตรง Yes, ส it's เตร gonna ง be อิน great. And also, players will be able to, during the event, แต่ไม่พูดว่าฟรี change นะ to the Blood Knight on a one day ระหว่าง cooldown อีเวนต์ and ฉลอง also ครบรอบ revert 1 back ปีจะเปลี่ยนได้ instantly. So if you decide you don't like playing the Blood Knight, you can revert แล้วก็เปลี่ยนกลับ or ได้ if you want to try น่า it จะ again มีให้ลอง tomorrow, ฟรีแต่หลัง go จาก ahead นั้น and change back to the Blood น่าจะไม่ฟรี Awesome. And lastly, I วิ wanna สัช talk แปลงเป็น about อา the คอนแต่ไม่ Crimson ต่างกัน Plane มาก event. ใช่ So, for Immortal players Visac, that are Visac, familiar with Visac, Fractured Visac. Plane, there will be a ผ special มทำคลิป Crimson แน่นอน Plane event where คุณ there'll be a ที่บางคน I mean, I think a lot maybe don't know what fractured plane. So maybe just Keep what's the on. 5-second version of what is fractured plane? So Fractured Plane is basically a roguelite inside of Immortal where you're able to try out all โหมด the ใหม่ skills Fracture and Plane abilities นะครับ built โรกไลท์ as, เป็นโหมดโรกไลท์โหมดโรกไลท์ก็คือ levels of เล่นแล้วตาย abilities แล้วโปรเกรสที่ try ทำไว้ out หาย different เกิด skills. You basically start with a fresh
class, and so you're taking your character. Like I have a Fracture very plane. specific build with very ถ้า specific ยึดจากภา gear. ษาก็ If ได้ I want to go ดี play ซีออก Fractured Planes, it ใช่ says, oh, you're a barbarian. Here's some ตอนนี้ random ซีซั่น skills. 28ก็ยังรันอ See ยู่ how far you can get with this, and you build up your gear and stuff as you're Okay. playing through this roguelike experience. Yeah. ตั้งชื่อสอดเสียง And so now for the Blood Knight introduction, you ชื่อใน create YouTube นี่ก็ไม่ Crimson ต่างกันเลย Plains, นะ which เนี่ย is a version of ผมควรจะ the เรียก same อะไรดี experience to go and test drive all the different Blood Knight skills. Exactly. So you'll be able to try out different skills and legendary essences without actually committing to changing to the class. อ๋อให้ลองเล่นก่อน Try ไม่ it จำเป็น out, ต้อง see เปลี่ยน if จ you ริง like ๆได้ it, and if you do, there's always class change available. หน้าตาอมทุกข์มากเลยนะ developer ของ Nice. ดี That's มอ awesome ทอ to hear. So we have, and we have other things like I mentioned that are coming in this actual update. แต่อย่างหนึ่ง I ที่ know เก่ง that, ที่มันทำดีอยู่ for any Customization player ดี that's อะ coming in, of course, they can create a Blood Knight แต่ที่ผมต้องการคือจริงๆคือ beforehand, Boost customize Slider it, and it's completely free. And then, of course, any existing character can do class changes if they want, or they can create a new character if they would like to do it that way as well. But I know we have like a new legendary gem that's going to be coming in this actual Legendary update gem as well. And then we even have อัน just นั้นรู้ other ว่า like, คืออะไร like items มี associated ของใหม่ with this มาให้เสีย specific ตังค์กันอีก patch แล้วคนที่ยังเล่นอยู่ Full set of well. legendaries for the Blood Exactly. Knight too. Yeah, which is and great. we're actually going to be listing out every single legendary The blog, yeah. that is available for the Blood Knight in, Reload. I on always say our don't say blog go to immediately Pandya after the Channel stream. ก็ยอม So you guys can check Oh, out the ผมก็เอา cinematic trailer that we showed off for the Blood Knight earlier แต่เหมือน on that Unreal blog. Engine And ยังไง of ก็ไม่ course, รู้นะ read all the ที่ผมคิดเอง details อะ about what's coming in this update that is hitting on the 13th of July. So soon. It's crazy. อาทิตย์หน้านะครับเดียโบอิมอร์ทัลฉลองครบรอบ 1 ปีแล้วก็มีคลาสใหม่ we're มี super โหมด stoked ใหม่ at the cinematic มีเจมใหม่เข้ามาให้เติมกัน I just wanna, ใครยังเล่นอยู่ Why เล่นให้ is สุด it for people who didn't get to see it in full frame rate? You're basically rubbing their noses right now. Essentially, yeah, like Go watch you it again, please. see it in the Blizzard Cinemax team. Amazing team. อย่างหนึ่งที่ต้องชมก็คือ That ซีนิมาติกของ cinematics พิซซ่า is great. ทุกเกมนะ ไม่ว่าเกมจะห่วย Nothing เกม like จะดี seeing นะ blood ซีนิมาติกสวยสุด splattered ต all ลอด over some คำถาม stained เพิ่มเติม glass. จากคนทางบ้านเนี่ย It's Diablo. ถามคนทางบ้านแล้วกัน Makes perfect sense. It's great. รูปปั้นที่อยู่ but, ข้างหลัง we ที่หัว are โตๆ super เหมือน stoked. So yeah, July 13th is when it's going to be coming out, and then of เหมือนใคร course, วะ again, check DiabloImmortal.com หัวโตๆอะ immediately after the stream. We'll have a blog นั่น up ชื่อ there อะไร for ถ้าตอบ people ถู to ก check out. ถ้าตอบ Yeah, ถูกนะ congratulations, guys, on the ไม่มี again, รางวัล it's ให้ been a- ถาม a ไม่เฉยตัวขาว amazing for ซ้าย Immortal. มือคือใครครับ And I think people who maybe tried it at launch and haven't gone back to take a look at it, like basically ออก every มาภาคแรก quarter you ภาคอะไร can do ชื่ออะไร we do คำ major ถามสุดยอดแฟน updates พันธุ์แท้ and เดียโบ truly change the game. So the ability to ทาง craft Twitch set และ items, the YouTube ability แข่งต่อ to take your duplicate legendaries and turn that into a currency so that you can make your Duplicate, current Legendary, legend Currency อะไรก็ stronger ไม่รู้ and the way that you Diablo do dungeons Immortal now, like and the tower, the clan play, like there's just so much else going on. So it's a free to play game. If you want to go check it out, Free to just play to see all the game. changes. Bale ครับ Like คุ I ณ said, ออกัส there's เดเรก been, in ต a อบถูก year, ครับเบล it's complete. To me, it's a ภาคอะไรครับ completely different เดี๋ยว game ภาคอะไร in the sense of ไม่ different ต้องออก ways that you ไม่ can ต้อง approach ไม่ต้อง the ตอบชื่อก็ได้นะ content, which is Lord of exciting. Destruction นะครับ But, ชื่อ hearing DLC the fact that you ภาคอะไร fully recorded all VO for ผม the ว่าน่าจะ Blood เป็น Knight ภาค for ที่ the คนส่วนใหญ่ campaign, เล่นเป็นภาคแรกด้วย I ซ้ำ think it'll be exciting to go back and start over. Yeah, it's about 2,000 lines in total. We've got a pair of really awesome voice actors, Abby Trott and Ben Prendergast. Absolutely killed it as the Blood Knight. It's just pure haughtiness and bloodlust and actionภาคสาม all the ไม่ way จำไม่ได้ through. They've got some interesting takes on. มาครั้งแรกภาคหก I was going to ผม say ว่า the น่า name of ใช่ the ครั้งแรก villain, ภาคหก Act 3 villain in Dark ภาคหก Lord. ภาคสาม Some interesting perspectives there. But yeah, I don't think there's ภา ever คสอง really ภาคสอง been a better time to reroll ภาค it สอง and start a ภาค new สอง one through the main DLC story. Awesome. Well, เป็น thank เก you ม guys very DLC much. เรื่องแรกที่ผมเล่นเลย Thanks so much, thank you. Rod. We're stoked. And we're going to be now switching over to D4 content. We're actually going to take like a really short break because we got to swap people in. This room is only so big, and we also need mics off of people and everything. But we're going to be swapping in into our Diablo 4 segment. So ขอ we'll ให้ see มี you ปี here ที่ in สองนะครับ a minute or so. ผ่านมา1 ปีแล้วโชคดีเรามาพักกัน เรามาดูซีนิมาติกซ้ำนะครับ D4 จะมีให้ซื้อครั้ง ผมยังไม่ทราบโอ้มาเธอร์พราวาครับผมเรเวอเรนมาเธอร์พราวาใครยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องนะโคตรเท่ The Magic หลบกระสุนออกแข้งเกิดไม่ทัน Reverend Mother Brava See the result of your faith ครับโอเคสปอยนี่นะซีนิมาติกนี่มันออกมานานแล้วมันออกก่อนเกมออกเองดูแล้วดูอีกผมกดข้ามรีบเล่น Top 10 most annoying NPC
May we fight true in His holy name. He'sโดนอยู่เลยกดข้างตอนเลยนี่นะดูต่อ Blessed be the light. แมทริกกล้าได้ไงใครเห็นก็ว่าตายอ่ะฉากนั้นใช่ไหมเดี๋ยวมันจ้าซะเหลือเกินน่าจะเป็นหลอกฟีนอนนี่เป็นฉากลบในหลอดอัมลิน I have Hey, support. returned to hell ยู for you. เฟรดิโก้ครับใครยังเล่นเนื้อเรื่องไม่จบซีรีส์ด้วยครับซีรีส์ด้วยโอเค And เป็น we're คนละ back. เป็นคนละ What happened to the awkward hello? You're supposed to go hello. That's gonna be my intro I'm for technically everything. not back. Wait. Well, you are technically back. I mean, you I were mean, in other streams and other times. Correct. I'm not back. I'm new. Oh yes, Yes. Tim is new. Tim also has the best voice in the world. Wow. Joseph. Tim is just gonna talk พี for the rest. พิโอรา Associate Game Director นะครับนะก็ Co-Director นะครับ Maybe you should Lead actually introduce Producer people. Yes, or- I will introduce people. We are now joined by our wonderful Diablo 4 developers. We have Tim Ismay. May I introduce you? Hello, Tim Ismay. I'm one of the lead producers on Diablo 4, specifically focused on seasons. I say that because if you ask me questions, โฟกัส on season outside นะครับ of seasons คนนี้ content, น่าจะเป็น I have คอนเท no นต์ idea what เกี่ยวกับซีซั่นทั้งหมดที่เราจะได้คำตอบ You said Wait, there's plural. more than one I- season. I'm trying to More build more than than one one season. season. There is more than one season. ซีซั่นจะมีมากกว่า1ซีซั่นสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ย Or that's job security right there. I'm actually just asking for it. Yeah. Wait, we're supposed to be thinking about job security? And we have Oh, a yeah. familiar face. Joey P. Yes, I'm Joe Papora. I'm the assistant game director for the live service, and I'm excited to talk about ระบบ season one Live today Service นะครับ at last. But first, ไลฟ์เซอร์วิสก็คือระบบที่สนับสนุนเกมอยู่ตลอด That's right. because Adam has built We can't- everything possible to we talk can't about. Update, except the nerf, subreddit. buff. We can never start talking about seasons until we talk about something else first. But there are cool things that ก่อนที่เราจะพูดเรื่องซีซั่นหนึ่งมีเรื่องที่ต้องพูดถึงก่อน Obviously, it's been a little over a month since Diablo 4's launch. เกมเปิดมาเกิน1 เดือนละ Is it? Well, Con if Royal you Sin include, Down. No, early no, but you're right. access. It is Yeah. like I always the amount of feedback we get about like, hey, this thing, and you're like, it's been like 5 weeks. Like, Exactly. give us a second. Exactly. So It has been a month, a little bit more than a month. ประมาณ since 5 สัปดาห์ Diablo 4 has wait, actually how did you launched. guys get a season done in 4 weeks? That's incredible. We started it well before the game launched. โอเคซีซั่นหนึ่งได้วางแผนมาตั้งแต่ก่อนที่เกมจะเปิดนะไม่ใช่เพิ่งทำนะ So you I don't want to get in started the weeds. before the everybody. game I launched? don't want to get in the weeds, everybody. But like, we did start before the game launched to make sure that we could actually release. I thought you were just something. going to say zombies are really easy to make, and so therefore it was. Yeah. ทำดีถึงทำใหญ่เหมือนคุณแม่ช่วยกล่าวเนี่ย Also, people are saying that your mic is low, Mr. Joey P. My mic Yeah, is low. so I don't Okay, know if I'll bring it in a little we'll bit. fix that. I promise. Live broadcast, everyone. I Live can broadcast. project everybody. Yeah, That's you what's can- good. หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียง Screaming. ทั้ง4ท่านนี้ชัดนะครับ You haven't seen So I Joey P interrupted. So scream. you, Sorry. you're talking Sorry. about the 5 week. I was just shocked by the 5 week thing, but anyway. Correct. So yes, it's been 5 so weeks. obviously it's been 5 weeks since we launched. We've had numerous updates to the game. มีการอัปเดตหลายครั้งมากๆการแก้ฮอตฟิกแก้บั๊ก where we talked about มีแพทใหญ่อยู่ตรงกลาง a big update that was coming before season 13 one. page. Yes, ซึ่งออก 13 ไปแล้ว page, which people are like, well, that must have been like 1.03 14.5 double spaced. And I'm like, maybe it was. I'm like, but it 15 still หน้า was ถ้าใคร very พลาด big. It was like พลาดคลิปนั้นไปนะ pages and it went on the actual site. But
we've addressed a lot of feedback and everything. ก็ฟัง related feedback to the คนแล้วก็ game. มาปรับ We still have more feedback that we're actually going to be addressing. And I will say that later this afternoon there is going to be another patch. มี Client แพทช์ใหญ่กำลังจะเข้า Surprise, spoilers. Surprise or patch announcement. Nerf ดูว่า we will have patch 104. That's going to be จะโด hitting น all นะ platforms later this afternoon. แพทช์ There will be, 1.04 ครับ patch notes เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน posted this afternoon. Not as very much not as chonky as ไม่ใหญ่เท่า 1.03, but it 1.03 does address additional แต่แก้ปัญหาหลาย feedback ปัญหา and จาก issues that feedback people ของ have ผู้ been เล่น reporting over to us in you the got actual one? patch Wow. notes. Come on, put you on the spot. Funny enough, did I actually have this printed out? ปรับหมดยกเว้น I PP don't think มี you หมด can แล้ว say ด้วย that เหรอ 1.04 is coming this afternoon and not give an example of something we're fixing. I know that they are actually doing a gameplay fix in ดู regards อีกเก่ง to เกิน or ไป a ของเนื้อ gameplay บัฟ adjustment ผมว่างั้น to ละ Helltide Chess, so that Helltide Chess will now actually drop unique items. Yeah, have the เฮล chance ไท to สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ Sorry. Have the chance. Not like a ควรจะมีโอกาสดรอปยูนิค guarantee. แต่ไม่มีโอกาส Now ดรอป that's quoted, ตั้งแต่ and เก I'm ม just เปิด like- เพราะมันบั๊กตอนนี้จะเปิด But จะดรอปยูนิคได้แล้ว that's- เราจะฟาร์มเฮลไทเพื่อยูนิค Okay, that sounds stupid for me as the GM to go like, I thought they already could drop uniques with ทุกคนก็คิดเหมือนกัน so ใช่ไหม I ว่า was- มันดรอปอยู่แล้ว I แต่มันไม่เคย was ดรอปเลย mistaken there. Yeah. It's so there are some content types that the rewards are not. มีคอนเทนต์ not บางประเภท dropping ที่ unique items from it. รางวัล Like Whisper bounty caches, for example. ควรจะ have a drop chance to unique แต่มันยัง unique ไม่ drop items when you turn in for those. Didn't know that either. Yeah, but I Tree of think Whisper ก็ควรจะ there's drop opportunities for us to continue to like try to expose this more as we talk about these things moving forward. But yeah, this is an opportunity now. We want to make sure that when players are trying to target farm for certain kinds of uniques for their builds they need to grab in order to bring those things online, that those Whisper caches really can be used as a way to or not Whisper caches, the tortured gifts you can get from the Helltides events. Those are really good opportunities to go and try to go for those. And that's this afternoon. So once 104 โอเค goes แพท out, ขึ้น once ปุ๊บ your เฮลไทดรอปยูนิ uniques ค can drop in. That's right. Just- That's right. That's this afternoon. Yep, and I ไม่ will ต say, ลอด like, we've been มี getting, โอกาส like we've mentioned มีโอกาส I think ตอนนี้ many โอกาส times เท่ากับศูน already ย์ in this stream. ต่อไป We จะมี have โอ been กาส getting a lot of feedback,แน่นอน related ขีดที่ดี to, ขีดใหญ่ก็มีโอกาสดรอป bugs, เยอะกว่า issues, or even just like general gameplay feedback, and it's something that the team has been reading through and getting through, and those are things that obviously we're addressing as we get through all these different updates in the future and everything. We're building a big backlog. Like this is the thing I was making the joke about. They แต่กล่อง started ต้นไม้ไว้ before, 30 like ผมว่ากล่อง seasons มัน started ดีเทอร์ before, มาย we รางวัล launched ตอน just ด to รอป try มัน to ไม่ได้ set ดีเทอร์มายตอนเปิด expectations. Like we're trying, เข้าใจ we're ปะ moving as fast มัน as ล็อก we รางวัล can, ไว้ก่อนแล้ว but we have to move also safely because if we ลอง move ดู too ก็ได้ fast, 30 we กล่องจะได้ kind of ยูนิคไหม vibrate ผม the ว่าไม่ได้ game out of stability, and so we're trying to be as reactive as we can. d e v e l o p e r บอกว่าตัวเองพยายามจะตอบสนองกับฟีดแบ็กให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าอัปเดตเนี่ยมันมาเป็นล็อกๆบางอย่างมันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะมันมีการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ก็วางไว้แล้ว lack of instantaneous responses and we don't hear you. เป็นบางレスปอนที่คนให้ฟีดแบ็กไปอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขมีการบ่นมาเรื่องช่องเก็บของได้รับฟังแล้ว we appreciate แต่ that feedback ยัง and ทำไม่ we're ได้ doing โลก our เสียงเกม best to จัดไป address it as quickly and as safely as possible. So just trying to manage expectations that แล้วก็พยายาม sometimes it might feel, but again, ตอบ it's โจทย์ only been 5 ให้ได้มากที่สุด weeks. เท่าที่จะทำได้ This is a game that we are going to, we're going to support for years to come. เกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะไลฟ์เซอร์วิสซัพพอร์ตไปเรื่อยๆหลายปีเพราะฉะนั้นเทสมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ต้องการ support this game through many seasons and through expansions and what have you. And so please just allow us some time to catch up and work through our ขอเวลา backlog นิดนึง to get to those ให้ items that we know that you care about. And I do want to note that Catch upทัน we're, นะครับ as กับ we คอน were เทน in ต์ที่ preseason, we were ได้ obviously รับ shooting out a เสียง lot วิ of พากษ์วิจารณ์ updates really quickly, and this is something we talked about a little bit on the campfire chat, but we are going to get into a more systematic way of being able to update the game, so it's not just แต่ในอนาคตเนี่ยนะครับการอัปเกรดเกมเนี่ยมันจะเป็นระบบระเบียบมากขึ้นไม่ใช่แบบแพทช์ but yeah, it ตาม feedback อะไรแบบ people นี้นะ start to find มันจะมาเป็นลูปเป็นระลอก some familiarity with how we actually update the game around คนจะได้ชิน seasons ว่าโอเค and ในช่วง client ซีซั่น patches มีการอัปเดตไหม whether ก่อนหลัง they ซีซั่น are ระหว่างซีซั่นมีไหม on seasons แล้วมัน and ก็ so จะเป็น forth. ธรรมเนียม So ต่อไป we'll ในอ have นาคต that actually communicated out, and people then know what to expect going forward. เราจะได้คาดหวัง when we กัน do ได้ว่า have different ใน updates ช่วง or 3 เดือนเราจะ different patches that actually do Yeah, We I think patch it's really boy important ขนาดนั้น that we have now talked about things we did in the preseason. We've made a number of changes on the ไม่ balance อยากจะขอโอ side. กาส We พูดถึง responded to a lot of เรื่อง player ที่ตั้งแต่ feedback. เปิดเก Got มมาจนถึงตอน 1.04 นี้ coming out later on this afternoon. But Adam, what do the people want to hear about? They, so we're actually now going to talk about, no, I'm just kidding. But we do want to talk about season 1. Okay. Season 1 is coming, and we actually have a really cool trailer to show off before มาดูซีเทเลอร์ซีซั่น 1 กันครับ jump ทุกคน into it. So
Hit it, Rich and Matt. คำเตือนนะครับ คอนเทนต์ควรได้รับการแนะนำนะครับ I am writing to you because although ฉัน a เขียนมาหา great คุณ evil is receding from Sanctuary, ถึงแม้ว่า a ปีศาจ new festering จะหนีไปจาก curse Sanctuary แล้ว spreads its มีมหาตภัยอันใหม่ corruption เข้า across the มา land. More dangerous, ก็ more คือ malignant than I could have imagined. I have found a อะไร way วะ to stop this plague. โรคร้ายโรคระบาด The dark power of these monsters from their very core and turn it to our advantage in destroying them. But I cannot do this alone. My allies have fallen. My บาป strength ตายละบาปอ่อน is dwindling. โลกก็ตายละ The malignant are relentless สองก็ and ตายละ without อะไรวะ mercy. เนี่ย I need help. ต้องการความช่วยเหลือ I จะเป็นใคร need ไม่ได้นอกจากผม you. น่าไงผมว่าแล้วต้องเป็นผม Season of Malignant ชื่อซีซั่นหนึ่งโอ้สรุปคลาสที่ไม่โดนลบคือดูอิดนะครับ ดูอิดน่าจะเก่ง ผมว่าเราเล่นดูอิดกับเนโคเนี่ยดูลูกกัน And there we have it. The first season of Diablo 4 Season coming out of the on July Malignant. 20th. The season of the Malignant. Lots to talk about there. Lots to talk Right. about there. So we're actually going to jump into it. No, I'm just kidding. But obviously, a lot of people want to know what's going on. You know, we even teased it on social media yesterday where something was corrupting Sanctuary. I guess มีบางอย่าง Tim, ที่ Joe, มีมนต์ like, ทินใน Yeah, Sanctuary no, okay. explain so to us what's- what's going on now. So season Yes, one, check the out. season of the Malignant. So our very, very first season in the game is going to basically take place after the events of Diablo 4. So เกิ after ดเหตุการณ์ขึ้นหลังจาก the story redacted ของ and the Diablo 4 จบ redacted have happened and the player has finished redacting the redacted. Once all that's out of the way, that's when things are really going to kick off in the world of Sanctuary. Kind of step off from that แต่มี point. ภัยร้ายใหม่ There's เห a มือนกับ new ชื่อซีซั่น threat that's basically Malignant emerged ความ in ชั่วร้าย Sanctuary. There's this malignance. There's this corruption that's begun to spread throughout like the hearts of the creatures throughout the world, and that's everything ทำให้ from like สรรพ beasts สิ่ง to บน Sanctuary to humans to demons themselves, ประพฤติตัวเปลี่ยนไป everything in between. Can be corrupted by this มัน malignance สามารถ as โด we น can take root and fester inside the ไอ้ inside เชื้อ people. โรคร้าย And it's basically kind of ทำให้ like corrupt ได้ it's changing them, ทำให้ติด right? บน It's ทิน turning into these like น่า these จะเก่งขึ้น bloodthirsty fiends. Effectively, they're going out trying to ทำให้กระหาย destroy เลือดขึ้น everything. It's threatening Sanctuary at a very, very high level. The player's going to come across a new character that they're going to introduce to over the course of the season named มีตัวละคร Cormund, who we NPC actually ใหม่ saw in the trailer there. ก็คือไอ้ห่า Cormund นี่ is there he Cormund is. Cormund is an ex member of the Cathedral of Light. He used to be a priest of the Cathedral of เคยเป็น Light. priest ใน Cathedral of Light And he's taken it upon himself to start trying to dive deeper into this new malignant threat that's risen สนใจ over the course of these ภัยนี้ these เป็นพิ days เศษ following อยาก the รู้ว่า events of Diablo 4's วิธี main แก้ปัญหา campaign. ของไอ้ภัยร้ายนี้จะเข้ามาใน But he's Sanctuary มันเป็นยังไง finding himself maybe a little out of his depth. You say, Tim? Like, what do you think about Cormund? Yeah, he's trying to fix the problem on his own, and then แต่ I ตัวเอง think he's ทำ not ไม่ไหว 100% มี successful. พลังไม่พอ He comes to the player อ่อ and น says, ไป "Hey, you were really helpful in the past. Could I เขา get บอกว่า a เฮ้ย hand from you?" นี่มันคนที่จบเนื้อ That's เรื่อง kinda เนี่ย where things มา start. ช่วยเราหน่อยได้ไหม Very, I think that you'll find like he's a person. Everything in the room is on fire, but he's sitting there like, "I can fix it. You know, we can find a way to solve this, right?" But he's a great new character that the player get introduced over the course of the season. But that's really just where things kick off. Now, and players will start the season of Malignant actually in Kyovashad, and they're going to gain Quest access ในเรื่อง to จะ like เริ่มใน that, like Kyovashad the beginning of the story of the season pretty much right away. มีเนื้อเรื่องใหม่ You know, so you're able to start off right at level 1, like jumping out of the เริ่ม gate, มา but ปุ๊บ you'll เรา start, เลเวล like, 1 following the thread of this new season storyline. เพราะเราเคยเลเวล 100 And มา we're แล้ว going to talk about the transition from Okay. the current Eternal Realm into the season afterwards. We're going to get through the season information first. Yeah, but then yeah, we'll- เดี๋ยว Transformation เราจะมาพูด I ถึง know people อะไร are really ไป curious บ้าง about what happens อะไร to ไม่ my ไป current character. How do I think about that transition? ตัวละคร But เก่า we'll get เป็น to ยัง that ไง after ของ we เป็น get ยังไง through เดี๋ยว the เรามาพูดกัน season. Yeah, that's absolutely right. So that's the high level like what's happening in the That's world of the Sanctuary. theme, right? That's the So we theme, have a yeah. seasonal theme with a seasonal story. แต่นี่คือ Like, นะ what about the ธีมของ mechanic? ซีซั่นนี้ On มีเม top คา of นิก the อะไร theme, เพิ่มเติม there's ไหม usually คำถาม the seasonal mechanics. So what's the mechanics that Yeah. we're looking at? We're trying to add more stuff to seasons that appeal to everything that a player does in Diablo 4. So we are adding
story, the elements of what you're มี going เนื้อ to เรื่ find อง out โอเค about what is รู้แล้ว actually happening to Sanctuary. เอาอย่าง And อื่ then น we want things that are new challenges for the player, things that you can fight that maybe you haven't fought before. ความท้าทาย as well ใหม่ as ๆ new powers, things that you can พลัง build ให your ม่ character in a different way, ๆ วิธีการ different ปั้น direction ตัว than ละคร maybe you ใหม่ did in any previous น่าสนใจ season, or in this case น่าสน in ใจ อันนี้น่าสน the ใจ preseason when you had just the Eternal Realm. So hitting all of those notes, we're starting with a mechanic around the threat. So what is The the threat threat? of Malignant? We've been talking about it a อะไร lot. คือ Malignant? Where does the Malignant actually show up? That actually shows up throughout the entire game. มัน And จะ when อยู่ you're playing ทั้ง the world เก of ม Sanctuary, ถ้าคุณ anytime you สำรวจโลก encounter ไป any elite monster, เวลาเราเจอ there's a มอนสเตอร์ chance อีลิท that it will มันมี spawn โอ as กาส a malignant ที่มอนสเตอร์เหล่า version นั้น of that จะ monster. เป็น That เวอร์ชัน malignant มาลิก version เนน is going to have เวอร์ชันร้าย growths on it and some additional power. After มี you พลังเพิ่ม kill เติม it, a heart will actually คุ้นๆไหม appear, the exposed malignant heart that was คุ้นๆไหม causing this. If you then มี interact มอด with เพิ่ม that heart by using a cage of เนี่ย binding, นะ it now ลิกนั้น starts ไอ a คอน ritual ม่วงๆเมื่อกี้ where it's pulling all the malignants in and a new, even more powerful version of that elite is spawned. แล้วก็มี Why เวอร์ชัน would you want this? โห How ด does กว่า it นั้น help you? Well, ของมอน if สเตอร์ you ออกมา can เยอะ manage to beat และ that ถ้าเรา even ฆ่า more มันได้ powerful version where you see these other minions are now helping it, these other malignant creatures, จะได้อะไร now บอก it เลย drops the caged heart. เราจะได้ Put cage all heart that หัวใจ malignant ใน power กรง into this cage that is an item that you can use เป็น that ไอเทมที่เรา is สามารถใช้ kinda ได้ like a gem. คล้ายๆเจม It's like a gem in the sense that you can socket it into gear. เรา It is สามารถ very ใส่ much ไอเทมนี้ not เข้า like ไป a ใน gem ชุดเรา in ได้ the sense that it has an enormous amount of power. แต่ Like, มัน think ทรง of พลังกว่า a เจมธรรมดา legendary item, the kind of power that's in there. It's like that, maybe even a little bit more than that. So you can take these malignant น่าจะ hearts, มี you เอ can ฟเฟกต์ socket ไม่ได้แค่ them บวก into เลื your อดบวก jewelry, เกราะ and มี that เอฟเฟก gives ต์ you these kind of stupid new broken builds that are มันจะทำให้บิวเรา hopefully กลายเป็น balanced, บิวขี้โกง hopefully, but they are extremely powerful. So these are new options of how you can play the game. Yeah, so this is Witcher really, 2 really cool, right? So one of the things we really want to do with each และ season, นี่คือ to Tim's Cage point, is we Heart want to make sure that we're หัว providing ใจในกรง new ways ที่ for เราจะต้อง players สะส to ม engage with Diablo 4, new problems for them to solve, new ways for them to customize their characters and kind of do นะ new วิธี cool คัสตอม stuff. ตัวละคร And that's what Malignant นี่ Hearts หลา and ก the หลายมาก powers ขึ้น associated with Malignant Arch-Nemesis อย่า Hearts พูดเดี๋ยวติด really ลิข allow สิท us ธิ์ to do. So one of เอ้ these ย things, so Arch-Nemesis yes, ไม่มี you หัว can ใจ take one of ใส่ the เชือก hearts you managed to collect from one of the consume that you managed to kill, one of these super malignant creatures that you've killed this way, and you can socket them into your gear. ใส่ We เข้า have ไปในชุดได้ we have 32 new. I'm not gonna say like over 30. We have 32 new เห็นไหม malignant powers. นี่คือเคชาร์แล้วแต่ละอันก็จะมีเอฟเฟกต์เดี๋ยวอ่านหนังสือทำไม So we have 32 new malignant powers are going out this way. These are new legendary power like ถ้าเราโจมตีคริ critical เราจะ strikes, ช็อตฝั่งตรง electrically ข้าม charge like creatures for ใส่ช่องเดียวกับเจม damage. So these like there's a lot of really powerful things like this. That you'd be able to kind of like interact with over the ให้ course เกิด of time. lightning arc ระหว่าง But ศัตรู each of แต่ละ the ตัว malignant hearts แล้ว you're ก็ช็อตไปช็อตมา collecting ช็อตไป are ช็อตมา actually like a category. They're associated with a color. So if like brutal hearts, for example, or like have a blue color to them, and they'll only go in infested sockets you'll find on rings and jewelry during the season of the malignant of a matching color. I see. ของที่ดอกก็จะมีรูที่ใส่ไอ้พวกฮาร์ดพวกนี้ไม่ได้เอาไว้ใส่เจม like the Opals vendor, whatever it is you want to do, you're kind of looking for ในเจมที่เจม specific ภาค3 socket ใช่ colors. ใช่ Or if you're getting a แต่ซ็อกเก็ตมันจะต้อง unique ตรง ring กับ from สี the new Helltide chest rewards as you're playing from the one of That's God. right. สมมุติเราเล่น You happen to luck out and get Mother's Embrace because you need another Mother's Embrace. Then, like, yes, you can absolutely. One will never do. แล้วมันมีรูสีฟ้า What's เราก็ใส่ interesting, หัวใจสี like ฟ้า with the so there's 3 different types of color sockets. Yes. There's หัว three ใจมี different 3 สี types of colored sockets, but there's 4 different types of malignant hearts. Go on. Oh, well, okay, I guess I will. Socket the รูมี last 3 สี malignant heart type is called หัวใจ like, มี basically 4 แบบ raffle. It's like extremely powerful malignant heart type. They're very, very rare to find. They will fit in any colored socket as you go. หัวใจระดับสูง And สุด you kind of want a ใส่กัน combination รู of อะไร all ก็ได้ of these. So even though that the raffles are pretty strong, รูแยกใช่ไหม really แยก only looking to ไม่แยก pop ไม่ out แย like ก one or two of these ดู things that รู you มันทับ can กับเจม actually แล้วเนี่ย use your build, หรือว่ามันแยก over the course of หรือผม time. มองเลเยอร์ So เจมไม่เห็น it's fun แต่เหมือน like มันทับกัน like really want to be able to experiment with again creating these different problems for players to solve. เพราะมันโชว์อยู่ different ข้าง ways ๆ for เจม players ตอน to เนี้ย engage with things and really change up that experience by virtue of adding these. แต่มันต้องดีกว่าเจมอยู่แล้ว powers. เพราะมันมี Different เอฟเฟก builds ต์ potentially for คุ้น classes ๆอย่าเพิ่ง to คุ้น Tim's นี่ point, and just basically be like a really fun, exciting new way for players to kind of inject new power into the experience. But you're ก็คือ looking ไม่ใช่แค่เพิ่ม for สแตท the. So Sentinel can the jeweler, when the jeweler right now can add a socket to, a piece of jewelry? Yeah. Are they able to add colored sockets, or are those So only you can't found? choose the color, but anytime a ring would roll with a socket when the season of Malignant starts, it's always going to have a color associated with it. There's not like you couldn't get like just a regular jewel socket. But even a jeweler created one. Like if I have a ring Yeah. with no socket, when I do the jeweler, it'll be colored. It'll always be colored. Yeah, so it'll you always do be an the jeweler, infested socket in this way. Yeah. เราเจาะรู And, ได้ but that's true for รู unique. So if I'm malignant looking for
a unique. I have a unique ring, like you โอ talked เค about. ถ้าเรา but I มีตัวอย่าง want มี the blue แหวนยูนิค version. อยู่อันนั้น I could เวอร์ find ชัน a unique รูเป็น with สี the ฟ้า red socket, and I could find it with a yellow socket. So I'm looking for a blue. So Yeah, there เรา might be สามารถ multiple เจอแหวน versions นี้ of the uniques as well. มีรู right? สีอะไรก็ That's ได้ correct. Yeah. แต่มันสุ่ม So yeah, เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอแหวนดีแต่รูกระจอก that's just, I mean, that's ใส่กับ we หัว showed ใจ in เรา the ไม่ได้ video earlier, ก็ like ใช้ไม่ the ได้ player fighting a malignant creature. You know, there's a chance for, as Tim pointed out, like there's a chance for all kinds of elites เราไม่ใช้เจมส์ to ใช้นี่ดี be กว่าใช่ malignant in nature, Right. which makes them a little bit more powerful. But then when you kill them and you go and you actually use the Cage of Binding to capture their heart, then you fight that super consume, the consume version. It's like that's gonna be like buffing nearby monsters. It spawns a bigger like combat in that Right. scene. There's more to look forward to. ใช่ Those get tougher ต้องมา and ดูเลยว่า tougher. รู And เปลี่ยนได้ you ไหม want to fight higher and higher level versions of those and higher เพราะว่าสมมติ worlds ดอก to ของ get ดี even better มอด versions ตรง of those hearts. Yeah, so you can get stronger versions of the hearts as you get further Go in the on, game, and you might be thinking like, okay, does that mean like the old, like the crappy hearts that I got earlier? Are those useless? You can actually break those down at the Yeah. crafter as well to get a crafting material out of them that allows you to craft new items. ถ้าเราได้หัวใจ including invokers. So invokers ที่เราไม่อยาก are ใช้ something that เรา you ย่อย can do ได้ a little bit แล้ว further ก็ on ไป once ค you ราฟ finish the campaign of season 1. You will unlock the ability to go and use these at a specific place called a malignant tunnel. So if you are By the way, trying to Lu that's also the malignant. name of my colonoscopy. หลุมมาลิกแนน Okay. There we ถ้ำ go. มาลิกแนน And It's a serious thing when you're over 50. ที่เพิ่มเติมที่เราจะเล่น Andอีเวนต์ this นี้ is ได้ where That's a good point. So if you have a malignant tunnel, you should get yourself checked out. So in the world of Sanctuary, when หลัง we จาก say เล่นเนื้อเรื่องใหม่ malignant จบ tunnel, we mean, hey, I'm a player and I actually want to get more of these hearts, but it's just a random chance on elites out in the world. Where can I intentionally find ถ้าเราอยาก more? ฟาร์ม There ของ are พวกนี้ these แบบ malignant โฟกัส tunnels. So ฟาร์ม there เรา are จะ actually ทำยังไง places across the มัน world จะมีที่ where the เป็น malignance พื้ is นที่พิเศษ manifesting in these new ที่การันตี dungeons. ว่า So จะมีของพวก specifically นี้ when แน่ you นอน find more malignant เราไป hearts, ฟาร์มพวกนั้น you ได้ can hunt down these tunnels. Yep. You can go in and hey, there are more malignant there. So there's a higher chance of finding malignant monsters มีโอกาส there. เจอมาลิกแนนมอนสเตอร์ที่เราเก็บหัวใจได้เยอะขึ้น Need a very specific type of malignant heart. How do I make that even more likely? That's when you take your crafted invoker, you go all the way to the end of a malignant tunnel, and you can use it on a malignant outgrowth. When you use it on that outgrowth, it now ที่ spawns ปลาย a ถ้ specific type of malignant. It's going to have the color associated with it of the heart you're trying to find. You kill that, and you're going to get the specific heart. So there's a little bit more targeted farming you can do as you approach the end game of, ำจะมีหัวใจ of สี season 1. เดียว Have กับ if go to ที่เป็นสัญ the ลักษณ์ของ C ถ้ำ video, it will be able to show you the Buff going Cat on into Kid Arc an evoker event where you can go in and จะทำสรุปไหมเดี๋ยว which ผม I've ทำ heard called the turkey baster from hell. Basically, is what an invoker looks like. It does kind of, yes. I don't, that wasn't the like art direction on it, but yeah, that's where we ended up. So yeah, at the end of these เราเลือกสีได้ you're นี่ gonna เห็นไหม find that there are these เราเลือกสีได้ เอาสีม่วงก็ได้ เอาสีขาวก็ได้ that เมื่อกี้ you're able to go and interact with, and each of the That's the tunnels one we has wanna watch. a few different ones that can potentially spawn different colors of malignant outgrowth that can spawn from those. So it gives you those opportunities to go and like really target farm, as Tim's pointed ก็ไม่ได้อารม out, ณ์สุ่ม certain อย่างเดียว kinds of malignant hearts. จะปล่อยแพทชโน้ตไหมผมว่าแพทชโน้ตยังไม่เข้า Yeah. So when we show like we were just แพท 1.04 แพทโน้ตอาจจะเข้า แต่แพทซีซั่นยังไม่เข้า yeah, show the one you were just showing because that was the invoker event. So basically, there's a growth. You get to the end of the tunnel. เนี่ยพอเข้าไปถึงปลายอุโมง you're ค์ able to ที่บอก basically, essentially, you're requesting a monster of a particular color. Yes, you're saying like เรา I จะ want เลือก a สี blue ของหัวใจที่เราต้องการได้ a ถ้าเราเลือก chance to สี get a blue ฟ้า heart มอนส by เตอร์ trying to defeat the blue ก็ monster. จะเป็น That's มอน right. สเตอร์ Some สี of ฟ้า these, แบบนี้ like particularly later on, Lo in duo the tier game, ห้ามาไหม the อยากเห็น most เช็คโล powerful hearts you can get are going to be delivered from things like these invoker encounters that we can go and interact with. So yeah, something we're very excited So about. basically, they use an invoker on Wrathful หรือ Brutal อะไรดีกว่า one of the ยังไม่รู้เลย That's right. Yeah, the outgrowths from this malignant mass. which then creates a blue monster for you to fight. แล้วเราก็ต้องสู้กับ Take that down. ตัว which will Invoker then- พวกนี้ So does this one go through the same mechanic where I have to kill it, try toต่าง capture แค่นี้ heart หรอ to kill Yeah, the harder thing? when this thing pops up after you kill this one, you don't actually have to capture it. You're fighting the powerful version of it like immediately. That's what I was asking. Yeah, so you don't have to do the 1-2. That's right. Got it. So that's nice. So it's kind of a little like the sigil crafting, where you basically, oh, I've got a bunch of stuff I'm not using right now. I can craft it down so that I can focus what malignant hearts I want. Because maybe my build, I know I want a brutal heart, but I haven't running into any blue malignants out there in the world. So now I can go เอาหัว into ใจ the สี malignant อื่นมา tunnel, คราฟ find เป็น my สี way to ที่เรา the ต้องการ end, ได้ have an opportunity to use อา the รมณ์ประมาณ invoker to sigil create a blue powder malignant to go after its heart. Yeah, That's right. That's right. Yeah. Roger's called it out. And I know that's all I'm here to do is summarize. That's good. he's like, I will take everything you said, summarize it into 2 sentences. And I know, like, obviously with the story and so forth, there are like new
like a new boss and so forth Yeah, there's associated new, but with we're it. not really เนื้อ talking เรื่อง about ใหม่ we're บอส not- ใหม่ yeah, บลาบลา yeah, It's worth calling out, yeah. Yeah, It yeah. is worth There's new boss monster for players to fight over the course of the season. There are บอสของเนื้อเรื่องปกติเกมนี้ก็ไม่ยากอยู่แล้วนะมันไม่น่าจะ Correct. There's น่า new ท้าทายอะไรขนาดนั้น legendary powers, I should say, for players to collect. There's new unique items for players to collect. Legendary There's power new ใหม่ unique aspect ใหม่ legendaries and unique ใหม่ the unique uniques. Yeah, yeah. Thanks for that. Those are not just in the seasonal realm, though, right? Are those things that are also showing up in the eternal? That's right. Those will also show up in the Eternal Realm. So yeah, Exactly. if you're เข้าพร้อมกัน trying to ใครที่ไม่อยากเล่นซีซั่น progress your character ของ in the ใหม่ Eternal Realm, there เข้า are แพทช์ there's now พร้อมกับ items ซีซั่น you can go try to hunt for and use to kind of augment and change your แต่ performance. ระบบใหม่นี่ไม่มีนะ I can แต่ do the ยูนิค producer แอสเปกใหม่เนี่ยมี Okay, okay, yeah, so please. Oh, yeah. you probably saw before on the screen when we looked at the cinematic, it was awesome. And we said July 20th. Oh my God, there it is, the day it's coming out. We are actually putting out the patch a little bit earlier. So just for awareness, so everyone knows, you're going to see your game patching on July 18th. That is เกมจะปรับ all แพท of วัน the ที่ stuff 18 coming ก to ร you กฎาคม that is going แต่ to ว่า turn ซี on ซั่น on จะ July เริ่ม 20th. Balance changes, วันที่ the 20 new items. Yeah. yeah. So July ไอเทมใหม่จะเข้ามาใน 18th is Data actually Mine anything แล้ว that shows up on the Database จะ Eternal เข้ามาแล้ว Realm แต่ยังเล่ is นไม่ there ได้ right away. If you just want to continue playing the game as normal. and แต่ถ้าไม่อยากเล่นซีซั่น you ไม่ได้ซื้อซีซั่นพาสไว้ ไม่ต้องเล่นซีซั่นใหม่ เล่นตัวเก่าได้ไหม ได้ Legendaries and uniques that they were just ยู talking นิคใหม่ about Legendary will be ใหม่ available to แอสเปก you ใหม่ on มี the โอกาส Eternal ดรอป Realm, as well as ใน any other เวมที่เราเล่นอยู่ในซีซั่น balance 0 changes, ตั้งแต่วันที่ rewards 18 เลย changes that we've made แปลว่าเราเริ่ม right away ซ้อ on ม July เล่น 18th. ซีซั่น July 1 ได้ตั้งแต่วันที่ 20th, the 18 season turns on, you can now create seasonal characters. วันที่ 20 สร้างตัวละครซีซั่นใหม่เข้าไปเล่นจริง I think one of the things ลอง that ของ we ก่อน really ได้ care about with ลอง seasons is Legendary that Aspect ใหม่ได้ it is not a ลองหา continuation of Unique ใหม่ได้ the main campaign storyline. Like we've been trying to use phrases like it's a new quest line. Working with Corman to solve the malignant is a big, is obviously the journey you're on, but it's not about the Aneria Lilith journey. It's not extending that story. It's sort of a side story. เป็นเนื้อเรื่อง inside the อีก open ลายหนึ่ง Yeah, ที่ไม่ได้ it เกี่ยว takes กับ place เนื้อ after เรื่อง the หลัก events of Diablo 4. But you're absolutely right. This is a แต่ไทม์ไลน์นี่คือต่อกันเลยนะ self-contained แปลว่า story, ในซีซั่น within 1 เหมือนกับว่าเราผ่าน season, เห which is ตุการ great. ณ์ใน It gives us a lot of it affords ภาค lots of 4มาแล้ว opportunities to tell an exciting story and to create like these new big features that kind of go along with that and support it. So as I'm playing through that now, it would be amazing if there was some way to sort of track my accomplishments through the season. I don't know, maybe some sort of journey perhaps Yeah, so would be really. you want to track your seasonal Mental journey Pass. through some kind of feature. Is that, I don't know if I could tee that up any higher for you. We went from golf to Yeah, went from golf to T-ball really fast. Yeah, no, absolutely. So this is obviously with season 1 where we're going to bring out the season journey feature, which I know we talked a little Season bit about journey. before, but I guess it's worth maybe calling out and maybe a little bit more clarity. Hey, look, it's Ah, this,เราดูว่า but with chapter that redacted all over it now. ซีซั่น Journey So this is ซีซั่นพาร์ทที่ซื้อกันครับ นี่คือหน้าตา Yeah, so this is the battle pass introducing as part of เราซื้อกันไปแล้วนะหลายคนซื้อกันไป Going แล้ว into here, you'll see the season journey, and again, ทุกคนดูตรงคำว่า chapter reward ดูตรงคำว่า chapter reward and like these major chapters. Craft. And each of those chapters has Aspect. a number of objectives inside each of them Len- in order to allow you to เล่น progress รีวอร์ด that ได้ chapter. You don't have to do all of them? You don't have to do all of them. You have to do a subset of them. มี objective ซูมมาทำกี่อันก็ได้เท่าที่อยากทำ So I think it's really cool. So like objective to objective, you're going to be earning favor drops. ถ้าเก็บ to be used objective to ครบ your จะได้ battle favor pass. เอาไว้ up level Battle Pass. But you're also for your chapter completion moments, you're getting big drops of that favor that's going to be used like an experience point value. For ได้ your ของ battle ครับ pass. But you're also going to be getting some like item rewards, and importantly, you're going to be unlocking new legendary aspects, ones that you can't normally get. through Legendary Codex of aspect Power, ใหม่ like dungeon completion, ใหม่หมดเลย and also ไม่ many มี of อันเก่า our เลย new legendary aspects we're adding in the season. If you're playing in the seasonal realm, you can collect that for your Codex of Power by going to the season journey. แต่ So มัน it's ฟรี great นะ for you to อัน introduce นี้ต้องบ yourself อก to some ก่อน of ว่า these new things as you're kind of ฟรี playing ป่าว through. ฟรีฟรี I love this. Like one of the things that's hard about for people who know Diablo 3 and its sort of journey. Hold on, wait. Do you love this? I love this. Oh, I actually อย่าง feel นี้มี objective 9 อัน เราต้อง complete 7 อันเพื่อที่จะปลดล็อกบท The ที่ notion 2 around like I like the fact that the subset aspect of it because I know there are แต่ certain quest ดู things- ง่ายๆนะ I'll pick a stupid example. It's like Complete maybe I hate Zelda อัน Celer หนึ่ง for some Complete reason, I'm a Dungeon อัน Celer หนึ่ง hater, and so I never want to complete a เก็บ Celer. Whispering The Key fact that I can advance chapter 1 to go to chapter 2 จ without บ side ever doing quest what lurks below, I think that's great because that's like I find you get into situations. I have other games where they're like, you must do this thing that you really don't want to do. ทุกอย่างฟรีหมดยกเว้น progress. And Battle the fact that I don't have to do that here, that I can choose a subset of things to continue my progress, I think is really smart. Yeah, I think it's really good to hear. It's one of the things we really want to do is make sure like the base example of this is like we really like letting players use our fields of hatred as opportunities to kind of like progress จบในเรื่องต้องมีแหละ instead of ถูกไหม season, but we don't จบใน we เรื่อง want ต้อง to มี include that Which is in the the season PvP journey. fields, yeah. ไม่เรื่องใหม่ Which นะ is ไม่ใช่ the เรื่อง PvP เก่า content in the game.
But we don't want Leave to make Slam that Tour like a Anime requirement ใช่ that you Boom. must go do this content in order to progress your season. We want to give players the แล้ว option. ก็มี to แลน take สไลด์อะไร those กันเนี่ย options. ผมมาไม่ทัน One thing I do want to call out here as well with the season journey, and I think you're going to call it out in some other places, is that it can be confusing to players initially that you go to this battle pass screen, you click on the season journey button. Do I have to buy the battle pass? ที่บอกว่าร้านอาชีพไหมเพิ่งมายังไม่ Everyone พูด has ถึงพาร์ทนั้น access to the season journey. This is a base feature that everybody เดี๋ยวก่อน is นะ engaging ทุก with. คนปลดล็อก Actually, Season everybody has Journey access แล้ว to the battle pass too. You're engaging with, even if you never pay a cent, you are ถึง engaging ไม่ with เคย the ซื้อ battle Battle pass. Pass You're getting free แต่ stuff. ก็สามารถ In the seasonal realm. รับรางวัลจาก Battle Pass ได้แน่นอนมันมีรางวัลฟรีอะ In the seasonal realm, this stuff exists. There is no season journey if you're not in the season. That's very เฉ important. พาะคนที่เล่นในซีซั่นจะมี Season Journey ก็คือ if you're not บัน in the ทึก season. โปรเกรสของซีซั่นว่าเล่นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วปลดล็อกของปลดล็อกรางวัลคนที่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass ก็มีนะครับไอตัวรางวัลเมื่อกี้แต่รางวัลตก Battle Pass ที่เป็นคอสเมติกมันต้องเอาคะแนนจากตรงนั้นมาใส่ซึ่งถ้าเราไม่ซื้อ Battle Pass เราไม่ได้ชุดแต่เราจะได้ Aspect เราจะได้ยาได้อะไรแบบนี้โอเคนะเพื่อความไม่เข้าใจผิดนะ And so we saw that the season journey grants you a lot of favor to go towards your Season battle pass, Journey but you also ไม่ have ซื้อ certain ก็ได้ favors นะค out รับ in the world Aspect killing ไม่ซื้อก็ได้ That's right. Anything that's like killing monsters, วัตถุดิบ craft ไม่ซื้อก็ได้แต่คุณไม่ได้ชุด and things like all of these things will be earning you favor as you ไอ้ favor เนี่ยคือเลเวล Right. ของ So anything that's Battle gaining Pass experience points is your chance นะ to that แล้วมันก็จะมี Battle Pass ที่ So เลเวล if ฟรี you- อันที่เขียนว่า if ฟรี you ก็ have คือได้ never หมด played the campaign yet, like you're about to buy the game for the first สำหรับ time, คนที่ยังไม่เคยเล่นเลย ซื้อเกมมาแล้วหรือกำลังจะซื้อเกม I'll be like, okay, I'm going to roll a seasonal character. I'm going to play the campaign. The fact that while I'm playing the campaign, I'm killing stuff and I'm still earning favor. Like this stuff is still sort of progressing in the background, right? In terms absolutely correct. I just won't run into any. I มันเป็น won't run อีเวนท์ into ที่ไม่ได้ Malignant เฉพาะกิจข until นาด I นั้น finish the campaign. That's absolutely right. But you will, as you play, if you make a new character to your ขอ point, สีชุดเพิ่มได้ไหม on the seasonal realm, and you're ชุดมัน playing เปลี่ยน the สีได้ทุกชุด campaign, ชุดที่ you ซื้อ will be เปลี่ยนสี earning ได้ทุกชุด favor ครับ as you're killing monsters ดัก and doing things during the campaign. มันจะเป็นต้องรีบเก็บ But ไหม a lot of ผม those คิดว่าไม่จำ you เป็น can also ในระยะ progress 3-4 เดือน journey, but some of those objectives สุดท้ายของต้อง require มี you to go and interact with season features that aren't available until after you finish the events of the Diablo 4 main campaign. And that's probably one of the big things to be คุณ clear ต้อง about. จบเนื้อเรื่อง And, Diablo we'll 4 get ก่อน to ห the นึ่งครั้ง transition later, but ไม่งั้นจะเล่น in เนื้อ terms เรื่อง of, ของซีซั่น 1ไม่ได้ getting access to the mechanic, the idea of talking to การจะปลด Cornet, ล็อกเมคานิก capturing ของ malignant ซีซั่น cards, 1 having rings with colored socket or jewelry with colored sockets, that stuff all takes place post campaign. หลังจากจบเนื้อเรื่องเท่านั้นที่จะได้ชุดมันคือคลาสไหนชุดใส่ได้ทุกคลาสครับ Yeah, you won't fight malignant creatures, for example, while you're going through the campaign. อย่าลืมต้องจบเนื้อเรื่องนะใครที่โหลดเกมมาแล้วยังไม่ได้ลองเล่นเกมยังไม่จบเนื้อเรื่องซีซั่นมาคุณต้องเล่นใหม่นะเพราะฉะนั้นเล่นเนื้อเรื่องให้จบ So I would say, like, you know, one of the things you can do to get ready for the season is to make sure you finish your campaign playthrough. รีบจบ Diablo รีบจบ 4. เนื้อเรื่อง Jump in. You can choose to skip campaign when you make your new seasonal character. เพราะว่า And ซีซั่น dive ตัวซีซั่น right มาปุ๊บ into the สร้างตัวละคร story ข้าม and content. ข้ามเนื้อเรื่องได้ And โอเค that's อย่าง for แรก more. การันตี That's ข้าม one เนื้อ thing เรื่อง we've tried to say is that once you complete the campaign on one characterข้าม in your Yeah, one account, character. เนื้อ for เรื่อง every season moving forward, for any character you create moving ทุก forward, ซีซั่นใน you อนา can คตนะค skip รับ campaign ไม่ and ต้อง start เล่น off แคม with เปญ Kyoto ใหม่ Shot level 1 off. Well, ยูอีว่า and, ไงครับ you know, Not ยูอีว่าไงครับ but yes. Is that the only Foreshadowing. thing that we Here can we be want to have- doing to prepare Well, for we should season get to one? Let's get to the- we should get to the battle pass. So the favor, so you have favor flowing because you're playing the game. You're playing the game because you're doing your season journey objectives. You're getting even And more. I was going to say you're getting more, and the favor is really flowing because I'm completing the season Silent. journey objectives, and so that favor is feeding into your progress on the battle pass. Whether you've chosen to just have the free battle pass or whether you've chosen to upgrade it to a premium battle pass. โดนแซวบ่อยแล้ว So ไม่ส can น we go back to the screen because I think it's one of the things. โอเค กลับมาดูหน้านี้นิดนึง Here is จะลืม part of นะ the thing is kind of a, you know. ไอซีซั่นจ o ร์นี่เนี่ยเรามีทั้งหมดนะครับซื้อไม่ซื้อก็มี Battle Pass ข้างล่างเราก็มีเหมือนกันแต่เราจะปลดล็อกรางวัลที่ไม่เขียนว่าฟรีไม่ได้ You could look like this. Yeah. And by แต่ถ้า completing คุณ the ซื้อ battle pass, คุณ in จะแต่ง terms ตัว of แบ the บนี้ mount, นะครับ the mount armor, the armor that the characters are ทุก wearing. คลาส And so ทุกโคตรเท่ you want to talk a little bit about kind Yeah, of the I mean, stuff? one of the things that's really cool about a lot of the items in the battle pass, ชุดโคตรเท่ there are these really exciting like armors to มา chase งั้น for the characters. Mustang There are like fun new Wanted emotes to Mustang chase for different classes. QE2 Then we see have you at the things beach. like the like what we're showing off here. Like อันนี้คือชุดฟรี cards. อันนี้ชุดฟรี You have some things that are เสื้อฟรี like these. And this is actually one of our free cosmetics. Actually, is this the things are like a little ชุด bit ฟรีก็ more ดู fancy. ฟรี You can use to kind of like role play different kind of themes อัน of นี้ the หมวกไม่ characters. ฟรี Just give you more options. And we have like our bigger stuff like this. Like this is like the Awoken Cold Iron stuff. Is like some of like ม้าแพะ the like real chase armor cosmetics that exists at the end of the battle pass.
โอ้โห one of the things that like when if you notice either the role playing armor like the artisan Version away. tunic or the ชุดม้าเวอร์ชัน away the helmet มีควัน is that one of the big things about the battle pass is that unlike the shop the battle pass all the cosmetics ของฟรีนี่คือเสื้อ class โง่ agnostic. So why we have a preview for all 5 classes so you can see what it looks like on a barbarian what it looks like on a druid ใส่ได้ทุกคลาสอันนี้ยืนยันนะครับ necromancer, and those แล้วก็ดูก่อน sorts ได้ of ด้วย things. ว่าใส่กับคลาส One of คุ the ณหน้า nice ตา things จะเป็นยัง about ไง the battle pass is everything you're earning on the battle pass class agnostic. Yeah, for those class for those transmogs. Okay. The Don't exception say is that. the transmog weapons. There are transmog weapons on there that are class specific just because classes can only use แต่ว่า specific, ชุด yeah. เท่านั้นนะที่ใส่ได้ทุกคลาส Then you have แต่ access ถ้า to อาวุธ it. สมมติมันเป็นดาบ Just to reinforce คลาสคุณ the ใส่ thing ดาบ I've ไม่ได้ already ก็ไม่ได้ expressed, นะ There are lots of free things on the battle pass. ของฟรี If เสื้อยืด you ข้างบน pay to upgrade it to the premium battle pass, what you're gaining access to are a bunch of additional cosmetic things. Yeah. So what the only thing you're ย้ำ getting ว่า access cosmetic to by นะครับ paying Battle Pass ไม่มี is อะไร that ที่ additional cosmetic unlock. So there's ได้ประโยชน์ในการเล่นเกมนะ really ไอ้ที่ได้ประโยชน์ cool ในการเล่นเกม stuff, ทุกคนมี especially on the tail end of it. That's what you're buying into. But the free version. Keep going. I'm getting ready to transition. Okay. The free version I know where I want to go after you. still has some very cool unlocks and anything related to, well, you wanted to talk more about blessings, right? Well, that's what they're saying with the free side. Like, so we were saying there's 27 free tiers in the battle pass, and part of those 27 free tiers are smoldering ashes that you can get based on the level you are in the game and that you've progressed with favor. And what do those smoldering ashes get you? So these smoldering ashes, ของ the player ฟรี will collect มี in the battle smoldering pass are, ashes as you called out, like they're on the free track of the battle pass. You อยู่ใน need แท็ก you ฟรี have ไม่ to ต้อง have a ซื้อ character of a certain level มัน to คืออะไร be ผม able ยังไม่ to รู้ actually use them. So they're kind of like they're rate เสื้อ limited จำได้ that way. We'll take those and you'll be able to use those and apply them to the seasonal blessings. ซึ่งไอ้ smoldering ไอ้ของฟรีเนี่ยเอามาใส่ใน seasonal blessing ตรงนี้ได้ของฟรีนะเอามาใส่ในนี้ได้ใส่แล้วทำอะไรได้เลเวลเยอะขึ้นจากการฆ่ามอนสเตอร์ได้โกเยอะขึ้นจากการขายของได้โอกาสที่จะได้แลนด์มาทีเรียลจากการ salvage ของเพิ่มระยะน้ำยาเพิ่มระยะการใช้งานน้ำยา1 ขวดจากครึ่งชั่วโมงเพิ่มเป็นกี่นาทีไม่รู้เพิ่มโอกาสของการดรอปmalignant ไอ้หัวใจเมื่อกี้ระดับสูง I can do it 4 times at 15%, so like 60% duration on elixir. อันนี้ฟรีนะ แปลว่าต่อให้คุณไม่ซื้อ Battle Pass คุณก็ต้องทำไอ้ Season Journey เพื่อปลดล็อกพวกนี้อยู่ดี ฟรีไม่ต้องซื้อก็ได้จำเป็นไหมจำเป็นแต่ข้อสำคัญคืออะไรครับ ผู้เล่นบางคนซื้อ Battle Pass แบบ If มี I เล were to เวล max out ฝั่ง with my smoldering ashes, they're like a earn a pro. ผู้เล่นบางคนซื้อ Battle Pass แบบมีเลเวลตอนขายจำได้ปะมันมีราคา3 เทียร์เทียร์ 3ได้เลเวลไป20 เวลใน 20 เวลนี้ผมว่าต้องมีไอคอนแดงๆนี่ Smoldering Ashes มากกว่า1กด XP ก่อนเลยเลเวลคุณเร็วกว่าคนอื่น Okay, that's really cool. Yeah, and give you boosts like get more opportunities to earn like the. แล้วมันมี1 เต็ม 4ด้วยนะ next level 1 เต็ม 4 แต่ว่ามีหลายอันให้เก็บยิ่งคุณทำเควสพวกนี้เร็วเลเวลคุณยิ่งขึ้นเร็ว And they are limited based on they're also limited based on level of the player, so that even if someone were to use แต่ตัวละครจะปลดล็อกอันนี้ได้เลเวลตัวละครอย่างน้อยต้อง40นะครับ free smoldering ashes, it doesn't actually unlock until you get to the level requirement. Yeah, for example, ก็แปลว่า the first ash that you pay to unlock win in อย่างเดียวไม่ได้ Battle นะ Pass is ซื้อมาแต่ไม่เล่นเลยตัวละครเลเวล 5 ก็บูสต์ไม่ได้ It's a level 40 character requirement, as an example. Just to make it really, really clear, like you will be able to use this in time, but immediately, like you need to continue to progress your character and like, continue to level up, and then you'll be able to use that. คุณก็ต้องเล่นเกมเป็นพอสมควรที่จะใช้ประโยชน์จากฟีเจอร์นี้ได้ I can kind of do my little summary thing. So basically, the way what we said, so we have a seasonal theme of the Malignant, which has the mechanic of capturing Malignant parts and putting it into jewelry. We use that to complete our season's journey. Our season journey is rewarding us favor. ในซีซั่นจะมีสมุดโน้ตบันทึกสมุดโน้ตได้ทุกคนรางวัลจากโน้ตได้ทุกคนรางวัลโน้ตเป็นของเป็น EXP เพื่ออัพ Battle Pass ของได้ทุกคน EXP บัฟ Battle Pass ได้ทุกคนแต่คนที่ซื้อของฟรีได้ของจำกัด That's correct. แต่ของ1ในของจำกัดคือทรายสีแดงเมื่อกี้ไอ้ทรายสีแดงเมื่อกี้เอาไว้บูสต์ตัวละคร The free unlocks on the battle pass. So this is kind of an increase in power for everybody. And then if you want to spend ไม่มีความ money, แตกต่าง just กันเรื่อง reinforcing that, EXP that's มาก unlocking นะ more มาก cosmetics. นะ And don't get me wrong, like they're amazing cosmetics. I am planning to pay to unlock them myself. But there's no power that comes from them. They are transmogs. They are not actual items. การันตีว่า Battle Pass ที่ซื้อมีเฉพาะชุดเท่านั้นดูดีขึ้นไม่บวกสแตทใดๆทั้งสิ้น Yeah, it's just reinforcing what we had talked about before, like even before launch and so forth, is that the battle pass itself, anything that if you do pay for a battle pass, all the paid items are going to be cosmetics and for you. It's no pay for power. And if you bought the deluxe or the ultimate edition,
this you already will have an ability to make that a premium battle pass. It still doesn't. So that's great for them. So then let's talk a little bit about the transitional side of it in terms of how I go into this or what happens. So there's a couple of different things. There's one is like there's a need. So there's a question. I guess we should talk about renown. Like one of the big things that we hear the most about is, hey, I spent a lot of time, and I know I did too. I ผู้ completed เล่นห all ลายคน my โอ้ renown ผมใช้เวลาเล่นเยอะมากใน objectives, ในช่วง full ปีซีซั่น everything. อะไรจะไป And ใน now ซีซั่น I 1 hear, ของผม oh, I have to คุณ reroll เซเล่า my ดีครับ character in season. Do I have to go find all the altars of Lilith? Do I have to go all clear the fog เรา of มาสรุ war ปตรงนี้ again? กันสำคัญ So มาก I know we've talked about this in stream before, but definitely bears repeating. So like when season 1 goes live, players are going to be able to go basically carry over like all of the fog of war that they've cleared. So everything, all the world they've explored on their characters in each of the zones, like in the Fractured Peaks and Scotsland and such. All of that's going to carry over, as well as all of the renown that you have earned from all of that, all of the exploration. So can we bring up the screen? So basically where we see areas discovered. Yeah. Let's say I've actually, okay, well, แมปไม่ต้องเปิด let's say ใหม่ this is this ย้ำ person. Yeah. So right now they've got 30 areas discovered, which is worth 150 renown. Right. So what's going to happen is in the season, I'm going to have 30 areas clear inside of Kyrgyzstan, and I will have 150 renown already in the bank. And it will have unlocked whatever 150 renown will have unlocked. Absolutely right. Yep, absolutely right. So you're going to Area have Discover นะ ตรงที่กระจายแมปตรงที่แมปมันมองไม่เห็นวิ่งไปแล้วมองเห็นแล้วซีซั่นใหม่ไม่ต้องเล่นใหม่ แต่ตอนนี้ตัวละครในซีซั่นเดียวกันยังทำไม่ได้เลยผมก็งงว่ามันจะเป็นไปได้ไง In the bank with my other 100. So I'll have 270 renown already earned, waiting for me to claim when I fire up the season. That's absolutely correct. So these are the advantages you get to start with, and like if you look at like all of the renown you can collect from discovering all of the areas and from getting all of your altars of Lilith, is going to get you in each of the zones, basically through the first 2 tiers, and a little bit of the way through the 3rd tier for each of the zones for renown. So you get to start with like if you start at level 1 on day 1 of the new season with a brand new character, you'll start and you've done all of this work with your previous characters and previous playthroughs. You'll have 5 skill points to play with, and then 5 extra potion charges. So you'll be at sitting at 9 potion charges. At level 1, you'll have 5 skill points and 9. รีนาวไปแต่ไม่ไปทั้งหมด Absolutely. เพราะในส่วนที่เป็นส่วนประกอบของรีนาวมีเวพอยต์ไป And your map. And your map So that, ยกเว้น so Stronghold that goes back to what Tim was Area saying Discover earlier. When ไป you think about, Altar of Lilith hey, I'm ไป excited about the Dungeon season. ไม่ไป I want to prepare for Stronghold it. ไม่ I've ไป got what is Side it, Quest ไม่ไป 6 ย้ำ today? นะ Today's the 6th. Okay, Yes. so I have 14 days. 14 I have days. 2 weeks. What should I be doing in these next 2 weeks? And so one was I better get the campaign done because I really want to complete the campaign. Fight the malignant. But now, like, if you had places to go to, like, dig deep on clearing the fog and dig deep on finding the altars, because those are going to carry into the season. Yeah, all of that stuff will carry over with you. Okay, so then Tim, Yeah. how do I think about? I've got 5, 6 alts, my characters right now in the Eternal Realm. We're talking about carrying over progress based on your. How do I ensure that the ถ้าคนมีหลาย progress, ตัวละคร like the most progress โปรเกรส character, ทั้งหมด it หรือ actually โปรเกรสที่ไปไกล impacts ที่ my สุดจะ seasonal ไป character? Yeah, Tim, tell us. Yeah, เราทำได้ไงเราจะมั่นใจ It's a ได้ไง great ว่ามันจะเป็นแบบ question. นั้น For various technical implementation reasons, we do actually need you to log in on existing characters to kind of self-migrate some of your data with this. So ก่อนที่จะเริ่ม this ซีซั่น is something that we ล็อก implemented อิน based เข้าไป on ในตัว player ละคร feedback that ที่ we คุณ got. คิดว่าไป So ไกล we ที่ put สุด it in as quickly as we could. It is in for season 1. แล้วมันจะ but what we copy need to ข้อ do มูลนั้น once ไปที่ season ซีซั่น 1 1 comes out. Actually, once the patch comes out, you don't even have to wait until July ตั้งแต่วัน 20th. ที่ You can do this on July ตั้งแต่วันที่ 18th, which is when the patch goes live. You should log in with ล็อกอินเข้าไปใน characters ตัวละคร that ที่ have ไป the most ไกล progress. If ที่ you สุด have a single character ตัว you เดียวนะ played, or if you have one character ถ้าเล่นตัวเดียว hey, ไม่ต้อ on งห่ว this ง one เล่น character ตัว I นั้นแหละ unlocked all the altars and cleared all the fog of war. Awesome. You just have to log in with that Yeah, person. don't- When you don't- log don't in jump. with that character, all of that progress is going to be propagated across your entire account. It'll be saved as, hey, this is just unlocked for your whole account now. At that point, Oh, any don't- character you log on, either one of your existing alts or any new character you make in seasons will now have all of that progress. So you have to do it once, but after you've done that, it is now saved to your account. And just to reinforce, the experience you're going to have if you have unlocked all of these things, it takes a little bit of work, but if you've unlocked all of that, when you start that new seasonal character, wow, is that a lot of power. You are going to level pretty fast.
Because extra 5 skill points, extra 5 potions, Long you time are ago. ridiculously overpowered when you firstบอกว่า start เป็นปัญหา playing. ทางเทค That นิ is ค a lot of extra It will power. So accelerate you a little bit as you start. And because that is a big caveat, like we will be reminding everyone. I'm going to be like literally screaming from the rooftops. I know we will be posting it in our patch notes on that come out for the patch on the 18th, just to remind people that yes, log into your characters beforehand. Even if you log in, like if you jump into the season later on, you can log into those characters with the most amount of progress. Well, and that's so yeah, forth. that's the two things we should, because there'll probably be questions. But one is Paragon ไปด้วยไหม I don't ไม่ do ไปครับ that for whatever. I go on vacation. I'm not Paragon ไม่ playing. ไป I come back. The season started. I can still log in my Eternal Realm เดี๋ยวผมสรุปให้ and ฟัง have all that อีกรอบ progress brought to the season. Yes. Yes. Even after the season started. So it's not like หลังๆอันนี้ oh จบ you only แล้ว have สรุป 18 to 20 to get it those 2 days. it's there forever. Functionally, from this point forward, anytime you ever log in on a character, it will just check like, hey, does this character have any progress that's not already credited on your account? Cool, I'm now crediting it to your account. มันทำอัตโนมัติ So เวลาเราล็อกอินเพราะฉะนั้นถ้าเราล็อกตัวผิดเราไปล็อกตัวที่ถูกมันจะอัปเดตเป็นตัวที่ example, ไกล my กว่า Necromancer has everything. I've got the full bar on renown on all 5. Not humble bragging. That's a point of fact. Humble bragging. Yeah, Not humble he's bragging. absolutely So for the next humble. 5 minutes, we're going to talk about So this. let's talk about how good my Necromancer is. No, but all I'm saying is I have a Sork that has not had the same level of progress in the world. So after the 18th, when I log in my Necro and all that progress gets ต้องเก็บใหม่ to my เดี๋ยวผม account. ปรับความเข้าใจ When I go to log in ไป my เซเว่น Sork แป๊บลองฟังสรุป next, ได้ even on the Eternal Realm, ใครจะ my ไปกิน Sork ข้าว will ห้อง now น้ำอะไร have all the เอาให้ progress เรียบ of ร้อย my เลย Necro. หลังจากจบเรามาสรุป Exactly. จุดที่สำ And คัญ let's กั say น like just to dive Igor. really deep into this. So let's say that you've got I know you've got 2 different we characters. should do some sort of You've dev got- stream where we can talk and go deep. That's true, actually, yeah. So let's say you've got like 2 characters you play. Like one has done everything in the Fractured Peaks, has uncovered everything in the Fractured Peaks, and has uncovered like all the altars level both. You get another character who's gotten everything in Scott's Glen, who's unlocked like all the field, the Fog of War, has found all the altars level. If I log in on my Fractured Peaks character, and just by doing that, all of that credit will now be transferred to my Scott's Glen character. When I log in my Scott's Glen character, all of that credit will be applied to my Fractured Peaks characters. At that point, all of the credit of the progress I made on either of those characters has been propagated to the entirety of my account. Right. So it becomes an and. It's not just like it's not like the one account that has the most stuff and then I want to log in that one. No, you want to log into every account that might have like tons of progress if they've made in different directions. Right. And I think to just again, hey, let's talk about managing expectations. Some of you might be saying like, wow, that sounds a little clunky. And I think the point that Tim was trying to make was, hey, prior to season 1, we had actually talked about that you wouldn't have any renown progress carryover. You would have to go เดฟ find the แก้ตัว altars of ช่วง you เด would ฟ have to แก้ go through ตัว the Fog of War. Like the original plan เดฟบอกว่ามันอาจจะฟังดูยุ่งยากนะครับที่เราจะต้องล็อกอินไปอัปเดตตัวโปรเกรสของเรา แต่บอกไว้เลยนะครับว่าก่อนที่ซีซั่น1จะเริ่มเมื่อประมาณก่อนที่ซีซั่น0จะเริ่มเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยแผนของ Developer คือเราเริ่มใหม่ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็ดีแล้วเดฟบอก to make sure that we were listening to the players. Yeah. We put in a system that allowed us to do that, but is not the most smoothest, most sophisticated because we were doing it under very tight time constraints as quickly as ก็ possible. ต้อง Did ยุ่ง you ยากกัน want มาก it done? Did you want it done? อยากได้เปล่า The answer is อยาก yes. ได้เปล่า I'm just saying, like, that จะไม่ wasn't เอา the design from the start was not to do this, Right. log in a character on the 18th and make it pass. Yeah, That's what we had to do to make it happen for season 1. And this was based off of obviously player feedback that we had gotten since launch. So จะ this มี is ตัว us ชื่อใหม่ไหมซีซั่น 1 implementing ไม่มี it ครับ quickly to address the feedback that you guys have been giving. Yep. And then on top of that, I like a huge shout out to our engineers for getting this all implemented before we actually jump into the season. Much like So- the Nightmare ต้อง Dungeon ชม developer ที่ teleport, แก้ด้วยนะครับ miracles can อย่างเช่น happen and very quickly. A So lot of Dungeon you Nightmare actually teleport ask ได้เลย going นู่นนี่ in นั่น there เนี่ย and asking ต้อง how ชม long it ทีม would งาน take นะ to do it. And the first answer is to do it right. First answer That's is they very cry. reasonable. Yeah. And then there's like, okay, well, what about to make it work right now? And always, if you told me you wanted to do this X months ago, I could have done it way easier because we implemented it completely differently. So yeah, we make it work. บางอย่าง but อาจจะดูไม่สะดวกมาก sometimes, เช่น the วาร์ป fact ใน that แม่ you ดั have น to เจียน log ต้องไป in ลงหน้า to get ด่าน the อะไร progress ผมก็ได้ propagated อธิบายไปแล้วใน would ส have ตรีม made นะ it a ว่ามันยากกว่า smoother การที่ version จะ if we knew จะ months Okay. ago. Tap All that. right. All right. Like ง่าย zoom in ๆ on อาจจะต้องใช้เวลากว่านิดนึงกว่าที่มันจะลงตัว Let's just. อย่าลืมว่าตอนนี้เกมเพิ่งเปิดมา Okay, สัก it's 5 not gonna happen. There it is. Okay, yeah. เรา All right. It's a live game. We know we need to it's a live game. We know we are looking at trying to make improvements based on the feedback that we're getting from players. We're playing the game ourselves, and we're seeing how everything is. เดี๋ยวเราพวกนี้เป็นคนที่เล่นเกมจริง Giant อันนี้เช็คได้นะ audience เขาอัปเดต playing ใน the game. Twitter เขาตลอดว่าเขาเล่น We อะไร want to make sure that ด้วย we're เท่าไหร่ making the right changes กระ as จอกผม we บอก can for the community. Full length. Some of those things are a lot harder than others.
But like all the feedback, like Adam, you call ฟีดแบ็กบางอย่างที่เราได้รับมาที่เราต้องการปรับแก้เนี่ยมันยาก feedback about กว่าการที่จะทำได้เวลาสั้นๆหรือว่าทำให้มันออกมาเป็นอย่างที่ผู้เล่นหวังแต่ว่า we're trying to move very quickly in a lot of ก็ these พยายาม things. Some of ทำให้ them เร็ว are ที่ a สุด lot เท่าที่ more เป็นไปได้แล้ว challenging technically to do than others. But บาง we อย่างมีปัญหา are ทางเทคนิค rapidly ที่จะ moving ทำได้ on to make changes ใน we ระยะ can. เวลา We สั้น are ๆก็อาจจะต้องรอนิดนึง fervently trying to make the very best version of Diablo 4 แน่นอนคนก็ไม่อยากให้เกม possible, ที่ตัวเอง on ทำมัน the- เป็น in เกม the แย่ fastest ๆเราก็อยากให้ time เป็น frame เวอ we ร์ชัน can ที่ดีที่สุด deliver เท่าที่จะเป็นไป to ได้ the player base, 'cause we're players too. We also want the same อ things. ย่างที่บอกว่าผู้เล่นพวกนี้ just คนพวกนี้ก็เป็น know ผู้ that เล่น we're ด้วยนะ working hard. We care deeply. We love our engineers and our designers and our producers and the staff's been helping with like all like the hotfix and everything else. We are trying to make sure that we are delivering a really, really high quality experience to players on a regular basis. So just stick with us. Keep giving us that feedback. We're going to keep making adjustments as มี we ฟี go ดแบ็กอะไร between ส่ง seasons ไป and ทาง other วิ updates. สาได้ตลอด I can นะครับ attest ก็จะ that เอามา whenever ปรับแก้ Joe would like to make a change based ตาม on ตารางที่ feedback ทำ he's ได้ seen from จงขอความเห็นใจ wherever he reads it, the first version is always, can we do this immediately? That is always the first request. Never like, hey, let's get this in eventually. When it makes sense and when it's comfortable. No, it's always, could we do this Yeah. right now? Is it But possible I for us to do this right now? This is That's, the- I want that's to the move first version I want we to move the know. Overton window where I just expect everything to be done in 6 seconds. But this is the thing about like why about doing it safely. Like I think one of the sort of the junior mistakes some people can make is this Buff idea of like time is only what it takes to implement, and it's not. It's time is also what it takes to test and make sure that it's robust and stable. And so That will win. that's one of the things that like when you look at the เล่นจริงทำไม we ไม่ have รู้ a ก่อนไม่ follow บอกเก่ the ง sun QA organization around the world, and that's what คุณโบ๊ท allows ผม us เล่น to do สี่ I don't ตัว know, ตอนนี้ like to 15, 16 103 fixes ตัว and more 94 now. ตัว And our big คิด client ว่า patches ช่อง is ผม that ดี that ไหม ability to not only can we get we have some heroic engineers who tall. can turn stuff around very quickly, but we also have some heroic QA teams around the world who are helping us make sure that when we make these changes, we're doing it in a safe way. So, but I appreciate your patience on that. And so this is exciting. Season 1, Season of the Malignant. นะ Yeah. ตื่นเต้นไหม It's ซีซั่น finally หนึ่ง here. Yes. I'm waiting on Season of the we've been doing this for a Malignant. long 2 time. weeks. In 2 weeks, ต่ออาทิตย์ครับ again, like Tim It's had not mentioned, technically here for you all, but soon, very soon. จะเพิ่งไปนะ as น่า Tim จะ had มีช่วง mentioned, Q&A ด้วย we will have a patch ถามตอบ on the 18th for Diablo 4. เราจะมีอีก that will 2 แพท contain ใหญ่ all the, ๆแพท uh, วัน the นี้ changes นะครับ that ราย will ละ be เอียดนิดหน่อย coming in with season แล้วก็แพท 1. วันที่ If 18 เป็น Tiffany แพท Watt พีซี were ซั่น here, นะครับ who was on our campfire chat before, Yep. ไม่ได้ she เกมคอนเทนต์ซีซั่น2 categorized our 103 patch ดู as ชีวิตมาก chonky. ดูเหนื่อย Right. I พว will กนี้เหนื่อย categorize in Tiffany Watt's words The technical as term, yeah. super chonky for season 1. It actually is our largest, or chonkster, as Tim called it. I think we were chonkers. So we're going to pull up the Wikipedia entry and actually go through it, the history of chonkers. But yeah, it is very big. So we will have notes up for that. And again, players can prepare for season 1 by completing the campaign for sure. Completing the campaign, and making clear sure, the fog of war. yeah, clear fog of war, discover the map, and of course, get all your altars. So lots to come for ราคายังไม่อ Diablo อกใช่ไหม 4. And then again, we Season pass เหรอ also have ออกแล้ว just more improvements USD that will be in ป that ระมาณ patch. What ตุ้ม class ตาม our balance changes to bug fixes to you name it. I can go on. There's even some reward changes coming for some Nightmare and Helltide related activities as well, some endgame activities, because I've been hearing some feedback regarding like, hey, it would be great if we can get like maybe better rewards with some of these activities. And so I know some of those changes are coming in that actual update as well. But I know we want to do Q&A. We do. โอเค Yeah, ช่วงถามตอบ And this is a live stream, by the way. Yeah. So โอเคเข้าใจ I know มากเป็น casual sometimes player people ใช่ are like, I don't know if this is Diablo 4 เป็น live. เกม No, this is totally ที่ live. โฟกัสไป So ที่ we're ผู้เล่น actually casual going to be bringing in. We're actually going to kick off Rod because we're done with him. No, I'm just kidding. Rod is actually I'm just actually going to go and annoy you from the side. I know. Bye-bye, Of Lord course. Fukusan. Rod's going to jump over here. We're actually going to bring back in Chris and Ryan from the Immortal team. มันจะมีคนถามเรื่อง Diablo Immortal Oh,ด้วย I เหรอ think you're supposed to open that chair. I didn't do my yeah. job. I didn't do my job. Rod had one job and failed to do it. I failed to open the chair. So we're going to bring these guys in. I know we have questions queued up from different people in Twitch chat. So if you guys have questions, of course, ถ้ามี feel คำถาม free อะไรอยากถาม to นะครับ drop in questions and ไม่ everything. มีแอดมินภาษาไทยเพราะฉะนั้นต้องถามเป็นภาษาอังกฤษใน Twitch Oh, เขาจะเลือก I คำถาม need to สุ่มมา scooch too because I think เดี๋ยว I'm เตรียมไว้แล้วก็ไม่รู้นะครับวิสัทด่างเรื่องเติม we're scooching นี่เซิร์ฟปิดไม่ปิดไม่ live. ปิด And we're scooching. Update, scooching that the live So live. here's the problem. We also the Like all production kinds of team hates cables me. beneath us and stuff. I want to give a shout out to our production group behind here. มีคลิป
ลิปสรุป because ไหม I literally นี่ครับ go like, oh, we're only going to have like 2 people, and then we continue to add people, and then Rod wanted to be in it yesterday. So now suddenly we're up to like 20 people, and this room can't hold this many people. So I apologize. You're They not are okay. angels, and they deal with me. But we do have some questions, and I will be kind of going back and forth I think between both of them. But just we do. Oh, Thai perfect. We clip doนี้ have เลย some นะ questions up here. Someone's also calling me, which is awful at this time. Quick question. Any updates around, this is for D4 specifically, any updates around respecting characters? มันจะมีการปรับปรุงในการรีตัวละครไหม การปรับสกิลตัวละคร There's a few different concerns we're hearing from the community. There's the general cost of มีปัญหาเรื่องราคาการ and รี then there is at various stages of the game. And then there is the actual experience of respecting a character, การ particularly ก when ด you're รี D4 Paragon. พารากอนบอร์ดนั่นแหละ That takes มันเสียเว a ลา lot of effort. สองเรื่องนะ So we have longer-term plans on the user experience side, like on the menu side. Things we want to do to improve the flow of allowing players to respect their characters. These are things we're actively investigating. We have designs for things we're looking to add into seasons in the future. But we ก็ don't have น่าจะมี date ฟีเจอร์ committed รี for that. ทั้งบอร์ดแหละแต่กำลังทำ In ยังไม่เสร็จ terms of the actual price of that, we're ส่วนเรื่อง evaluating ราคา things การ on รี like the gold economy, and we're taking a look at like what players are doing on a ต้อง regular ใช้เวลาอีก basis. แป๊บหนึ่ง We're not making เช็คเรื่อง any อีโคโนมี fundamental ว่า structural changes โฟลว์เงินมันเยอะ today, แค่ไหน at this time. เพราะมันพยายามทำให้รายรับกับรายจ่ายมัน Feel บา like ลาน we're ซ์กัน 150. One thing we will be adding though is as part of seasons, there is now a new reward that you can collect as you're going through the season journey at the end of each season, called the Scroll of Amnesia. Which once you collect a จะ scroll มี of ไอเทม amnesia, ใหม่ you ให้ can เรา use เก็บ that one Scroll time of to basically Amnesia reset the entirety of a character all in one go กดปุ๊บ for no gold รีเซ็ต stock. ทั้งตัว So these are gonna be like pretty fun things to เป็น bring ราง back วัล in ของ the ซี internal ซั่น round if you want to use for future playthroughs or for that character or another character. Scroll of So Amnesia we want to make sure that we're like จดชื่อ slowly ไว้ adding a few of these as the players progressing through the ครับ experience. Kind of make that a little bit easier for players to go through. And that Scroll of Amnesia is everything. It's all your skills, It's all all your your skills, all your paragons, paragons, everything yeah. goes ของ into อย่าง that. เดียวดรอปจากซีซั่น Awesome. ดรอปจากรางวัลซี For ซั่นกด Immortal, ปุ๊บ we have a รีทั้ง question ตัว from, I'm reading everyone's names, 8 Miles West. How much will the Blood Knight cost? I know we covered this early on, but if you guys want คำถาม to นี้เกี่ยวกับ reiterate. เดียโบย The มอ Blood ทัล Knight will ไม่ cost เกี่ยว you กับเรา nothing. The Blood Knight is free. มีคนบอกให้เบาเสียงคลิป So โอ if เค you're a พาร์ท new ที่ผมไม่ได้เบาเสียง Immortal คลิป player, or you're a existing Immortal player, you can literally คลาสใหม่ jump in, Blood Knight start Diablo playing, Immortal นะครับโฆษณาให้ Blood Knight, ฟรี on day 1, which is on July 13th. So, and of course, you can play through the campaign. เกม We ฟรี have คลาสฟรีอยากเก่งไม่ฟรี essentially custom VO and everything associated with it. That's right. For D4, I should be more prepared with these. That's usually That's that's a usually- that's- safe statement all the time. Is We you have ดีจากเลเวลร้อย Ron judging me เลเวลไม่ดี right here, and I'm just like, awesome. Little side story real quick. So we have a thing in design called design armor, where like as you're about to like talk about an idea with someone, you're like, this might be a really bad idea, but and that's you putting up your shield saying, this is my design armor. Saying, I know that this might be really, really bad, but we're talking about it anyway. So yes, I should probably be more prepared, but here we go. That's your design armor. เขาแซวกันไม่เกี่ยวกับเรา Question from Fig Larna. I'm You terrible. committed to saying the Fig, names. I know I did. We don't want anyone to suggest that these are not real questions. Yeah, from Fig Larna. Will seasonal mechanics be added to the Eternal Realm after the season ends? I think that's something we didn't actually clarify fairly well. That is a great question that actually gets asked internally as well a lot. Like, hey, this is awesome. Are we going to keep it around forever? Initially, no. Like, initially, the version of the melee mechanics that you're seeing are not planned to show up in the Eternal Realm. However, we are reserving the right as developers that if we see something cool and we think, wow, this is just fantastic, this should just be part of the game, that we will just make it part of the game. So it is absolutely an option. Some mechanics you might see in future seasons might be that way right away. We might be planning that, hey, this will show up in Eternal Realm right away. Others will evaluate them as we play them and then see if this is working really well. This is something that we want to integrate with the Eternal version of the game. Yeah, I want to stay on this just 1 second longer. That's not to suggest that we're not going to be, as part of seasons, intentionally using those update opportunities to create content for the base game, like stuff that will persist beyond the end of the season. But we really do want to hone in on the idea that we're like, Malignant Hearts are very powerful, as we talked about before. They're really, really cool. They're very exciting. We can't add something exciting like that every season if it's expected to all last, because the game's going to be a complete mess. Right. So we're not going to do that. What we would end up needing to do. ขออนุญาตเบาเสียงแป๊บนึงคำถามครับคำถามคือคอนเทนต์ของซีซั่น1 Season of the Malignant มันจะมีหัวใจให้เราดรอปเอาไปใส่ในเจมใช่ไหมเราพูดถึงพาร์ทนี้กันไปแล้วคำถามคือมันจะเข้าแพทเซิร์ฟจริงไหมเซิร์ฟหลักไหมคำตอบคือไม่เข้าแต่ถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่คิดว่ามันเหมาะกับเกมใส่เข้าไปแน่นอน
แต่อาจจะไม่ทั้งหมดน่าจะไม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นคอนเทนต์ But นี้ things like หัวใจ Malignant Hearts, ใส่ชุด we don't want to have something of that size in season มี 1 เฉพาะในซีซั่นหนึ่ง season 2, เท่านั้น season 3, and ซีซั่นหน้าก็มีอันนู้นซีซั่นนั้นก็มีอันนี้ with Malignant ทับกันไปห Hearts, ลายๆอย่าง stuff เกมรับไม่ไหว improved upon. We get to take all those ideas forward. It's also part of the cool factor of the season. Me Is like that my when man. you're going Me, in me, these me. Malignant Hearts, it's there for the season. So even let's take the a player that let's say doesn't like to play alts except of the same class. I just love playing Barbarian, and I have 3 different Barbarians already on Eternal because Well, it's if you're the a big perfect rogue class. player and all you play is rogues and all you do is build rogues, There might be a lot of those too. But let's say a barbarian, that's my hypothetical, I'm sticking with it. So I'm a barbarian lover and I've made all these barbarians. Season 1 is still an exciting time to make a new barbarian because we have เป็นจุดดึง all ดูด of ให้เราเล่น the ซีซั่น powers that allow ค you ล้าย to ๆ POE นะเลือกหลีก radically เมคานิก build ดี that ๆ are เข้าๆใช่ completely ครับ different from เด barbarians ฟ you played in the past. Your ซึ่งเกม endgame อื่น is ก็ทำ going แบบ to นั้น be แหละ very different. เกมอื่นที่เป็นซีซั่น That ระบบปก excitement ติก็ goes ทำแบบ away นั้น if we just say like, oh, all อัน of ไหน these เป็นดูเป็น powers just exist in the คอนเทน game ต์ที่ดี forever. ที่อยู่ใน The ค whole อ แล้ว idea is เก that ม no, มันจะไม่ every season โก is ง a จนเกิน fresh ไป new เวอร์จนเกินไปก็ experience เอาเข้า that คอ gives you builds that อย่า did งเช่น not Arc exist Nemesis previously. So the idea is some of that So- stuff is always designed to go away. แซว Joe, I mean, one of the things. this is Rod off camera speaking. Rod Rod, off camera. Hey, yeah, voice right. guy. Joe, Yes. maybe speak to the fact that everybody starts at the same place of the season as one of the benefits, so that people aren't like a year behind when they go to play season 4. Yeah, that's an important part of this as well. One of the reasons we really like the idea of letting players start back fresh and have like an economy reset, players really jumping back in the experience. ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามีพาร์ทไหนที่ไม่เข้าใจ Is it allows us to หรืออยาก focus รู้ on making sure the entirety เดี๋ยว of that journey อันนี้จบแล้วเดี๋ยวเรา is จะมา really สรุป engaging กันอีกที and แล้วมาตอบ exciting คำถาม for กัน players เอง to ด้วย go through. And we want to make sure, like by the end of the first session, for example, like you're getting exposed to like the new features and content available that we're introducing in that season. That everything feels like it's balanced in such a นี่ way กำลังพยายามอธิบายว่า that ทำไมระบบ players ซี can ซั่น really มันถึงจะดี enjoy, กับเกม the new สำหรับ things ผู้เล่นที่ we're แคชชัว adding เพราะว่าเกม with นี้เนี่ยออกแบบให้ intelligently ผู้เล่นแคชชัว with มาก the ๆแคชชัวคืออะไร in the game คนที่เล่น itself. ชิล So ๆ that, like, เรื่อยๆ definitely ไม่ได้แบบ that จริงจัง experience มาก is ไม่ได้แบบผม part อะ of what makes the Diablo game a Arc Diablo Nemesis ตอนเข้าแรกๆนี่เก่งกว่า making a new Uber character, getting those item drops, like ตอน building คาลันดามันก็ยังเก่งกว่า Uber with regards to like the way that we decided Or to conduct OGK our สวัสดีครับ efforts in seasons for Diablo 4. We think this is a really like the prime example of the way that we can make this โอ work. โอนี่จริงๆเป็นชื่อเพลงนะของ But I Enix wanted you to hit on the point, the fact that if somebody buys the game, Yeah. They're not like fundamentally behind. yeah, players who if played somebody, before. look, I'm gonna mess with the camera people. Can you? Yeah. You can't even do it, can you? You can't even get there. All we can do is I can just have my talking and stuff. Oh, hey, what's going on? The notion of the thing that we're talking about is that we want, again, the game is a live service. The game's going to live for years. We want somebody who buys the game a year from now to not feel like they're a year behind when it Yeah. comes to. So one of the benefits of seasons is in season 3 4, ชั่วโมงไม่ได้เลย on day 1, you and I are both level 1. I bought it I that know. day. You have owned the game for a year. We're in the same place. We can play together and have fun together. And so as opposed to everybody from this moment on is now falling behind, seasons allows us to have that fresh start for everybody, right? Yeah, that's actually, I could have put it better myself. That serves as a really, really good opportunity for us to make sure that players have a starting point together when you want to come in a little bit later into the game experience. If you've taken like a season or two off because something else came out, we want to make sure that it feels like, whenever the most important thing for us in seasons, like kind of going on, ไม่พูดถึงว่าเทียร์ไฟฟ์แต่ is that, นั่น like, ดิ when you're playing seasons and you're playing Diablo 4, you're having a great time. And when you've reached all the goals and done the things that you think are really, really important, and you want to go like take a break to go play something else for a little while, that's fine. Yeah. That's นี่เก็บ fine. ข้าวที่นา You ทุก do แบบ this ไม่ครบเลยจะ you know, ทำน้อย fine. But when you, but เดี๋ยว when ผมสรุปเรื่องลีนาวให้ฟัง when new ไม่จำเป็นต้องเก็บ things ทั้งหมดแล้วตอน that's นี้ a great time to come เรา back. ได้ข้อสรุป You แล้ had ว a good time playing before. That's exactly เล่นซีซั่น what หนึ่ง you should come back อิ่ม to ตัว check ไป out. เล่น PvP 2 ซีซั่น2วนลูป Yeah, ใช่ I'll be honest, when the เวลา next พักของอีกเกมหนึ่งก็คือเวลาที่เราเล่นอีกเกมหนึ่ง chance that I'm going to play WoW for a while. But it's ถ้าไม่เล่น great ซี to know ซั่น there's จะ a ปลด point ข that อง I รา can งวัล come ซีซั่น back พาร์ท to ได้ไหม Diablo คำตอบคือไม่ได้ 4 and everybody's on an even footing. Yeah. ขอข้างเพิ่มได้ไหมเดี๋ยวซีซั่นมีข้างเพิ่ม Question here from Jeffrey Allen, That may not and be- didn't specify the D4 or DI, so I'm actually going to ask both because I think this is relevant to both. Also, Why do you have a new mic? I actually don't know. mic. But yeah, 2 mics, guys. I'm very. คุณอาพับพี่เชิญ You have me in stereo. Can you say which cosmetics will be transferring between characters? So for instance, like for คีย์บอร์ดไม่ปุ่มกดของได้เลยไหม Diablo Immortal, ถ้าไม่ได้ใช้พวก ask Logitech specifically อะไร for อย่างเงี้ยไม่ Diablo มีแล้ว Immortal, and then we'll talk about Diablo ไม่มีปุ่ม 4. เก็บ But ของเก็บ in regards to That's not transferring cosmetics, like if you ended up buying a cosmetic in Diablo Immortal, does that actually also appear in the Blood Knight? So cosmetics purchased คำถามนะครับ การซื้อชุดแฟนซีใน Diablo will Immortal not be retroactive. However, the sorry, what was the Mother's Lament said? Hatred's Heritage. Hatred's Heritage will be
available for the Blood Knight. Oh, nice. Okay, cool. So บางอย่าง going forward, there เปลี่ will ยน be ไป now เล่น new กับบัตรไนท์ได้ cosmetics บางอย่างไม่ได้ available for the Blood Knight, just as they are for all the other classes in Yes. Immortal. And then I guess for D4, will cosmetics be transferring to seasons, and will they need to be reobtained? I know this was like a question that we get a lot from people in regards to transmogs, and if you salvage specific stuff, how does that work between characters from Eternal and Seasonal Realms? Yeah, I believe that's all transferring over with you when you go into the new season. And obviously, every cosmetic set that you're purchasing via the store and via the Battle Pass, that stuff also is going to be carrying over with you. Yes, if you ever unlock anything, your whole account has access to it forever, is the current functionality. Nice. I shouldn't say it that way. It sounds like we're going to change it. Yeah, That don't is use the word forever, functionality. ever. Yeah. ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับคอสเมติก Let's แล้วเดี๋ยวผม see. อธิบายให้ฟังทีหลัง Nightmare, this from Kincho Kimo. คิงโชคิโมถามเข้ามาว่า This is Nightmare teleport was great, but why can't we just teleport right into dungeons? ทำไม Nightmare rather Dungeon than ไม่ just เข้าไปใน to the ดันเลย entrance? ทำไม So ไปอยู่ this หน้า one ดัน I think is interesting because Nightmare, อันนี้มีคน we ถาม obviously เยอะมากนะ incorporated ผมอธิบายให้ฟังไป the แล้วทำไมมัน teleport ยาก here นึกออก in ไหม 103. It was another thing that we had talked about where it was community feedback that we had gotten, and the team jumped on it really quickly to implement it in a specific way. We have been seeing a lot of feedback in regards to players having to teleport outside of dungeons and kind of go through like a couple load screens. It was a quick, I know, implementation from the team and มัน everything. เป็นการ So แก้ I ปัญหา know แบบ it's เร็วๆ something ล that วก we've ๆ been นะครับ hearing เพราะว่ามัน from our ใน side, ทาง and โค it's ดดิ้ง something มัน that we're ยาก going to be ก looking ว่า at ที่ more กว่า here ที่ in เรา the คิด future for optimizing ในอนาคตจะมีการปรับปรุง and ให้มันดีขึ้น making sure that we อนาค implement ตไม่รู้ maybe เมื่อไหร่ a เหมือน better กัน way from some of the features that we've been just kind of adding in really quickly. On Immortal, we have คำถาม was สู่ there some Diablo sort of Immortal Castlevania inspiration with the Blood ตัวละคร Knight? บัตรไนท์ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Looking Castlevania หรือ very เปล่า very similar to ใครไม่เคย some เล่น popular Castlevania ก็ characters from that franchise. ไปเสิร์ชดูเหมือนเป๊ะเลย Very pretty เมื่อกี้มีคนพูดถึงเนอะ vampire-ish people, but not vampires. I think we discovered Adam's kink, by the way. We can turn off Rod's mic now, so that's all we need to do. But yeah, was there any inspiration kind of thrown with the Blood Knight? I think, when you're working with a tropic idea in คำตอบ fantasy ของ like vampires, Story you Director take นะครับ inspiration from all over. The spear แรง thing บันดาลใจ puts เรื่อง us in แวมไพร์มันมีอยู่ mind ทั่วไป of Vlad the Impaler. The aesthetic, you've already การ talked ใช้ about หอ some ก potential นะครับ references, ที่มาจาก but I Vlad think the for us, Impaler it's ซึ่ง as เป็นต้น much กำเนิดของ what Dracula we ใช่ไหม take out as what we leave in. We don't want the Blood Knight to feel like a grab มันก็เลย bag อารมณ์ออก of มาคล้ายๆกัน all vampiric myths. They are very Gabriel specifically Clone grotesque, blood, shadow, knightly weapons oriented. And so there were things like turning into mist, like turning into ธีม wolves, ต่าง etc. ๆ มันก็มาจาก that we ตำนง said, ตำนาน hey, these จาก need ค to อน be เทนต์ที่เรา off the เสพกัน table. มารวมกัน So ก็เลย in กลายเป็น that บัตรไนท์ regard, แบบ I นี้ think there's a lot of familiar that we're channeling, but there's also like a very dialed มีหลายอย่างที่เหมือนกับ Castlevania แต่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่ Everybody knows แรงบันดาล that ใจ it's มาจากด้านอื่น necromancers that turn into mist. Let's see. In regards to Diablo 4, คำถาม we Diablo 4 ครับ have, will you guys be nerfing or buffing in the middle of seasons, or จะ will มี you การ be เนิร์ฟ making บัฟ changes ระห after ว่าง the ซี season ซั่น starts? ไหมหรือว่า Yeah, เป็น that's a really good question. So ซีซั่น Oh, ไป this is from Godic, by the way. So there you go. Okay, I just so wanted this to. is a real person. Yes, this is a good question. So we made a number of adjustments during the preseason period to make sure that we're bringing some builds back into where we expect them to be functionally and performance-wise. When we go into the seasonal release, we do want to create structured moments in time that we're going to be talking about, I think, more in future streams, when we expect like buffs and nerfs to happen. So we have like a regular set of like patches that are going to be occurring after the season is released, where we have like a better schedule like in cadence when we're talking about these things. We really want to try to reserve like big nerfs and big buffs for only like extreme outlier cases, and things were like really damaging the end game experience for a number of players. So we want to try to keep that more constrained, and we also want to have just fewer general like off cycle balance updates and things. คำตอบยังค่อนข้างกำกวมนะครับแต่สรุปแบบนี้แล้วกันทางเกมเนี่ยพยายามจะทำให้บัฟเนิร์ฟของแพทช์เนี่ยมันเป็นรูทีนมันเป็นตารางมากกว่าที่แบบวิวนั้นพังเนิร์ฟวิวนี้พังบัฟอารมณ์ประมาณนี้นอกจากมันเป็นอะไรที่ใหญ่กระทบกับเกมมากๆจริงๆสรุปก็คือซีซั่นเราจะมีบัฟเนิร์ฟใหญ่ I ตอน know เริ่ม we're running close. ระหว่างซีซั่นถ้ามีอะไรพังอาจจะมีการปรับเปลี่ยนและหลังจากนี้ซีซั่น2ซีซั่น3มันจะเป็นอารมณ์ความเคยชินแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจจะมีแพทเล็กๆระหว่างซีซั่นแต่คงไม่ใช่แพทใหญ่เหมือนกับตอนต้นซี Which is ซั่น something that we kind of just talked about a little bit earlier. I'll say real quickly though, Yeah. like we
we definitely hear everybody about this. We are talking a lot about what we need to do with this. We've got good plans of things we can do to improve the situation. I know it's frustrating to hear me say like, what you were able to do this, like you could be able to do like nightmare dungeons this quickly, but like the reality is like we are moving really, really quickly on this, and we're gonna be trying to provide more space in the future, but figuring out how we're gonna get that accomplished. Yeah, and also one thing to note is I know we talked about during campfire chats about how gems and so forth were going to be part of the part of materials in the future. So I know when that hits, like that will obviously free up a lot of stash Yeah, space there's lots for of different ways users to kind of and like stuff slice away at this problem, and that's like an example of what we're trying to do to start trying to mitigate this a bit. And then Jim, the Q guy, asked how much time between seasons. He still wants to level up his main. So in between seasons, obviously, there is. ซีซั่นหนึ่งระยะ we เท่า had ไหร่ talked about seasons ระยะเวลา lasting เท่าไหร่ 4 months. It's a minimum 3 of เดือน 12 weeks. Sometimes it might be a little longer, 4 อา but ทิ you ตย์ always have at least คูณ 12 weeks. 12 อาทิตย์เป็นขั้นต่ำ Correct. ประมาณ So นี้ you guys 12 will hear 13 อาทิตย์แล้วแต่ว่าเดือนอะไร Yeah, so you guys will hear like no matter what within or like ประมาณนี้ once นี่ we คือ get ซี through ซั่น that period, ปีหนึ่ง you'll 4 ซีซั่น start to ป hear ระมาณนี้ news about the next season actually hitting and everything like that. And then this one, I guess for Rod, are there any plans on new classes coming to Diablo 4? We've just class heard ใหม่ about ที่ the จะเข้ามาใน Blood Knight, Diablo 4 ไหม so they're now. We have nothing to announce at this time. ไม่มีอะไรจะประกาศ Yeah, Rod sitting off camera can answer that perfectly. So yeah, that I think we're gonna wrap it here for today. Obviously, we talked a lot about all the stuff นั่นเลยเป็น with คำถามทั้งหมดดีผม Diablo จะได้รีบ 4 สรุป for the ข Blood อง Knight เรา coming สัก out ที on นะ July ขออนุญาตเปิดเกม 15th. ขึ้นมา We ห also ลายๆอย่าง have ต้องใช้ตัว for เกม Diablo ใน 4 การ Season 1, Season of the อธิบายด้วย Malignant, which is going to be the patch will be on July 18th. And then the actual season starts on July 20th. We do actually have 2 blogs, one on DiabloImmortal.com and one on Diablo4.com. They'll be going live either right now or immediately after this live stream. That'll have all the details and information that we just talked about here on the stream. Yeah, lots of stuff coming up here for Diablo. Patch this afternoon. Oh yes, and there's a patch this afternoon. You'll be seeing. Oh, I forgot. That's why I have to do it immediately after this stream. I was trying to get out of it, guys. But we will have a patch. We'll have patch notes up on Diablo4.com. We have a patch article that will actually note, and we'll be updating people when that patch does hit. It is a client patch. It will require a download. It will be on all platforms. And yeah, lots of Diablo stuff coming up here in the next few weeks. Really excited. Happy Diablo family. Tons of stuff coming up. I know we will be rating 2 Diablo content creators immediately after this stream. One on Twitch, which is Barricade, and the other one on YouTube, which is Killswitch. So make sure to tune in to those guys. And thank you guys so much. Thanks for tuning in to ผมจะเตรียมตัวสักครู่นะครับก่อนที่เราจะสรุป Developer คอนเทน Update ต์กัน live นะ stream. And from everyone here on the Diablo team, we hope you have a wonderful weekend. ทวิชมันไม่ให้ผมย้อนคลิปที่เพิ่งจบไปได้ผมต้องรอมันจบแป๊บหนึ่งนะครับผมอยากได้ภาพประกอบด้วยเพราะว่าเราจะไม่ได้แค่สรุปแพทชกันอย่างเดียวนะครับเราจะอัดคลิปเพื่อให้คนที่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นหรือว่าคนที่อยากย้อนดูทีหลังได้รับคอนเทนต์ทั้งหมดไปด้วยนะเพราะฉะนั้นผมขอเวลาแป๊บหนึ่งอย่างแรกเราเข้าไปในตัวเกมกันไปปรับเสียงกันก่อนมีคนบอกว่าเสียงเกมดังไปนิดนึงผมต้องขออภัยด้วยนะครับนะซีซั่นแบทเทิลพาร์ทเป็นแบทเทิลพาร์ทมาพร้อมซีซั่นเฉยๆนี่มันคือเบาลงอีกแล้วเหรอนะนี่เบาลงแล้วเหรอเนี่ยเมื่อกี้มาสเตอร์ปะอ๋อมันไม่ใช่เสียงผม ก็ตกใจฮะหรือว่านั่นเบาแล้วเมื่อกี้มันเสียงทวิชโอเคและอย่างที่ผมบอกผมรอภาพประกอบขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับต้องรอสตรีมเขาจบก่อนเขาก็ไม่จบสักทีนะครับก็ตกใจทำไมเกมต่างขนาดหน้าที่น่าสนใจที่สุดน่าจะเป็นหน้านี้นะครับน่าจะเป็นหน้านี้ตัวละครนี้ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่ผมขอเปลี่ยนตัวละครนิดนึงเห็นความแตกต่างกันชัดๆเจนๆไปเลยนะครับจบสักทีครับทวิชจบสักทีครับถูกแล้วทวิชจบสักทีเราจะรีบสรุปแล้วมีใครมีคำถามอะไรที่อยากถามก่อนจะเริ่มย้อนไหมครับเพิ่มเติมที่พูดไปเมื่อกี้
อันไหนยังไม่ชัดเจนอันไหนอยากฟังถามมาเลยรอเลยครับมาไม่ทันช่วงแรกโอเคผมขอเวลาแป๊บเดียวนะอย่างที่ผมบอกผมอยากให้คนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเห็นภาพประกอบด้วยนะครับว่าโอเคผมได้ละใช่ไหมเนี่ยใช่นี่ไหมเนี่ยไม่ใช่อันนี้มันอันเก่ารบกวนอัปโหลดคลิปหน่อยครับเดียโบเอาภาพจากสตรีมตัวเองเอาภาพจากสตรีมตัวเองก็ได้เนี่ยใช่ไหมโถเลยจากสตรีมตัวเองภาพจากสตรีมตัวเองสรุปวันนี้มีแผ่น 1.04 ใช่มีแผ่น 1.04 ถูกต้องนะครับทำสรุปไหมครับพอดีง่วงมากทำคุณน้องปิงไปนอนก่อนได้เลยบัตเตอร์พาสกี่บาทเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังถ้ายังไม่ได้ซื้อประมาณ400ราคาถูกสุดนะทำไมอ้าปากขนาดนั้นเลยลูกเดี๋ยวก่อนโอเคดูดีไหมใช้ได้เลยโอเคครับเราก็จะสรุปเรื่องเล็กไปนิดนึงผมต้องทำไงให้โอเคแบบนี้น่าจะดีกว่าซ้อมนิดนึงนะซ้อมนิดนึง Very Hold on. first season. What is Luna. actually happening? Hit it. นี่แหละโอเคจริงๆคลิปก็ผมแบ่งเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับส่วนแรกคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับซีซั่นใหม่แล้วก็สิ่งที่คนควรเตรียมตัวเพื่อเล่นซีซั่น1พวกเจมใหม่จะเข้าหัวใจนอนซีซั่นไหมครับถ้าจบซีซั่น1เข้านอนซีซั่นแต่ว่าหาเพิ่มไม่ได้ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะเพิ่มไม่ได้นะครับเข้านอนซีซั่นเพราะงั้นมันจะกลายเป็นไอเทมเลกาซี่แบบที่คนเขาเรียกกันนะจะกลายเป็นไอเทมเหมือนมรดกนะครับซึ่งคนที่ไม่ได้เล่นซีซั่นจะไม่มีนะครับนึกออกไหมนั่นเป็นจุดดึงความสนใจว่าทำไมเราควรจะเล่นซีซั่นผมเคยทำคลิปสรุปทีหลังดีกว่าผมคิดว่ามันจะตะกุกตะกักนะครับผมสรุปให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันนะอย่างแรกนะครับเรามาดูวิดีโอเปิดตัวซีซั่น1กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคำเตือนนะครับคอนเทนต์ควรได้รับการแนะนำนะครับ I am writing to you because although ฉัน a เขียน great มาหาคุณ evil is receding from Sanctuary, ถึงแม้ว่า a ปี new ศาจ festering จะหนีไป kind จะพากทำไมวะ spreads พากทำไม its มีมหาต corruption ภัยอันใหม่ across เข้า the มา land. More dangerous, ก็ more คือ malignant than I could have imagined. I have found สรุปคร่าวๆแบบ a way เดี๋ยวจะสรุปคร่าว to ๆโรคร้ายโรคระบาด the dark power of these monsters from their very core and turn it to our advantage in destroying them. But I cannot do this alone. My allies have fallen. My บาป strength ตายแล้วบาปอ่อน is dwindling. โลกก็ตายแล้ว The malignant are relentless ซอกก็ and ตายแล้ว without อะไร mercy. วะเนี่ย I need help. ต้องการความช่วยเหลือ I จะเป็นใคร need ไม่ได้นอกจากผม you. น่าไงผมว่าแล้วต้องเป็นผม Season of Malignant ชื่อซีซั่น1โอเคสรุปคลาสที่ไม่นะครับสารภาพไม่ได้สารภาพนะครับสรุปภาพหลักๆนะครับซีซั่น1จะมีชื่อว่า Season of the Malignant นะครับซีซั่นแห่งความชั่วร้ายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื้อเรื่องนะครับต่อจาก Diablo 4 ที่เราเล่นกันไปจนจบแล้วนะครับไทม์ไลน์เกิดขึ้นหลังจากนั้นปรากฏว่าในอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Lilith ไม่เกี่ยวกับ Inarius มีอดีตนักบวชใน Cathedral of Light คนหนึ่งนะครับนี่เล่ารอส่วนคนที่อยากรู้นะ Cathedral of Light คืออะไร Cathedral of Light นะครับก็คือนี่เองนะเมืองที่เราอยู่เนี่ยโควาชัดนะครับฝั่งบูชาเทพเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่า Cathedral of Light นะครับโบสถ์แห่งแสงนักบวชคนนี้นะครับคนที่ขึ้นจอคนที่เล่าเรื่องเมื่อกี้นะครับเป็นอดีตนักบวชของ Cathedral of Light แล้วบังเอิญไปเจอกับมหันตภัยอย่างหนึ่งเหมือนกับโรคร้ายนะครับเป็นความชั่วร้ายที่มาในรูปแบบของหัวใจที่เรียกว่า malignant ซึ่งมันทำให้สรรพสิ่งที่อยู่ใน sanctuary หรือว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยนะครับกลายร่างบ้าเลือดกระหายเลือดไปมากกว่าเดิมและนั่นจะเป็นธีมของคอนเทนต์ที่เราได้เล่นในซีซั่น1ก็คืออารมณ์ที่มอนสเตอร์บางตัวสุ่มที่เราเดินสู้ด้วยอยู่บน World Map เนี่ยนะครับไป
บางทีเขาจะโหดร้ายขึ้นเขาจะมีพลังขั้นสูงขึ้นหรือเขาจะมีมอดใหม่ที่ทำให้มันสู้ยากขึ้นหลังจากเราฆ่ามอนสเตอร์พวกนั้นนะครับเราจะได้ไอเทมชิ้นใหม่ที่เรียกว่าCage Heart นะครับเดี๋ยวขอพิมพ์ขึ้นมานะครับเผื่อสำเนียงผมไม่ดีเดี๋ยวคนฟังไม่ออกว่าอะไรพูดอะไรวะนะครับ Cage Heart นะครับไอตัวนี้นะครับไอ Cage Heart เนี่ยนะมันจะเข้ามานะครับมันจะเข้ามาเป็นของพิเศษที่ใช้ในการอัพตัวละครของเราโดย Cage Heart เนี่ยนะครับจะใส่อยู่ในชุดในช่องเหมือนกับเจมหลายคนไม่รู้เจมคืออะไรเจมก็คือไอ้ก้อนแดงๆนะครับหรือเราเก็บไว้ในคลังนะแบบนี้แต่เจมเนี่ยมันง่ายมันตายตัวถูกไหมเจมอันนี้มันก็จะบวกเลขบวกเลือดบวกเกาะบวกพลังโจมตีนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ไอ้เคสฮาร์ดเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เราเห็นคืออะไรเอฟเฟกต์ที่เราเห็นก็คือมีการไฟช็อตนะครับมีการช็อตมอนสเตอร์ชิงไปชิงมานั่นเป็นแค่ไม่กี่อันที่เราเห็นนะครับเราจะใส่เข้าไปแทนในช่องเจมและนั่นจะเป็นธีมของซีซั่นนี้นะเนื้อเรื่องเราจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากเนื้อเรื่องลิลิธไม่ได้เชื่อมต่อกันแต่ไทม์ไลน์มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเราจะไปช่วยนักบวชคนเมื่อกี้นะครับจัดการแก้กับปัญหาแน่นอนสตอรี่ใหม่ไทม์ไลน์ใหม่ก็มีบอสใหม่นะครับแล้วไอ้เคสชัดพวกนี้อย่างที่ผมบอกมันจะสุ่มเพิ่มกับมอนสเตอร์ตามแมปที่เราสู้อยู่เนี่ยนะครับเราเดินอยู่บนโอเวอร์เวิลด์เราเดินอยู่ตามแมปนะท่องโลกกว้างก็มีมอนสเตอร์บางตัวนะครับมีพลังมาลิกเน้นแฝงอยู่ในตัวเราก็ฆ่ามันแล้วก็เก็บทรัพยากรนี้ออกมานะครับแล้วก็สะสมแน่นอนมันก็จะมีเคสชาร์ตที่มีประโยชน์กับเรามีมอดที่แบบเฮ้ยมันใช่ว่ะเอามาใส่บิลเราน่าจะเวิร์กแล้วก็มันก็จะมีมอดที่แบบอะไรวะขยะเราก็สามารถย่อยไอ้พวกนั้นได้นะครับในรูปแบบเดียวกับซีจิลนะครับซีจิลคืออะไรนะซีจิลก็คือนี่ consumable ที่เราใช้เปิดดันเจี้ยนแน่นอนมันมีดันเจี้ยนที่เราอยากลงมันมีดันเจี้ยนที่เราไม่อยากลงดันที่เราไม่อยากลงเราก็ไปย่อยเพื่อไปคราฟดันอื่นๆเคสชาร์ตนี่ก็มาในรูปแบบคล้ายกันและนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นบน Overworld นะครับเราก็มีสัญลักษณ์เมืองมีสัญลักษณ์ดันเจี้ยนมีสัญลักษณ์อัลทาลิลิทใช่ไหมในซีซั่น1เนี่ยเราจะมีอีกอันหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า Tunnel นะครับหรืออุโมงค์นั่นเป็นแมปพิเศษนะครับอารมณ์คล้ายๆกับดันเจี้ยนอารมณ์คล้ายๆกับเซล่านะครับเซล่าก็เป็นรูปแบบหลังคาบ้านที่อยู่บนพื้นเนี่ยอันเนี้ยเซล่าใช่ไหมอารมณ์คล้ายๆกับเซล่าอารมณ์คล้ายๆกับดันเจี้ยนแต่ข้างในเนี่ยจะมีมอนสเตอร์ที่โดนครอบงำโดยไอตัวมาลิกเนนต์โดยเฉพาะนะครับแล้วเข้าไปในด้านนี้ก็สู้กับมินิบอสของซีซั่นนี้เราก็ได้ไอหัวใจนี้มานั่นเป็นธีมหลักๆที่จะเข้ามาในซีซั่น1ทีนี้ความสำคัญมากกว่าเราจะเจออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันที่18เราก็ได้อ่านแพทช์เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเจออะไรบ้างวันที่20เราก็ได้เล่นจริงรออีกไม่นานความสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนรู้คือเราจะเตรียมตัวในการเล่นซีซั่น1ยังไงอะไรที่คือจุดที่เราต้องเตรียมตัวนะครับอย่างแรกจบในเรื่องสำคัญมากนะครับคุณซื้อเกมวันนี้คุณซื้อเกมมาก่อนแล้วคุณยังเล่นไม่จบในเรื่องเพราะคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวลงซีซั่น1ก็ต้องเล่นใหม่ผมแนะนำให้คุณเล่นให้จบในเรื่องทั้ง6แอคทันทีเหตุผลเป็นเพราะว่าถ้าคุณเล่นจบในเรื่องแล้วนะครับนี่คุณจะมีฟีเจอร์ตรงนี้นะครับเกมเลือกตัวละครเวลาเราเลือกตัวละครเนี่ยเราสามารถนะครับสร้างตัวละครแล้วสคิปเรียมได้นะครับนะ create new character ผมจะสร้างเนโครใหม่สักตัวนะครับเพราะเนโคร OP เหลือเกินนะครับเนโคร OP มากผมเลือกเนโครผู้ชายมา1ตัวผมเลือก customize finalize เลยก็ได้ครับ finalize เลยเพราะเราไม่มีเวลานะครับโอเคสคิปแคมเปญเรามีปุ่มนี้แน่นอนในซีซั่นก็มีเหมือนกันและนี่คืออย่างแรกที่จะตามเราเข้าไปในซีซั่นนะครับคือปุ่มสคิปแคมเปญเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคนที่ยังเล่นไม่จบเนื้อเรื่องเล่นให้จบซะภายในซีซั่น0แล้วคุณเล่นครั้งเดียวในอนาคตข้างหน้าซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ซีซั่น5ไม่จำเป็นต้องเล่นอีกเลยนั่นคือความสบายของการเล่นแคมเปญนะครับอย่างที่2คนสงสัยกันมากอะไรนะลงดันดอกไม้ถ้ามอนสเตอร์ในดันมีมอนสเตอร์ที่ได้รับการครอบงำหรือโดนคอร์รัปจากไอตัวมาลิกเน้นนี้มันก็จะดอกของเหมือนกันนะครับแต่เราจะเจอมอนสเตอร์พวกนี้ในดันไหมผมตอบไม่ได้นะผมตอบไม่ได้อย่างต่อไปนะครับอะไรตามเรามาบ้างข้อที่สำคัญหลายคนได้ความเข้าใจผิดถูกสับสนกันมากนะครับอย่างแรกต้องบอกก่อนนะครับโบนัสตัวของ Renown เราพูดถึงค่าชื่อเสียงเราพูดถึง Renown นะครับโบนัสมันมีอยู่2ส่วนที่เป็น Go และ EXP แถวบนนี่ตรงที่มาผมอยู่นี่คือแถวบนแล้วก็แถวล่างซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราอยากได้ใช่ไหมสกิลพอยต์ขวดยาสกิลพอยต์นะครับโอโบสพารากอนสิ่งที่จะตามไปคือหน้านี้แต่ไม่ทั้งหมด
สำคัญยังไงครับสำคัญคือ6โหนดข้างล่างนี้เนี่ย6โหนดข้างล่างนี้ครับ Waypoint Stronghold Side Quest Area Discover Side Dungeon Outer Limit สำหรับคนที่ไม่รู้เอาแบบสั้นๆรอบหนึ่ง Waypoint คืออันนี้ครับจุดที่เราวาร์ประหว่างเมืองนี่คือ Waypoint นะอันนี้คือคำว่า Waypoint Stronghold นะครับคือปราสาทสีแดงนะคือตัวโหนดสีแดงซึ่งมันจะเป็นที่อยู่ของมอนสเตอร์แต่ถ้าเราเคลียร์แล้วเราทำการเคลนส์ชำระล้างที่แห่งนั้นมันจะกลายเป็นพื้นที่แบบใหม่อาจจะยังเป็นพื้นที่ที่มีมอนสเตอร์อยู่หรืออาจจะกลายเป็นหมู่บ้านที่เราสามารถวาร์ปลงได้นั่นคือ Stronghold นะครับนั่นคือโหนดที่2โหนดที่3 Side Quest หรือ Quest ย่อยที่เป็นรูปตกใจสีฟ้านะครับโหนดที่4คือ Area Discover Area Discover คือการค้นพบพื้นที่นะครับปกติพื้นที่ในเกมเนี่ยผมยังไม่ค้นพบทั้งหมดนะมันจะมีบางที่นะครับที่เป็นหมอกแบบนี้ที่เป็นหมอกอย่างนี้เขาเรียกว่ามันติดฟอกนะครับมันติดหมอกเวลาเราวิ่งไปแล้วเนี่ยเราก็จะ discover area นี้นะครับนั่นเรียกว่า area discover นะครับขอไปที่ต้องสาธยายไล่ยาวให้มันดูยุ่งยากนะครับแต่บางคนยังไม่เข้าใจบางอย่างเพราะฉะนั้นเอาให้รอบเดียวให้เคลียร์เลยอย่างที่5นะครับคือ dungeon แน่นอน dungeon มีอยู่ทุกภูมิภาคนะครับแต่ละภูมิภาคมีจำนวนไม่เท่ากันและอย่างที่6คือAltar of Lilith นะครับแน่นอนก็คือไอ้รูปปั้น Lilith ที่เขาคุยกันสิ่งที่จะตามเราไปฟังให้ดีนะครับสิ่งที่จะตามเราไปคือ area discover Altar of Lilith และ Waypoint บางส่วน3อย่างเท่านั้นฟังไม่ผิดครับสิ่งที่จะตามเราไปในซีซั่นต่อไปคือ Area Discover แปลว่าเงาในแมปหมอกในแมป Altar of Lilith และ Waypoint เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ Waypoint บางอันด้วยนะเพราะอะไร Waypoint บางอันเพราะบางเมืองเป็น Stronghold ตอนเริ่มต้นเราต้องเคลียร์ Stronghold ใหม่อีกรอบโอเคปะ Waypoint จะไม่เปิดทุกอันนะครับ Area Discover เปิดหมดAltar of Lilith เปิดหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามเรามานอกจากไอ้2โหนดที่การันตีว่ามาหมดเนี่ยนะครับคือจำนวนแต้มเราจะเห็นเลยว่าแต่ละอันได้แต้มเท่าไหร่นะครับอันนี้ได้แต้มอันละ5มี76อันถ้าผมได้ครบ76อัน5 7 3 5นะครับ6 3 6 5 30 380แต้มผมจะได้380แต้มก็คือผมจะเคลียร์มาประมาณนี้แล้วถ้าผมเก็บ Altar of Lilith อันละ10แต้มอีก28อันผมจะได้อีก280ผมจะเคลียร์มาประมาณ2เลเวลกว่า3เลเวลซึ่งมันก็จะเป็นในทุกแมปที่ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณเริ่มต้นคาแรคเตอร์ใหม่นะครับสิ่งที่จะการันตีได้ถ้าคุณเก็บ Area Discover หมดแล้วและ Altar of Lilith หมดแล้วในซีซั่นนั้นนะครับซีซั่นใหม่ๆคุณจะได้2แถวแรกช่องนี้การันตีช่องนี้การันตีช่อง3อาจจะไม่ช่อง4ไม่ช่อง5ไม่เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าได้ขวดยาไหมคำตอบคือได้ถ้าคุณเปิดแมปทั้งหมดแล้วและเก็บรูปปั้นลิลิททั้งหมดแล้วได้สกิลพอยต์ไหมคำตอบคือได้บางส่วนนะครับได้ประมาณ5แต้มนะครับจาก10แต้มโบนัสที่คุณจะพึงได้ตอนสร้างตัวละครใหม่ในซีซั่นเดิมนะครับได้พารากอนไหม20แต้มคำตอบคือไม่ได้เพราะฉะนั้นจุดที่คุณควรจะโฟกัสตอนนี้นะครับถ้าคุณเล่นตัวละครหนึ่งมาแล้วอย่างแรกที่ผมบอกเนื้อเรื่องอย่างที่2เปิดแมปและเก็บรูปปั้นลิลิทจำเป็นต้องเก็บพารากอนไหมคำตอบคือไม่จำเป็นเพราะพารากอนต้องเก็บเพิ่มเติมใหม่อยู่ดีคุณต้องลงดันเจียนใหม่ปลดล็อกแอสเปกใหม่นะครับแอสเปกต้องมาด้วยนะเท่าที่ฟังล่าสุดนะครับแอสเปกต้องปลดล็อกใหม่ด้วยไซด์เควสต้องเก็บใหม่สตองโฮต้องเก็บใหม่เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะเก็บรีนาวเก็บพารากอนให้ครบไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นอย่างต่อไปนะครับไอเทมยูนิคไอเทมยูนิคคืออะไรนะครับไอเทมยูนิคคือไอเทมที่มีกรอบสีน้ำตาลอ่อนแน่นอนครับในซีซั่นใหม่นะครับเริ่มต้นวันที่18เราจะมีไอเทมยูนิคใหม่นะครับเราจะมี Aspect Legendary Aspect คืออะไร Aspect คือพลัง Legendary สีส้มที่ทำให้สกิลของคุณวิบวับขึ้นนะครับเราจะมี Aspect ใหม่เราจะมี Unique ใหม่นะครับที่จะเข้ามาในเกมวันที่18และมันจะเข้าทั้งเซิร์ฟเวอร์หลักและซีซั่น1นะครับแปลว่าคนที่ไม่อยากเล่นซีซั่น1ก็สามารถหา Aspect หรือ Unique บิวใหม่ใช่ใน Aspect เหล่านี้เข้ามาใช้ได้นะครับสคริปต์เนื้อเรื่องในซีซั่นจะเริ่มที่เลเวล50-1คำตอบคือเลเวล1ครับผมเป็นคำตอบที่ดีเราเริ่มต้นที่เลเวล1ใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างต่อไปที่ผมจะพูดจะเป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับตัวซีซั่นนิดนึงนะครับจริงๆผมว่าผมเอาพาร์ทนี้ไปทำคลิปสรุปเลยก็ดีนะผมพูดโอเคอยู่นะหรือมีใครคิดว่าผมยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องควรจะต้องสรุปใหม่ก่อนทำคลิปใหม่ไหมผมจะได้ไปตัดแต่ถ้าไม่มีนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะตัดพาร์ทนี้เอาไปทำเป็นคลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดฟีเจอร์ของซีซั่นใหม่ขึ้นมาให้ทุกคนดูกันนิดนึงซึ่งเป็นส่วนที่น่าสนใจมันเรียกว่าซีซั่นเจอร์นี่นะครับผมขอหามันข
ขอหาก่อนนิดนึงโอเคนี่คือหน้านะครับ UI ที่เราจะเห็นตอนซีซั่นเริ่มนะครับตรงนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญหลายอย่างจะเป็นหน้าแถบซีซั่นขึ้นมาซึ่งจะมากกว่าแถบหนึ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆ3ส่วนนะครับผมอยากให้เราโฟกัสทีละส่วนผมอาจจะแคปหน้านี้ไว้นะอาจจะแคปหน้านี้ไว้แล้วเอาไปเปิดใน Paint เพื่อวงให้เห็นชัดๆให้เห็นความแตกต่างของแต่ละส่วนนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงขอเวลาสักครู่โอเคแล้วเข้าใจง่ายรู้เรื่องดีขอบคุณมากมันดึกแล้วด้วยล่ะผมกลัวว่าถ้าต้องอัดใหม่มันก็จะดึกมากแล้วมันจะกระทบกับชีวิตไปหน่อยนะครับส่วนถ้าต้องรอตอนเช้าก็กลัวว่าคนที่รอข่าวสารจะรอนานนะครับผมอยากให้แบ่งพาร์ทนี้ออกเป็น3ส่วนนะแบ่งพาร์ทนี้ออกเป็น3ส่วน Season Journey นะครับ Season Blessing แล้วก็ Battle Pass นะทั้งหมดนี้นะครับแยกกันนะและเป็นคนละอย่างกันเรามาเริ่มที่ส่วนที่1นะครับเขียนเลขไว้ด้วยนะเราจะได้รู้ว่าอันนี้ส่วนที่1นะครับอันนี้ส่วนที่2และอันนี้ส่วนที่3เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้3นะครับส่วนที่1 Season Journey Season Journey คืออะไรมันคือสมุดบันทึก progression สมุดบันทึกความก้าวหน้าในเกมที่คุณทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อส่วนที่1ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับมันจะมีมินิเควสเล็กๆให้คุณเล่นในตัวละครที่คุณเล่นในซีซั่นแน่นอนนะไอ้หน้านี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณสร้างตัวละครในซีซั่น1เท่านั้นนะครับซีซั่นเจอร์นี่คือโปรเกรสชันที่จะโชว์ให้คุณเห็นนะครับว่าคุณควรจะทำอะไรบ้างเพื่อเก็บของรางวัลยิบย่อยจากในซีซั่นนั้นๆซึ่งนะครับไอตัวซีซั่นโปรเกรสเนี่ยนะครับหรือว่าซีซั่นเจอร์นี่เนี่ยมันแตกย่อยเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้มันจะมีทั้งหมดนะตอนนี้เท่าที่เราเห็นก็มี7หน้านะครับมี4เวอร์ชันซึ่งน่าจะเป็นเควสง่ายๆและ3เวอร์ชันข้างหลังซึ่งน่าจะเป็นเควสยากๆเควสง่ายๆที่เขาโชว์ให้เราดูนี่ง่ายแบบง่ายมากเลยนะอย่างแรกก็คือ complete a cella นะครับหลายคนไม่รู้ว่า cella คืออะไรผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหม cella ก็คือไอ้ที่อยู่บนแบบเนี่ยที่เป็นรูปประตูเปิดและมีบันไดใต้ดินอันไหนก็ได้เหรอครับใช่อันไหนก็ได้นะ complete cella 1 อันนะครับคุณก็จะได้คะแนน1คะแนนนะครับเอาไปเพิ่มในเห็นไหมมันจะบอก reward นะครับรางวัลไว้ทางขวาของ quest นั้น small favor 1 favor แล้วคุณก็จะนะครับปลดล็อกแต้มทางซ้ายถ้าคุณเก็บตัวมิชชั่นพวกนี้7อันจาก9อันแล้วคุณก็จะปลดหน้าต่อไปได้บางอันก็ทำไซด์เควส1อันนะครับบางอันก็จบดันเจียนในภูมิภาค Fracture Peak 1 อันและที่สำคัญครับคือรางวัลทางซ้ายรางวัลทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลูกถ้วยคืออะไรครับลูกถ้วยคือ EXP ของ Battle Pass นะครับเราย้อนกลับไปดู Battle Pass คืออะไรครับ Battle Pass คือส่วนไหนคือส่วนที่3 Battle Pass คือส่วนที่3นะครับเพราะฉะนั้นรางวัลจาก Journey ซึ่งฟรีนะอันนี้เรากำลังเข้ามาดูส่วนที่1กันอยู่นะมีกี่ส่วนมี2ส่วนคือ Favor ธรรมดาที่เราเอาไว้ปลดล็อก Battle Pass จากการจบเควสทีละอันและของรางวัลพิเศษซึ่งอยู่ทางซ้ายเราเห็นแล้วมี Favor ที่ซ้อนกันอยู่3อันใช่ไหมรูปถ้วยซ้อนกันอยู่3อันทางบนหัวผมรูปกล่องคุ้นๆไหมครับกล่องไม้นี่มันคือกล่องอะไรกล่องทรัพยากรซึ่งข้างในก็จะมีผักมีหินมีแร่มีนู่นมีนี่ที่เอาไว้ช่วยเราคราฟยาคราฟของได้นะครับอันที่3น่าสนใจเป็นรูปขวานคุ้นๆไหมครับรูปขวานคุ้นๆสิเพราะเราเล่นเกมนี้กันมานานใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นขวานอยู่ในหน้านี้ครับ aspect มันจะเป็น aspect นะครับหรือเป็นพลัง legendary ซึ่งเป็นพลังใหม่ที่จะเข้ามาในซีซั่นใหม่นะครับเป็น aspect ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอันที่ผมเห็นนะครับคือ leap เป็นสกิลของ Barbarian สกิลกระโดดนะครับ leap ดูดศัตรูเข้ามารอบซึ่งดูดีมากนะถ้าปกติเราเล่น Whirlwind นะถึงจะดูดได้ต่อไปนี้ Barbarian ไม่ต้องเล่น Whirlwind กระโดดอย่างเดียวก็ดูดศัตรูเข้ามาได้แล้วเป็น aspect ใหม่ที่เราจะได้แจกนะครับของพวกนี้ไม่ว่าคุณจะเติมเงินซื้อ Battle Pass หรือไม่เติมเงินขอแค่คุณทำมิชชั่นทางด้านขวาคุณก็จะได้รับไปและนี่คือ Mission Journey นะครับหรือว่า Season Journey พาร์ทแรกที่เราต้องอธิบายกันนะครับผมขอพาพาร์ทที่2ไปดูพาร์ทที่3ก่อนตัวพาร์ทที่3เนี่ยคือสิ่งที่เราพูดถึงกันและมีคนสงสัยเยอะทั้งในแชทตอนนี้นะครับและเวลาผมสตรีมก็มีคนมาถามนะครับส่วนนี้เขาเรียกว่า Battle Pass หรือว่า Season Pass หรือว่าอะไรก็ได้ที่ใช้คำว่า Pass นะครับคำถามคือคุณมีส่วนนี้หรือยังหลายคนไม่รู้ตัวเองว่าเรามีส่วนนี้กันหรือยังจำได้ไหมครับตอนที่ซื้อเกมเนี่ยเกมมี3ราคานะครับมีราคาถูกสุดมีราคากลางและมีราคาแพงสุดสำหรับคนที่ซื้อราคากลางและราคาแพงสุด
คุณมี Battle Pass แล้ว หรือมี Premium Pass แล้วสบายใจได้นะครับคนที่ยังไม่ซื้อราคาอยู่ประมาณไหนเขาลือกันว่าอยู่ประมาณ$10 350 บาทถึง400 บาทสิ่งที่คุณจะได้คืออะไร Cosmetic ล้วนๆสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนที่ซื้อเวอร์ชัน2 กับ 3 หรือซื้อ Battle Pass แยกกับคนที่ไม่ซื้อคือ Cosmetic คืออะไรครับแปลตรงตัวภาษามันคือเครื่องสำอางนะครับมันคือชุดนะคำถามว่าชุดในเกมมันเท่ขนาดไหนก็อย่างที่เห็นเลยครับชุดคนขี่ม้าข้างหลังนั่นคือ Cosmetic แต่ไอเสื้อแดงๆที่อยู่ทางเนี่ยข้างๆกรอบรูปผมเนี่ยอันนี้ฟรีเห็นความแตกต่างไหมเห็นแน่นอนมันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณชอบอยากสนับสนุนเกมชอบชุดพวกนี้นะครับซื้อ Battle Pass แล้วถ้าคุณปลดล็อกเลเวลจนครบคุณก็จะได้ชุดพวกนี้นะครับนั่นคือ Battle Pass ทั้งหมดใน Battle Pass ในตัว Battle Pass นะไอแถบข้างล่างเนี่ยไม่มีรางวัลใดๆที่ส่งผลต่อค่าสถานะของตัวละครความเก่งของตัวละครสกิลของตัวละครทั้งสิ้นไม่มีนะครับไอชุดข้างหลังไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นใส่ได้กี่คลาสคำตอบคือคลาสอะไรก็ใส่ได้นะชุดในเกมเนี่ยมันจะมีบางชุดที่ใส่ได้เฉพาะบัตรคลาสผมยกตัวอย่างให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวแวะไปตอบคำถามเรื่องชุดนิดหนึ่งมีคนสนใจเรื่องชุดกันเข้ามาด้วยนะพอดีผมมีโอกาสได้ซื้อชุดในเกมแล้วก็มีโอกาสได้หาชุดในเกมจากการที่ไม่ได้ซื้อนะมาหลายส่วนมีคนสงสัยว่าอะไรจะตามเราไปในซีซั่น1บ้างนอกจากเรื่องรีนาวหรือว่าเรื่องแต้มพิเศษที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้นะครับเรื่องชุดก็เป็นเรื่องที่คนสนใจกันเยอะคำตอบตอนนี้โหลดเข้าเกมแป๊บนึงชุดคอสเมติกและนะครับและชุดย่อยทุกอย่างนะครับที่คุณมีตามคุณไปทั้งหมดไม่ว่าจะซื้อหรือฟรีนะครับผมซื้อไอ้ชุดทองนี่มาชุดนี้ตามไปในซีซั่นไหมตามผมย่อยไอ้หมวกนี้มาหมวกนี้ตามไปในซีซั่นไหมตามเฮ้ยผมยังสงสัยอยู่นะครับอาวุธแหละครับผมย่อยอาวุธตามในซีซั่นไหมตามผมซื้ออาวุธตามไปในซีซั่นไหมตามผมดรอปม้ามาตามไปในซีซั่นไหมตามผมซื้อม้ามาตามไปในซีซั่นไหมตามผมมีเกาะม้าโอ้โหดรอปมาจาก PVP ตามไปในซีซั่นไหมตามผมเชื่อว่านั่นน่าจะตอบโจทย์นะครับคำถามที่เกี่ยวกับคอสเมติกได้ทั้งหมดแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสนใจทุกคนจับตามองแถวที่3กรอบที่3นะครับรางวัลที่8 1 2 3 4 5 6 7 8ที่เขียนว่าฟรีอยู่ข้างบนเห็นไหมครับมันจะมีกล่องใส่หินสีแดงๆอยู่กล่องใส่หินสีแดงๆกล่องนี้สำคัญมากสำคัญยังไงไอหินสีแดงๆเนี่ยครับมันจะมาใช้ในหน้าในกล่องที่2สีเขียวที่2ที่ผมบอกว่าข้ามไปที่เรียกว่า Season Blessing อย่างแรกมันมาจากพาร์ทฟรีใน Battle Pass หมายความว่าทุกคนที่เล่นเกมและทำเควสจะได้ไอหินนี้และหินนี้นะครับมันจะเอาไปใช้ใน Season Blessing นะซีซั่นก็คือซีซั่น Blessing ก็คือพรนะครับพรของซีซั่นซึ่งมีอยู่5อย่างตรงนี้ผมจะมาอธิบายแต่ละอันให้ฟังกันนะครับ Earn of Aggression อันแรกยิ่งคุณอัพเลเวลอันนี้เยอะคุณจะได้ EXP จากการฆ่ามอนสเตอร์เยอะอันที่2คุณได้ EXP ได้เงินจากการขายของเยอะขึ้นอันที่3เวลาคุณย่อยชุดชำแหละชุดนะครับคุณจะมีโอกาสได้ material หรือว่าทรัพยากรที่ใช้ในการคราฟระดับสูงมีโอกาสสูงขึ้นอันที่4คุณกินยาแล้วยาจะอยู่นานขึ้นอันที่5นะครับจะเป็นอันที่เล่นกับเมคานิกของซีซั่นนะครับมันมีโอกาสที่คุณจะดรอปหัวใจนะครับซึ่งก็คืออันที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับหรือตอนต้นสรุปนะครับว่ามันจะนะครับเป็นหัวใจที่เราเอาไปใส่ในชุดนะอันนี้จะมีโอกาสหัวใจระดับสูงที่จะดรอปมากขึ้นเพราะฉะนั้นคำถามว่าผู้เล่นที่เติมกับผู้เล่นที่ไม่เติมมี boost exp ไหมคำตอบคือมี boost exp earn obligation อันแรกเลยอันนี้ boost exp แต่ไม่ว่าคุณจะเติมหรือไม่เติมคุณได้วัตถุดิบนั้นทั้ง2กลุ่มคนที่ซื้อ Battle Pass คนที่ไม่ซื้อ Battle Pass ได้ทางเลือกในการอัปเกรดอันนี้ทั้งหมดตัวละครเลเวลขั้นต่ำต้อง40ถึงจะเริ่มใช้ boost exp ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นเกมไประยะเวลาหนึ่งและคุณต้องเก็บ Battle Pass เพราะฉะนั้น Battle Pass หรือไอ Season Pass Season Journey เนี่ยไอกล่องที่1สีเขียวเนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เราควรจะรีบเก็บตอนซีซั่นเริ่มมากๆเพราะว่ามันจะมีผลกับการเก็บเลเวล exp ของเราถูกปะแล้วไม่ว่าคุณจะเติมหรือไม่เติมถ้าคุณเอาไปลงกับโหนดนี้เยอะๆคุณจะได้ exp เยอะตัวละครคุณจะเลเวลขึ้นเยอะขึ้น
เก็บเลเวลถึง100ง่ายขึ้นและนั่นนะครับนั่นเลยนะคือแทบจะทั้งหมดเกี่ยวกับคอนเทนต์ใหม่ประจำซีซั่นแต่เรายังไม่จบนะครับเรายังไม่จบผมมีอีกเรื่องที่คนค่อนข้างสงสัยก็คือการปรับปรุงคอนเทนต์ในเกมนะครับวันนี้นะวันที่อัดคลิปนะครับวันที่7 เดือน 7จะมีแพทช์ 1.04 เข้ามาซึ่งเดี๋ยวทาง Channel จะมีคลิปอ่านแพทช์ 1.04 ออกมาให้ได้รับชมกันน่าจะหลังจากคลิปนี้นะครับสักครู่เพราะฉะนั้นรอติดตามได้ว่ามีอะไรปรับบ้างจะไม่ใหญ่เท่ากับแพทช์ 1.03 เหมือนแพทช์ที่แล้วที่มีการบัฟทั้ง5คลาสนะครับจะเป็นแพทช์เล็กๆอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการรีนะครับสแตทของตัวละครซึ่งหลายคนบ่นมามีบ่น2เรื่องนะที่ developer เขาตอบมานะครับก็คือเป็นเรื่องของราคาการรีนะตอนนี้รีพารากอนโหนดละ 40,000 นะครับพารากอนมี225คูณ 40,000 เข้าไปนะครับผมไม่ค่อยเก่งเลขนะครับ10 ล้านนะครับถ้ารีทุกหน้าก็10 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกราคาสูงไปหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นรีพารากอนหรือว่าสกิลทรีนะครับอย่างที่2คำถามคือรีพารากอนลำบากจังต้องรีทีละโนดเดฟกำลังประเมินเรื่องราคาว่าจะปรับลดลงไหมเพราะว่ามันต้องมีการวิเคราะห์นะครับระบบเศรษฐกิจของเกมก่อนว่าเกมแจกโกนะครับหรือเวลาเราเล่นเราได้โกไม่เยอะจนเกินไปจนทำให้มันการรีสแตทตัวละครมันเป็นเรื่องที่ง่ายจนเกินไปอันนี้เป็นสิ่งที่กังวลกับเดฟแต่ว่าไอ้เรื่องความลำบากในการรีเนี่ยอันนี้เดฟทราบแล้วนะครับแต่ว่าแพทช์ของเกมเนี้ยนะครับมันทำล่วงหน้ามาก่อนแล้วซีซั่น 1เนี่ยไม่ได้เริ่มทำตอนที่เกมเปิดมันวางแผนมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นจะยัดคอนเทนต์เข้าไปอาจจะลำบากอยู่นะอันนี้เดฟก็ฝากขอความเห็นใจมาด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะมันเหมือนกับในแมดดันเจียนแหละเดี๋ยวมันจะทำควิกแพทช์นะครับอาจจะทำแบบลวกๆให้มันสะดวกขึ้นไปเรื่อยๆนะลองเกมนี้เราเล่นกันเป็นเวลานานนะครับก็หวังว่านะครับทางผู้เล่นจะเข้าใจแล้วก็อดทนกันนิดนึงเรื่องหนึ่งสำคัญมากมีคนสอบถามเข้ามาเยอะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปของสตรีมจากChannel Diablo เลยนะครับเป็นเรื่องของ Stats Stats Seasonal จะมีเพิ่มขึ้นนะครับให้1 Stats ถ้าผมก็จะไม่ผิดแต่ว่าไอ้เรื่องความที่คลังเต็มเนี่ยนะครับมันจะมีการ address ปัญหาแต่คำตอบของการ address ปัญหาของทีมงานเหมือนจะไม่ได้เพิ่มคลังให้เรานะครับเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนทรัพยากรบางอย่างไปเป็นทรัพยากรที่ไม่อยู่ในคลังอย่างเช่นเจมนะครับแล้วก็ตัวของซิจิลนะครับไอตัวพวกเนี้ยนะครับจะมีการหาช่องทางพิเศษใช้ในการเก็บมันแทนที่จะมาเก็บรวมกับชุดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการลดช่องว่างได้แต่นั่นแหละยังไงก็เราก็ยังมีช่องกันอย่างจำกัดเพราะฉะนั้นต้องใช้กันอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับเกมมันออกแบบมาแบบนี้ถามว่าจะมีการขาย Stat Shop ไหมไม่มีคำถามนี้โผล่ขึ้นมาในสตรีมและไม่มีคำตอบจากเดฟเพราะฉะนั้นคิดได้เลยว่าในซีซั่น 1ไม่มีการขาย Stat Shop นะครับเราจะต้องอยู่กับ4ช่องหรือประมาณ4+1สำหรับซีซั่น 1กันต่อไปแล้วผมคิดว่าสำหรับคลิปสรุป ไลฟ์สตรีมนะครับเรื่องซีซั่น 1น่าจะจบประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ย้อนหลังนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบสำหรับใครที่ดูอยู่ในสตรีมยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคำถามหลายถามเข้ามาได้เลยมีคนถามว่ารีนาวตามไปด้วยหรอคำตอบคือตามไปบางส่วนครับผมรีนาวตามไปบางส่วนตามไปประมาณ 45-50% จากทั้งหมดนะครับรีนาวมี6ส่วนWaypoint Stronghold Side Quest Area Discover Side Dungeon Altar of Lilith สิ่งที่ตามไปคือ Area Discover กับ Altar of Lilith ครับหลักๆ2อย่างสรุปโคเด็กจาก Dungeon ไม่ตามไปใช่ไหมเท่าที่ผมทราบโคเด็กไม่แน่ใจแต่ Side Dungeon ไม่ตามเพราะฉะนั้นโอกาสที่โคเด็กจะไม่ตามเยอะมากครับ เข้าใจที่ผมหมายถึงใช่ไหมคะแนนจาก Side Dungeon ในรีนาวมันไม่ตามหมายความว่าเราต้องลง Dungeon ใหม่เพราะฉะนั้นโอกาสที่โคเด็กจะตามไปค่อนข้างน้อยครับรวมทั้งหมด14 ล้านใช่ถ้าเราต้องรีหมดนะคนก็จะเดฟก็จะออกไปในทางแก้วตัวว่าแบบคลาสมันก็ใช้กระดานคล้ายๆกันบางกระดานอาจจะไม่ต้องรีทั้งหมดมีข่าวเวอร์เทีย 5ไหมเงียบมากผมนั่งดูทั้งสตรีมไม่มีหลุดคำว่าเวอร์เทีย 5มาสักคำเลยไม่มีการพูดถึงเลยไม่มีการพูดถึงเลยครับพารากอนตามไปไหมพารากอนไม่ตามไปครับพารากอนการันตีว่าไม่ตามไปซีซั่นใหม่มีเนิร์ฟอาชีพใหม่ไว้
ต้องรอดูแพทช์วันนี้นะครับแพทช์วันนี้นะแพทช์ 1.04 แล้วก็แพทช์วันที่ 18 ครับยังไม่มีข้อมูลเรื่องการบัฟเนิร์ฟออกมานะครับของที่อยู่ในคลังหายไหมของที่อยู่ในคลังอยู่ในคลังเหมือนเดิมครับแต่มันจะอยู่ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์หลักเวลาเราไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นเนี่ยมันจะแยกกันนะครับคลังเราจะไม่มีของที่เราเคยมีอยู่นะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเสิร์ชคลาวด์ก่อนนะเดี๋ยวแพทช์โน้ตมันออกแล้วนะใครที่ดูอยู่จะได้มีโอกาสดูแพทช์โน้ตไปพร้อมๆกันเลยนะมีข่าวอาชีพใหม่มาไหมไม่มีครับในซีซั่น 1ไม่มีอาชีพใหม่แน่นอนครับน่าจะมีเซฟชูสกิลไอเทมแบบเดียว3ไปว่าเปลี่ยนใส่ได้ทำง่ายผมอยากให้มีเหมือนกันอยากที่ทำคลิปดาเมจต่างๆดาเมจเอนจอยดาเมจทูโคลสดาเมจสตันดาเมจโฟรเซนดาเมจต่างๆทำอะไรบ้างได้เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับอาจจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์หน้าได้ไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์น่าจะมีบิวไกด์ออกตามมาแล้วก็มีคลิปสรุปแพทช์ผมคิดว่าน่าจะอาจจะเยอะไปนิดนึงอาจจะเป็นต้นสัปดาห์หน้านะคุณบ้านคุณโบผมขอจดไว้ก่อน damage to อธิบายว่าแต่ละอันทำงานยังไงมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมอ่านแชทโน้ตเราแพท 1.04 ยังไม่ออกเพิ่งจบในเรื่องต้องไปวิ่งเก็บเสาแล้วใช่160 เสาสนุกเลยสแตนดาร์ดอัพเป็นดีลักซ์ได้ไหมตอนนี้เนี่ยจริงๆสแตนดาร์ดอัพเป็นดีลักซ์ไม่คุ้มแล้วผมแนะนำให้คุณฟินสโตนเล่นสแตนดาร์ดแล้วรอไอตัวซีซั่น 1เข้าแล้วซื้อ Battle Pass แยกเพิ่ม300 กว่าบาทผมไม่แน่ใจว่าสแตนดาร์ดอัพเป็นดีลักซ์แยกจากบริษัทได้ไหมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำนะไม่คุ้มเพราะมันแพงกว่าตัวละครที่เล่นจบในซีซั่นทั้งในตัวละครที่เล่นจบในซีซั่นทั้งในโกดังอะไรจะตามกลับมาที่เซิร์ฟหลักไหมผมเชื่อว่าตามแต่สุดท้ายคลังเราจะเต็มเหมือนเดิมนะคลังเราจะมี5ช่องแต่ของจะมี9เราต้องเคลียร์ของทิ้งนะครับน่าจะเหมือนกับเกมอื่นนะเซิร์ฟเวอร์หลักมี Unique Aspect ใหม่เข้าวันที่18ใช่ไหมครับใช่ครับถ้าเราอยากเทส Aspect หรือว่าเราอยากหา Unique ใหม่ๆใช้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเล่นซีซั่นเราสามารถทำได้เลยตั้งแต่วันที่18ครับตัวละครซีซั่นต้องรอจบซีซั่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับถึงจะย้ายมาโลกหลักใช่ครับคุณแอมปัปปี้ตัวละครซีซั่นต้องรอจบซีซั่นแล้วมันจะเด้งเข้ามาในซีซั่นหลักมันจะไปอยู่หน้ารวมเดียวกับเราช่องสร้างตัวละครมีเพิ่มไหมผมเชื่อว่าแต่ละซีซั่นจะมีเพิ่มให้ครับตอนนี้อาจจะยังตันที่10แต่ว่าในอนาคตจะเพิ่มขึ้นดูดเลเวลเพิ่มไปถึง60ใส่ของเซนแล้วตอนนี้ตีมอนเทีย2ยังลำบากทั้งนั้นใส่ของเซนเท่าแล้วก็ยังตีมอนเทีย2ลำบากตรงไปต้องใส่ทั้งตัวต้องหา aspect ที่มันเริ่มดีช่วง transition จาก World 3 ไป World 4 มันยากมากแต่ถ้าตี World 2 ลำบากนี่อันนี้ปัญหาจะอยู่ที่ของบางชิ้นยังไม่เป็น ancestral นี้ยังไม่เข้ากับชุดเนาะเพราะว่ามอนที่เทียร์2มันล็อกเลเวลไว้ที่50จริงๆเราควรจะสู้ได้สบายๆซีซั่น 1จะโดนดีลอสวันแรกไหมถาม GGT ครับถามบริษัทผลิตPOE ว่าเขาจะยิงไหมตอนนี้ผมสร้างตัวไปเก็บของจนของจะเต็มแล้วผมพยายามไม่ทำผมแนะนำให้คนอื่นทำเนี่ยผมไปดูผมแนะนำให้คนอื่นทำแต่แนะนำให้แบบเปิดตัวเป็นช่องเก็บของแต่ว่า ตัวเองไม่ทำเพราะว่าผมรู้ว่าช่องมันจะเต็มแล้วแบบมันจะทำอะไรต่อไม่ได้อธิบายเรื่องสีหัวใจคืออย่างนี้หัวใจมันมีหลายเทียร์เอาตรงปะหัวใจเนี่ยมันจะเข้ากับรูแล้วมันมีหลายเทียร์สมมุติว่าสีฟ้าเป็นของแรใช่ไหมสีฟ้าเป็นของเมจิกมันก็ของในเกมสีฟ้าเป็นของเมจิกสีเหลืองเป็นของแรนะครับไอของเมจิกเนี่ยมันก็จะใส่ได้ในแค่ช่องเมจิกเนี่ยหรอปะของที่ดีกว่าก็จะใส่ในของช่องยากๆได้แต่พลังมันจะไม่เหมือนกันสุดท้ายแล้วเราต้องไปดูกันครับว่าพลังอาจจะอยู่ในเทียร์ต่ำแต่มันอาจจะเป็นพลังที่เราอยากได้เนี่ยหรอปะสมมติมันมีพลังอันนึงเขียนว่าแบบทำดาเมจ 1,000 หน่วยทุกๆวินาทีที่เดินอย่างเงี้ยมันอาจจะดีแต่มันจะอยู่ในเทียร์ต่ำเราอาจจะอยากได้นั้นมากกว่าที่มันอยู่ในเทียร์สูงก็ได้นะครับอันนี้พลังแต่ละเทียร์ผมยังไม่สรุปแล้วกันนะว่าเทียร์ที่4ดีกว่าหรือว่าระดับสูงกว่ามันจะดีกว่าเพราะสุดท้ายเราต้องมาอ่านแอสเปคกันอ่านในตัวพลังพิเศษของมันว่ามันทำอะไรได้พูดถึงบอทมั้งไหมครับวิธีป้องกันในตอนนี้เกลื่อนมากไม่พูดนะถ้าปกติบริษัทมีการแบนบอทอยู่แล้วถ้าจับได้ส่วนมากบอทที่เจอในเกมมันทำแบบนี้ที่ผมทำให้ดูส่วนมากบอทที่เจอในเกมทำแบบนี้บอสสามารถโดนสถานะชิลได้ไหม
คุณคันธรัตน์เป็นคำถามที่ดีบอสไม่สามารถโดนสถานะอะไรได้เลยบอสนับเป็นมอนสเตอร์ unstoppable แต่เวลาสู้กับบอสเคยสังเกตไหมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอสติดหลอดสีฟ้าแล้วก็ยืนไประบบนั้นเขาเรียกว่าระบบ stacker ถ้าบอสติด stacker นะครับบอสจะนับว่าติดทุก CC ในเกมพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันติดทั้งชิลติดทั้งสตันติดทั้งทอนติดทั้งฟรอเซนติดฟรีซติดทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยไอหลอดสีฟ้าเต็มติดทุกอย่างระหว่างหลอดสีฟ้าไม่เต็มไม่ติดอะไรเลยนะครับผมว่าดันยังไงก็ต้องลงใหม่แหละเพราะยังไงก็ต้องลงใช่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแอสเปกไม่ตามไปนี่คือการปล่อยบอทของเกมนี้นะครับอย่างแรกคือการยืนดูดเพื่อนอันนั้นไม่นับเป็นการปล่อยบอทเพราะมันมีคนเล่นจริงใช่ไหมในการปล่อยบอทคืออย่างนี้สมมุติตรงนี้มีมอนสเตอร์เกิดตลอดนะสิ่งที่ผมทำคือผมทำนี้มอนสเตอร์เกิดมาตายไหมตาย5 นาทีต่อมามอนสเตอร์เกิดตายไหมตายมันจับไม่ได้แบบเนี้ยมันจับไม่ได้แน่นอนมันจะดูแอคทิวิตี้มันก็ดูแปลกๆนะยืนอยู่ที่เดิมตลอดใช้สกิลสแปมตลอดแต่มันจับไม่ได้เพราะมันแค่ใช้โปรแกรมออโต้คลิกธรรมดาก็ทำได้แล้วไอ้บอทแบบที่แบบเดินอัตโนมัติวิ่งอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคีย์อะไรเลยไม่ต้องแบบเซตมาโครอะไรเลยมาโครแบบวิ่งไปวิ่งมาก็มีอันนี้ก็มีแต่ไอ้มาโครแบบวิ่งไปทั่วดันใช้สกิลเองผมยังไม่เจอนะใน DC หรือว่าถ้าคุณเมื่อกี้ใครเป็นคนถามเรื่องนี้เข้ามาคุณแอมคอปปี้พูดเข้ามาถ้าเคยเจออันนั้นก็จริงๆส่งเรื่องบริษัทเลยครับแบนได้ตอนนี้ซื้อ Battle Pass ไม่คุ้มแล้วเหรอไม่เพราะมันยังไม่มีขาย Battle Pass ผมหมายถึงว่าถ้าตอนนี้คนจะซื้อเกมจะซื้อ Standard หรือว่า Pixel Bot วิ่งเป็นรูทเลยเหรออันนั้นส่งเรื่องแจ้งเลยถ้าเจอส่งเรื่องแจ้งเลยครับปกติวิธีแบรนด์เขาจะทำอย่างนี้นะครับเขาจะแบนเป็นเคสเนาะถ้าเขาเจอ Pixel Bot แบบเนี้ยเขาก็จะมาร์คหัว ID ไว้มาร์คหัว ID ไว้แล้วเวลาแบนก็แบนทีเป็นแพรเลยนะครับซื้อแบบราคาเริ่มต้นว่าจะอัพมันเพิ่มมา20 USD ป่ะผมเช็คให้ตอนนี้นะมันแพงกว่าเดิม20 USD แต่ผมรู้สึกว่า Battle Pass มันราคาแค่10เพราะงั้นไม่น่าจะคุ้มนะไม่น่าจะคุ้มที่จะซื้อนะผมเช็คแป๊บเดี๋ยวผมเปิด Battle.net ให้ทุกคนดูจะได้เห็นนะครับเห็นปะตัวสแตนดาร์ดมัน70ใช่ไหมครับตัวดีลักซ์เนี่ยมัน90แต่ความแตกต่างของสแตนดาร์ดกับดีลักซ์คืออะไรคือม้า1ตัวถ้าคุณอยากได้ม้า1ตัวชุดเกราะม้า1ชุดในราคา10 USD ฟังให้ดีนะครับ10 USD เพราะตอนนี้ Battle Pass เขาลือราคาว่า10หมายความว่าไอ้20เนี่ยมันนับราคาอะไรบ้างมันนับราคาม้า1ตัวกับชุดอีก1ชุดถ้าคุณคิดว่าชุดนั้นกับม้าตัวนั้นเดี๋ยวผมเปิดม้าตัวนั้นให้ดูด้วยไหมจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับว่ามันเท่ไหมถ้าคุณประเมินค่าราคานั้นอยู่ที่400 บาทคุณก็อัปเกรดถ้าคุณประเมินค่าว่าม้าตัวนั้นกับชุดนั้นไม่อยากได้ราคาไม่ถึง400 บาทคุณก็รอซื้อ Battle Pass อย่างเดียวแบรนด์โหดเลยนะคนที่ซื้อ M จากบอทก็ไปด้วยกันหมดใช่ครับแบรนด์เป็นแพรเลยคือมันจะม้าหัวไว้เวลาคนนี้ไปทำแอคทิวิตี้อะไรอย่างอื่นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบอทก็จะโดนคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอคอนนั้นก็จะโดนบิษัทมันแบนเป็นแพรต้องระวังนะครับเซฟตัวเองนิดนึงนะม้าตัวที่ซื้อน่าจะเป็นตัวนี้กอบน่าจะเป็นอันนี้นี่น่าจะเป็นม้าที่ราคา10 USD เพราะจริงๆมันได้ Early Access ก่อนEarly Access ก่อน4 วันได้เล่นก่อน4 วันแต่ตอนนี้คุณไม่ได้เล่นก่อนแล้วถูกป่ะเพราะว่ามันหมดช่วงนั้นไปแล้วนี่คือราคา400 บาทถ้าคุณคิดว่า400 บาทซื้อ Battle Pass อย่างเดียวก็ซื้อถ้าคิดว่า800 บาทซื้อ Battle Pass แถมม้าก็ซื้อต่างกันตรงนี้แล้วถ้าคุณมีคนสงสัยว่าถ้าผมเพิ่มนะครับถ้าผมซื้อเทียร์3ได้อะไรความแตกต่างระหว่างเทียร์3กับเทียร์4คือตัวเทียร์4เนี่ยเทียร์2กับเทียร์3นะครับมันจะได้ Wing of Creator Battle Pass เพิ่ม20 level นะครับ2อย่างอะไรคือ Wing of Creator อะไรคือ Battle Pass 20 level Battle Pass 20 level ก็คือไอ้หน้าเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูไม่ใช่นี่
อันที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้แล้วกันนะครับส่วนไอ้ Wing of Creator เนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูคืออันนี้คุณอยู่ในเกมแล้วคุณจะใช้อีโมดนี้ได้นั่นคือ30 USD ไม่ใช่ตัวนี้เหรอหมาถูกแต่เกาะผิดใช่ไหมผมจำเกาะไม่ได้อ๋ออันนี้โอ้น่าเกลียดกว่านี้โอ้ดูแย่มาก ดูแย่มากหมาช่วงหลังไม่ค่อยได้ใช้เอาไปโชว์หมาเอาไปโชว์ขอบคุณคุณทีมากนะครับชุดนี้น่าเกลียดกว่าเมื่อกี้เยอะเลยหรือบางคนชอบอันนี้ก็แล้วแต่นะเนี่ยโอเคตัดสินใจตัดสินหน่อยยังมีเกมดีๆเล่นไปไม่ว่ากันถ้าชอบก็ซื้อผมบอกแล้วครับผมเองก็ชอบหลายๆอย่างในเกมนี้นะผมเองก็ชอบหลายอย่างยูนิคอร์นมันมีชุดยูนิคอร์นด้วยนะสวยกว่านี้นะครับดรอปจากอะไรไม่รู้โมเดเลเตอร์ผมมีอยู่วันนี้ผมเข้าไปไอดีเขาไปอัดคลิปมีอยู่ โอเคมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเซิร์ฟสกินอีคาร์ลอสมาจ่ายเยอะนะพอรู้ว่าเป็นแค่อีโมดครับเปย์ปากคุณลบสวัสดีครับเพิ่งตื่นหรือว่ายังไม่นอนแพทใหม่เป็นไงได้ลองดันเจี้ยนใหม่ยังเมื่อไหร่สกินมีปีกจะมาผมว่าเกมนี้มันดูเซอร์เรียลนะมันดูแบบมันดูค่อนข้างสมจริงปะปีกน่าจะมาช้ามากหรืออาจจะไม่มาเลยตอนดึกปกติเหรอไม่ปกติ5 ทุ่มผมก็นอนแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตแฟนนอนดึกนิดนึงบอกแพทเข้าคุณเราเพิ่งตื่นโอเคหลังมันโล่งแปลกๆเราได้ดูทวิชกันหรือเปล่านะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูทวิชนะฝากติดตามทวิชของผมด้วยนะครับมันจะมีดรอปมาอยู่ตลอดนะตอนนี้โรกก็มีหนังสืออะไรก็ไม่รู้มาเล่มหนึ่งนะครับคลาสอื่นๆเท่มากเหมือนกันนะของโรกนี่เป็นหนังสือหรือกล่องอะไรไม่รู้นะเอาไว้ติดหลังนะครับแต่ผมจะให้ดูคลาสที่ผมว่าเท่มากฟรีด้วยนะประเด็นคือฟรีแพทช์บัฟเนิร์ฟจะมาวันนี้ใช่ไหมไม่แน่ใจว่าในแพทช์จะมีบัฟเนิร์ฟหรือเปล่าแต่เข้าวันนี้ครับใช่ช่วงเช้าน่าจะเห็นแล้วมาวันที่ไหนครับซีซั่น1 20ซีซั่นเข้าวันที่20สมมุติโจนเปิด3หมดแล้วบาเปิดหมดใช่ไหมจะไปลงกันตอนซีซั่น1ไหมไปครับวิธีการคือล็อกอินเข้าตัวละครของคุณทุกตัวในวันที่18วันที่19ก็ได้เพื่อความชัวร์แล้วโปรเกรสทุกอย่างที่ไปไกลที่สุดมันจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นแพ็กเริ่มต้นสามารถอัพไปถึงสุดท้ายตลอดใช่ไหมผมเข้าใจว่าอย่างนั้นดูหลังดูดิหลังเนโคอย่างเท่อะนะปีแล้วเนี่ยไม่เท่อะเท่ดิจะทำคลิปใหม่หรือตัดเอาผมคงตัดเอาเพราะมันเดี๋ยวต้องมีคลิปอ่านแพทช์หรือว่าคุณแอมพี่คิดว่ามันไม่ละเอียดพอให้ผมอัดใหม่ก็ได้นะสรุปฟิล2 ID ผมแนะนำว่าฟิลผมแนะนำว่าต้องฟิลผมคิดว่าคุณลบตัดสินใจถูกแล้วผมเองก็เหนื่อยตามฟิลเหมือนกันของบ้าก็โอ้ใช่ของบ้าเล่นสวยมากใครไม่เห็นแล้วไม่มีโอกาสได้แล้วนะมันหมดแล้วกล้องผมกระตุกนิดนึงต้องขอโทษผมลืมดูดอกอาทิตย์สุดท้ายอะไรอ่ะบาร์เลียนปะบาร์เลียนโคตรเท่มันดูข้างหลังได้มีคนไม่ว่างเข้าที่18-20ก็ไม่ได้โปรเกรสตามไปหรอกได้แต่เข้าวันหลังก็ได้ทีหลังไงสรุปเข้าใจอยู่ขอบคุณครับได้ทีหลังคุณเข้าวันที่21คุณก็ได้วันที่21แต่เพื่อความชัวร์เข้าก่อนถูกไหมเดี๋ยวมันมีปัญหาผมไม่อยากให้เรามีปัญหาดูดิแต่บาร์เลียนดูเวอร์สุดนะเวอร์กว่าเนโครนะว่าไหมดูแบบไม่เหมือนของฟรีหรือว่ามันเป็นรูปลักษณ์เนื้อบาร์เลียนไหนครับอธิบายของให้ติดหลังนะครับต้องทำไงดูคลิป ต้องดูคลิปในทวิชเมื่ออาทิตย์ที่แล้วต้องดูสตรีมนะครับเพราะงั้นเนี่ยหลายคนพลาดของติดหลังอาวุธชุดอะไรมากมายนะเพราะว่าไม่ติดตามใน Twitch นะครับยังไงฝากกดติดตามใน Twitch ด้วยนะครับขอบคุณครับอยากได้ดูไม่ทันใช่ไหมล่ะนะครับเราเจอกันช้าไปแบบเรียนโคตรเท่นะครับโคตรเท่มีของอาชีพอื่นแล้วทำไมมีมันหมีก็ไม่แย่ป่ะมันเป็นแบบอะไรสมอเรืออะไรที่มียึกใช่ไหมขอ
รีกลับมาแจกอีกไม่แน่แน่โค้ดอาจจะมีเดี๋ยวจะขาย ผมว่าเราอยู่ประมาณขอชื่อหน่อยทีสองใช่ผมลืมใต้ไหนใต้คลิปเลยนะครับใต้คลิปมีลิงก์ไปทวิชมีผมว่าเราอยู่ประมาณตี 3 ครึ่งกันผมดูอินเหมือนหลุมศพ เหมือนรู้ว่าเราจะตายนะครับจริงเจ้าแฮ_บอกพิมพ์เข้าไปนะครับแต่ลิงก์ในทวิชมีนะลิงก์ใน YouTube มีผมพิมพ์นะเพื่อความชัวร์เห็นชุดเฮลิชครับสงสัยต้องโดนอีกชุดไม่เห็นเลยชุดไหนอะมันเด้งแต่ละร้านไม่เท่ากันใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ดูดีมากเลื่อนลงไปหน่อยแต่ผมชอบชุดมาเมื่อกี้แล้ว Hellish Air of the Sea ไม่ใช่เหมือนมันเข้าแต่ละ ID ไม่พร้อมกันปะหรือผมคิดไปเองหรือเพราะผมซื้อบางชุดไปแล้วมันก็เลยเนี่ยผมคิดไปเองแต่มันไม่มีบริษัทเข้าเลยนะโอเคใครอยากฟังอ่านแบชมีคนส่งแผนมาให้ผมแล้วขอบคุณมากไม่อันนี้ไม่ใช่แผ่น1.04 ยังไม่เข้าเซิร์ฟหลักมันต้องไปดูในฟอรัมโอเคเดี๋ยวเปิดฟอรัมดูขอบคุณมากจริงๆละเอียดกันนะอ๋อให้ดูชุดได้เลยโอเคผมไม่เคยเสียตังค์กับเกมหรอกจะถามแฟนก่อนว่าเขาชอบไหมถ้าเขาชอบก็เขาชอบแต่ชุดนี้ผมไม่เคยเห็นอะไรคือคอสเมติกมันสวยวันนี้เซิร์ฟปิดนะวันนี้เซิร์ฟไม่ปิดนะครับปรับปรุงแบบ Live Maintenance เราเล่นเกมได้ชอบไม่มีคำว่าแพง ไม่ว่างนะตี 3 ครึ่งแล้วกันอีก7 นาทีนะครับนะสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกด้วยนะครับยินดีต้อนรับผมว่าเป็นวันที่ดีผมว่าเราผ่านสตรีมกันไปได้คอนเทนต์อะไรหลายๆอย่างได้ความรู้เพิ่มขึ้นเปลี่ยนสกินมาแล้วใส่กรอบใหม่ให้ดูหน่อยเปลี่ยนสกินมาแล้วใส่กรอบใหม่กรอบเมื่อกี้เหรอถ้าคิดว่าคอนเทนต์วันนี้มีประโยชน์ยังไงผมฝากกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้ด้วยนะครับเพื่อที่โอกาสหน้าเวลามีแพทช์ใหม่เราจะได้ไม่พลาดกันเอาม้าตัวไหนเดี๋ยวม้าดำเหรอให้เห็นชุดชัดๆม้าดำหรือว่าม้าสักก็ได้ทำไมมันตัวใหญ่วะมีคนเขาบอกว่าม้าตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าตัวอื่นมันเลยจะวิ่งเร็วกว่าผมไม่รู้จริงปะเข้าไหวม้าวิญญาณเยอะเลยใช่ไหมเห็นรอยสักด้วยเท่ดิเรียบร้อยดูดีขาดแพทนัมไป200เกมนี้มันฟาร์มแพทนัมจากไหนอ่ะมันฟาร์มจากไหนผมอยากรู้พอได้มันฟาร์มในนี้เหรอมันมีตัวเลขเขียนไว้ด้วยวะแปลว่าอะไร
นะเป็นวันที่ดี เป็นวันที่ดี ผมว่าจับเป่าตังค์ชื่อแอปเหรอครับได้สิแล้วพี่จะช่วยเองพี่ช่วยเองเข้ามาดิใช่ใช่เอาแอปเป่าตังค์ไปแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราจะลากันไปกับอีเวนต์ World Event นี้แล้วกันนะครับไปตัดคลิปลง Channel แล้วก็ลาไปนอนแล้วขอบคุณทุกคนนะที่แวะเข้ามาดู วันนี้คนเยอะดีไม่เหงาครับซีซั่น 1โอเคไหมคิดว่าไง ผมคิดว่าเยอะพอในเดือนครึ่งใน5 อาทิตย์แล้วกันจริงๆก่อนที่มันจะเข้าก็เดือนครึ่งผมคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีพอกับการที่ผมเล่นเกมหลักรอมาเดือนครึ่งมาที่วิ่งเร็วๆอาจจะ หมดแล้ว มาที่วิ่งเร็วหมดแล้ว มันไม่รู้มันวิ่งเร็วจริงหรือเปล่านะเขาลือกันว่ามันวิ่งเร็วมันหมดแล้วมันต้องดูทวิชแล้วไปแจกสับในทวิชซึ่งมันจบเมื่อ2 วันที่แล้วผู้สรุปยังเพิ่งตื่นเรียบร้อยแล้วคุณ FCDO สามารถย้อนกลับมาดูในไลฟ์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะรอเวอร์ชันอัปโหลดที่ผมกำลังจะอัปโหลดก็ได้สัญลักษณ์ดันเจียนที่มีจุดสีส้มขึ้นคืออะไร คือเราผ่านดันเจียนนั้นแล้วด้วยตัวละครอื่น แต่ตัวละครนี้ยังไม่ผ่านเนี่ยตัวละครอื่นเราผ่านแล้ว ตัวนี้ยังไม่ผ่าน ถ้ามีกล่องแบบนี้แปลว่าตัวละครไหนก็ยังไม่ผ่านเห็นไหมซีซั่นเปิดเรียงอาชีพอะไรไว้ ดูอิดหรือไม่ก็เนโครผมชอบดูอิดมาก แต่ว่าฝันดีครับคุณพีทไว้เจอกันโอกาสนะผมชอบดูอิดมากแต่ว่า คนที่อยู่ปาร์ตี้เดียวกัน เพื่อนในปาร์ตี้เขาชอบดูอิดทุกคนเลยมีแต่คนอยากเล่นดูอิดผมก็เลยกลัวว่าต้นเกมมันจะช้า ถ้าเล่นดูอิดทุกคนดูอิดต้นเกมมันไม่ค่อยเก่ง ผมคิดว่าผมอาจจะต้องฝืนอาจจะเล่นเนโครหรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องเล่นซอร์เซอร์ซึ่งผมไม่อยากเล่นซอร์เซอร์เท่าไหร่ก็เลยจะเลี่ยงไปเนโครมีดาเมจเหมือนกันเก็บเลเวลต่อหรือเปล่าวันนี้คงไม่นะครับ เพราะว่ามันตามเป้าแล้วจริงๆวันนี้ผมจะเก็บโลให้95ตอนนี้มัน94แบบ94กับอีก90กว่า%แล้วผมคิดว่าคืนนี้พอก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ต่อดึกแล้วเล่นเนโครซัมมอนไม่รอดจริงกาเกินหวังว่าจะได้บัฟใหญ่กลับมาบนตลอดผมก็ไม่ชอบเล่นเนโครบนมันเก่งแต่มันไม่ใช่เนโครที่ผมชอบเล่นผมอยากเล่นเนโครที่ซัมมอนได้มากกว่านะครับโลค่าคราวคอนจะเป็นขนาดไหนครับคราวคอนโทรลเหรอแล้วแต่บิวนะถ้าบิวคุณเล่นฟรีซบิวคุณเล่นสตันก็จำเป็นเพราะมันแรงขึ้นใช่ไหมครับบาร์โพท่านะครับได้เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะรอดไหม เดี๋ยวดูว่าโฮท่าวันนี้จะรอดไหมลบผม94แล้วนะจริงๆผมตั้งใจว่า95แต่มันเหลือแค่นี้เองอ่ะพรุ่งนี้ไปเล่นกันนะโฮท่าเราดูนะครับว่าจะรอดไปอีกสกินนะครับส่วนบูวากนะครับไม่อยากจะพูดคิดว่ารอดไหมบูวากผมว่าถ้าโฮท่ารอดไม่ใช่สิถ้าบูวากโดนไม่ใช่ผู้ผิดบูวากควรโดนเนิร์ฟโฮท่าเนิร์ฟก็เนิร์ฟไม่เนิร์ฟก็ไม่เล่นนะครับไม่เนิร์ฟก็เล่นพูดผิดดิเริ่มพันกันแล้วผมว่าเริ่มดึกเก็บเลเวลสัก1 ดานแล้วกันเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยของเต็มหมดตีกบหน้าเมืองก็อัพละมันเยอะอยู่นะมัน5-6 แสนเลยเนี่ย800 795คริป778ออสแตทอะไรวะเนี่ยอินบูคูดาวดาเมจรีดักชั่นสเตลเด็กคอคริปถ้าเป็นหน้าไม้มีคนซื้ออยู่
ดูอิดอะไรดูอิดต่อมาทำไมควิดต่ำไฟซันอินบูไลฟ์ออนคิวคูดาวมีอินบูโอเคตี 3:30แล้วทุกคนผมลาไปนอนกันนะครับ UP แรงไปครับผมนะบอกอย่าบอกผมเล่นเวอร์วินนี่ครับหลับฝันดีที่สุดทุกคนผมขอบคุณมากวันนี้คุณฝากข้างคนเยอะกลับมาเจอกันโอกาสหน้านะครับนี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Anything else?